Роланда оттор билигин хаҕалыныыга пока музыка тыһытар быһалаах. Ай мүдэ хаалла, алты мүдэ хаалла. Заранее хобам истим. Хайа? Асибин тыһыталлар эбит. Ребен здорово, бро. Роланда оттор. Күнне. Закайство Метеос. Ника. Вы стрим хоботохпо сразу комментим сказали. Батарейка кудук баалар диэбит. Никулин дроба, хантин дроба. Бүгүн надо. Ити курдук ссылка хаалладым ити НВК онлайн гин онну киирэн көрөрүн бэйэҕит туспа. Или НВК каналга көрүөххүтүнэ бакага телевизорга. Ти тоҕо не диибин этэбин дьон хүлүү хуа диэммин онна өссө битин НВКлар хайыктара баҕар хайаабаттарын курдук кыырбаттарын курдук гына. Уолум маала телевизор тоҕо быраҕан хата аржак баар буолан махтал за стрим хантин махтал хата туох сезин капы барҕастара Расход буолбут эбиппэттэ. Манна бааллар күөн туттар чулуу дьоммут Раз сибитер кэппитим. Халаас курдук буолааллааттан. Бу компьютер хойдааны сразу хоһом ылыбытын кирен бара диэбит. Хоһом буолла кухня. Уруһуйдьут Уоһукап нарын далбар хотуттар сахалар Түт мүйтэ хаалла. Манна мааны улууспар, мин дойдубар Горнайбар. Дьэ Тугу кэтэһэбитий диэбиккит да бүгүн? Ахтылҕаным үрдүк дьолум, онно күүтэр сахам ыала. Ахтылҕаным үрдүк дьолум. Тайах кыллаах Телевизорын эргэрбитэ буолуо, ол иһин хаппа барахпыта буолуо. Пора менять индию курдук. Мэнэҕин булбатаа буолуо. Ника, хаҥар быластан арахсыбыт эбит да. Тур оннук диэни көрдүм баҕааты. Россия Соколова тоҕо зачетавалар кыһыран тоҕо бырахта үс саастаах. Оо, мин улам хаста эбит. Мин улиһин телевизорым үөһэ турар. Били тиийбэт тиэ курдук. Мен үс саастаах уолум. Кыра уолум. Икки мүнүүтэ хаалла. Кырачаан боҕолор дии. Черный здорово, Ген Кепард Нягин. Портнягин здорово. Сылды буолбата үс телефон. О, үс астаҕыга телефон көрөр что ли? А? Бастакы туох буолар ити хапсаҕай буолар да? Э, ох саата ду. Биир мүнүүтэ хаалла. Үс телевизорда. Туалла хайын. А? Барҕардаах буол быһалаахпытта. Ох сааҕа кружокка биэриэккин уолгун. Ох буолар да. Экран рыбата саҥа андылар ческа тигистим. Хас карта буолар да? Хэттэ карта буолар доҕоттор? По времени. Ох, потом сүүрүү, хапсаҕай, таас көтөҕүү. Сөп өйдөөтүбүт эпимим, махтал эпимим. Ата черный инде буллаҕына туох буллаҕына дии, бириэмэ бычыгыта дии курдук. Программа киэн булла дии. Ол иһин икки көбүөрдэн оҥорбуттар. Эми ол хаҕылына доҕоттор. Дьоно-сэргэтэ уонна ыалдьыттара. Саҕа буолла доҕот. Күн бэҕэһээ дьэ уонна бүгүн дьэ ыһыах ыһылла турар. Туймаада тонатыгар уонна бүгүн Николай түөкүннэн түөкүннэн доҕоттор ыһыаҕынан барыгытын Хада киибит ачаабыт ээ ачаабыт алаппа доҕоттор. Тоҕус тур дии бэһэ. Бары утуйа таллар дуу, подамаан барын көрө олороллор дуу диэбит да. Улаатынары харабба. Кристина Устинова, та Кристина Устинова бары бэккэ билэр буолуохтаахыт девичья Тимофеева, бытта тон мин сыыспа олоҕуттан саха эригэр киниттэн ордук чыпчаалга тиийэ дьыбыт охчут суоҕа буолуо олимпиадаҕа тиийэ кытта Кристина үтүө күнүнэн уонна ыһыахтарынан Үтүө күнүнэн күндү Сахам сирин олохтоохторо, ыалдьыттара уонна спорду сэҥээрэн таптаан көрөөччүлэр. Ото биһиэнигин мээнэҕэ ыҥырбатыбыт эн охчуккун онон бу ох ытыытын туһунан онтон дьэ билигин көрүөхпүт истиэхпит билигин отон бастаан түөт бөҕөс тахсан турдулар Тимофей Большаков, Айсен Семенов, Юрий Копырин, Алексей Соколов. Кристина, оттон Дыгын оонньууларын төһө сэҥээрэн көрөҕүнүй диэххэ? Ой, сэҥээрэбин аҕай. Астынабын аай олох. Мин бэйэм спортсмен быһыытынан маннык киирсиилэри олох астынабын буоллаа дии. Онон маннык киирсиилэр олох долгуйан туран көрөбүн, ыалдьабын, хаһытыыбын. Хайалай да бу Артур диэн. Оннотон көтүппэппин олох. Ата чолаан манна бу трибунаттан кэлин көрөөччүн дуу, эбэтэр күөх экран нөҥүө дуу? Күөх экран нөҥүө. Ото бу бастакы сырыым диэххэ да, бу манна кэлэммин, бу именно көрөн туран. Инники оттон кыра оҕолордоох буоламмын барыта экран нөҥүөрэ буолар. Билиэн бу оҕолорбутун хааллараммын дьэ сололоммучча. Бэйэн тугунан ыалдьар бөҕөстөрдөөхүн дуо? А, оттон Дьулустааҥҥа оттон ылы-һыллаан ыйдьан кэллэхпитий, биир дойдулаахпар, Горнайдарга. Бэлэмнээх дьоллуоттар. Онтон билигин бу оттон Борис Движковка ыалдьабын. Хааным аҥаара ийэм Аммата сылдьар. Кытта ол иһин хада эрэ кэргэним да Аммата сылдьар, ол Аммаларга ыалдьабын. Дьэ, уолаттар бастакы ытыыларын холонон көрөн эрэллэр. Куобах буолар, куобах оттон түөрт очколаах. Мин көрдөхпүтүн манна Алексей Соколов бастакытын сыыста. Э, служи буолар да. Большаков. Большаков. Айсен Семенов тапта. Большаков бири сыыста. Юрий Копырин сыыста. Это Юрий Аны кис куобахтарын ыталлар. Айсен Семенов эрэ тапта. Пока. Өлөн уолатта. Айсен Семенов потом сүүмэрдии күрэххэ биэн алтыс куну ыла сылдьыбыта. Ол улахан үрдүк көтүрүү болар. О, Юра молодец! Икки куобах оҕунна. Семенов кыҥыыр. Бириэмэлээхтэр. Большаков пока дер. Уолаттар куобахтарын түмүктээтилэр. Большаков Табалик, Айсен Семенов, Юрий Копырин, Алексей Соколов биирдии сыалларын таптылар куобахтарын. Оттон халаамы хайдах диэн көрөҕүнүй кыра халгыннаах курдук киһи манныгы туох диэн сыаналыгыный? Оттон бэйэм оттон куруук бастакыннан утуйан турааты кытта погоданы көрөр туохтаахпын һэ. Үгэстээххин. Аха. Аны бүгүн туран бараммын көрөмүн күннээх эбит, үчүгэй эбит, тыаллаах эбит. Аха, тургутан көрөн баҕарар эбит диэн санаатым. Охчуттары манна тыал киһиэхэ маннык көмө да буолуон сөп. туох да буолуон сөп. Ыарырҕатын да туохтар спортсменнар баар буолуохтарын сөп. Тыл, тыл тоққа көмө болуой. Дыраны иккис сылбыт кус, икки кус уолаттарбыт дьэ туохтар диэхэ да үөс мончук курдук кэлэн Ариан, привет, привет. Түһүнэн бистэ. Үтүө күннэн доҕоттор. Томата көтөх хадара куска майгынаабат анды диэхэ да бытта. Кус. Аны дьэ уолаттар. А, сен югутта. Анды. Улахан оҕусталар. Сигнал барда. Сүппэ күндері ытыктаахтар. Большаков. Большаков сыста. Семенеп кыҥы турар. Ким таппата? Семенеп кыҥы турар. Семенеп сыста. Лere кугу кимда. Ален ол тапты гаман, охторбата. Манатан эн санааҕар хайдах эбитэ буола бу сэрэбиэнэн тахаллар түөттүү буоланнар дии. Онно бастыгынан тахар, киһинэн үсүнэн тахар ити туох табыгастаах туу хайдах туу индивидуальный оҕусту. Индивидуальный оҕус диэм этэ. Холобура бастыгы таххан бараҥын табан бистаххына бүтэһик таххар дьоннорго холобура олох туох буолар буоллаа диэ. Билэн тураллар аха. Ону били бастаан таххан табан бараҥын кыратык уже босхо барыаххын хөп настрой аныгы сытыыларга настройкаланыаххын Этен ВК ссылканы хааллабытым да оттор не көрөккүтүнэ бэҕэт киирэн туспа илин ВК каналга киирэн көрөккүтүн телевизорга. Ототон кытаанах характердаах булан. Оннук курдук аха. Өтөлүктэр анна иккис хонууларын Түттэ чукулактар бу Соколов уна Юрий уна Өлен уола Большаков да пока доктор. Тимофей Большаков Тууда Табалик Айсен Семенов бир кобахтаах Копырин Соколов биирди кобахтаахтар. Оп, сана Юрий Копырин бар. О, Юра молодец! Тапта. Оттон бу көрүнөрө Айсен кене платформаттан түстэ. Оны билин худьялар туох диэн баһараларын көрөппүт. Тайынан турар дии платформаҕа. Сири таарыйбыт буоллаҕына. Түспүт уже. Ахсыллар. О, молодец. Бар диэн буолла. Айсен Семенов уопсай очкота 11 буолла. Юрий Копырин очкота 11 буолла. Манатон Кристина бу охчуттар кэлин анаан-минээн эрчиллэр буоллулар бу бөҕөстөрбүт оҕунан бытта онно туспа тренер хаяннар өҥөтүнэн эмиэ туһаналлар. Юрий Кириллович Юрий бастыгытын кистаадер бу туохха Филатов болун Александр Филатов боллун манна ким Максим Кудрин бытта онна да атын эти ох биллер көстөр тренердere уолаттарга көмөлөһөллөр эбит. Соколовка өдемнен да. Өлөөн уола тадыгы баралары да өтөрөппүт. Башка кутак биде да баканана хотя бы. Окко ити олимпийская программа бар диибит да. Онон чиллеритен онтон бу төрүт ох төһө уратылааҕы диэн көрөҕүнүй. Олобор онтон классикаттан, блоктан бу төрүт окко көһөр. Мен бэйэм кыттан турардаах. Башкоп таппата. Ким да таппата бала? Мен Таппыт ти. О, таппыт. Оны Соколов таппыт. Маны олох ыарырҕаттым диэххэ. Манна олох били биһиэхэ техническэй өттө где-то биэһэн бырыһыанан ылар буоллахха манна техника өттө онна больше чувствуаға бит. Хайдах чувствуйдургунан кыңыр прицел да хоох, тугу да көннөрөр да хоох, бэҕин эрэ көннөрүөххүн сөп. Дөрө, самый ыарахан он очколаах, онно жа Алексей Соколов бастакы тиҥин ылла, оны 14 очколаах инники таҕыстан кэллэ. Тимофей Большаков Светлана, этебин баһалыста ынбыгаҕа тиийэн көрүн, манна көрүмэн, ман. Оо, элен ола. Э, барга отта бу. Э, таппада, таппада. Сүрпе бир очколаах Айсен Семенов бастакы серия кэннэ лидер бола түстэ. Сүрпе бир очколаах Айсен Семенов иккис миэстэҕэ Алексей Соколов 14 очколаах, 11 школа Аҕа аҕалына доҕоттор. Юрий Копырин уонна Тохомуйах иһин Тимофей Большаков табыллыбата. Өтө биир очко, өлөн ула. Большаков билин арыйдьа тугун эрэ таппата. Төрүт оҕунан эн киисэ сылдьыбытын күрэхтэһиилэргэ көрбүтүм. Оннуттан муҥутаан Манчаарыга да кыттан турардаах дии. Бүлүүгэ кыттан турардаахпын. Чэпчэки диэбэппин. Үөһэ Бүлүүгэ булу. Э, үөһэ Бүлүүгэ, ха. Чэпчэки диэбэппин ол гынан Булу сыбайа да. Да? классикаттан кэлэр олох ыарахан эбит. Олох дьарыктамматах дьоннорго эни Одьур убайдара. Будан чэпчэки. Оттон горный сүмүрдии хамаанытыгар оттон сүмүрдэни аан киирдэҕин дии. Аха. Аҥата саҕал аат суол эрэ диэн буолбатаҕа Оннук буолуо. оннук. Аха. Онтон мин көрдөхпүнэ билин уопсайынан бу саха төрүт оҕо аһары күүскэ сайынна. Эдэр даавакка киһили көрөр. Ата hem bir баба олар доҕоттор. Инде хайыр да көкөт суох. Hem bir улуустан үстүү киһи. Оннук дьоннор hem bir бааллар. Өйдөөбөт дьоннор. Наһаа үчүгэй Ону үөрэммин хайда эрэ тоҕо кыахпыт суох. диэтэргин билигин ини эбии дьарык курдук били үлэһиттэр Оо, даҕаны Артем. дьарыктаныахтарын сөп. Сааска ограничение суох. Дьэ-дьэ-дьэ. Аха. Ону били холобура бэйэн сэҥээрэр Друзья, төрүтүн төрүт көрүҥүн буолаҥҥын Шеника. хаамыт татардара буолуо Эти, диэммин ханас баатыр ким этэй? бэлиэтээн көрөбүн. Дьэ. Умна эһэбин дьэ. Иккис Баар умнас бэһэми. туохха дьэ ытыыга түөрт уол таҕыста Уйбаан Степанов Хатас, Александр Уйбаан Пшеников Степанов. Өлүөхүмэ, Артем Дьяконов Кэбээйи уонна Байбал Друзьянов биһини бу турар. Хатас здорово, бро. ачкы кэппит. Бакай ыгынан. Кибитынан лидердара то маны бу сотору кэминэн эмиэ тугу уопсай таблицаны көрдөрөн ааһыкпыт бэйэҥҥи күн түмүгүнэн мыт Николай Матананов бастаан иһэрин бары бэккэ билэр буолуохтаахыт 11 школаах киниттэн биир школанан эрэ хаалан иһэр Яков Дмитриев онтон 15 школаах Артем Дьяконов онтон сотору кэминэн эһиэхэ таблицаны эмиэ көрдөрүөхпүт Александр Пшеников уопсай түмүккэ онус иһэр эбит. Онон дьотун бары болҕомто Артем Дьяконовка буолуо диэбит да күрэхтэһиибит лидерыгар. Хатас Боотура хадара табы көрүннэ. Хада, Друзья тапта. Тапта. Дьяконов Виталик. Дьяконов эмиэ тапта доҕоттор. Уонна Уйбан Степанов эмиэ Пшеников эрэ таппата доҕоттор. Пшеников эрэ сыыста. Уолаттар дьэ туруммуттара көстөр. Саҕалаһан куһаҕана суох. Сүрэх төһө тэбээччиний маннык күрэхтэһиигэ. Оттон Олимпиадаҕа өссө уматай буолуо дии. Давление. Сүрэх араһалыбырыы буолбута илии атах тобук барыта. Көтөрөргө да боллар. Кыталларын тиэ түһэрин. О! Тапта. Хата суолады. О, Артем, молодец. Артем Дьяконов эмиэ тапта. Аҕыс очколонно. Дьэ Уйбаан Степанов уонна Артем Дьяконов иккиэн уолаттар куобахтарын сууллартааннар аҕыстыы очкону суруннулар. Үлэлэрэ бу Артем үчүгэй Молодец, Артем. Түбэтигэр бу сахалыы туох кэппитти. Ону эти эмиэ туспа ритуал курдук буолуо дии. Дьарыкка ытар күрэхтэһиигэ ытар олох Күнүгэр барту атын барын дииллэр. табыта. Оннук. Атын бөҕө буоллаҕа дии, манна эбии эппиэтинэс даҕаны биллэ түһэр. Бодоркан Долгуйун айна даҕаны диэн табыта дии күүрэр. курдук. Онотон туох буоллаа дии. Атмосферата атын буолан хаалар буоллаа дии. Хас биирдии ытын сыанаҕа барар. Да. Холобура, аха, онтукан күүскэ туох эбэн биэрэр, долгутуу эбэн биэрэр. Охсоо спорда ус каһайында же. Хас бирдии деревня бартыгар баар. Иван Степанов, Диэби курдук. Байбал Друзьянов төрт школах, оннаттан Күрэхтэһиитэ эмиэ бээтэ. Че баар спорт. Диэн кырдьаҕаска даҕаны эдэр киһиэхэ. Дьэ, бириэмэ холбонно. Сигнал бэриллэр, хүббэ күндэлээх. Онно дьэ кустарын ыталлар. О! Байбал друзья тапта, Артем Дьяконов сыста, Степанов сыста, Пшеников сыста. Байбал Друзьяновы очкотун ааҕабыт 11 болла. 11 болла онно Хара уотар лошадь да. Өссө үс ытыылаахтар. Уолаттар настройкаланаллар. Тыалы эмиэ хайаан көрөр буолуохтаахтар, кэтээн көрөр буолуохтаахтар. Тыалы кэтэһэн баран бытта, арый. Хин биир ото хүрбүһү күндэҕэ ытыххын наада ол. Оттон аны Ок, сена Пшеников дьэ бастакытын тапта. Байбал Друзьям сыыста, Артем Дьяконов сыыста, уонна дьэ Пшеников сэттэ очколоон түстэ, уонна дьэ билин эккирэтэр буолаттара. Билин оттон быраабыла уларыйа турар, холобур дии. Түөрт сылга биирдэ уларыйар диэн баар, ити Манчаары ойуулар кэнтэн сүнньүнэн уларыы баар, онно бу окко арыы судургу оҥорон биэрдилэр. Холобур, мас тугунан оноҕоонун таллар этэ, билигин карбоновай да, алюминиевай да көҥүллэнэр буолла. Хаамыы ыарахан, Карбоновай, алюминиевай, карбоновай, алюминиевай туохха улаханнык оҕустарбат тыалга. Оннук, аха, онно түргэн буолар. Онно алдьаммат. Отон мас холобура токуруйар, инчэйэр, онно ол аайы көтөрө даҕаны уларыйан иһэр. Дараны уолаттарбыт саамай муҥутуур сыалы ытан эрэллэр. Дьэ, тииҥ, икки тииҥ мас төрдүгэр олорунан бистилэр. Хас очконый? Уон очко да? Аҕыста. Табаларын көрүөххэйин. Тиҥмит уонну очколаах. Уон очко. О! О, хола, друзья, нам Тапта, Артем Кәтті Михайлов отта. сыста. Пшенников онна Степанов эмиэ сыстылар. Байбал Друзьяновы очкотун көрөбүт. Хэбэ бир очко. Боло түстэ. Сүрбэ биир. Олох холку, а, друзья, нам. Оонньууларын уопсайынан Аар күүскэ сайынна, онон оннур кэлбэх киһи олох сэҥээрэр, сөбүлээн көрөр, кэтиир. Ама холку курдуга, друзья, ана болсана Кристина көрдөхпүнэ. эн кэрэ аҥар буоларгыттан ити. О, Байбал дьэ. Ой, Отут биир. Оннааҕылар сыыстылар. Мин көтөххө Пшенников эмиэ туга сытар, билин көрүөхпүт дии. Бастаата буола. Пшенниковка ааҕалар дуһуохтуу. Сразу летто. Көрүөххэйин. Сири таарыйбыт буола ааҕыллар. Пшенников охторбут уонна 17 школаах. Дьэ, школабытын этиэххэйин эрэ 31 школаах Байбал Друзьянов кини икки тииҥинэн бытта охторон инники күҥҥэ таҕыста. Александр Пшенниковы көрүнэрэ 17 школаны. Ити бастаан туохтарын куобахтарын сыһан баран киһи хаддар бытта. Ол диэн аҕыппыт хомуллан 17 школаны онно Артем Дьяконов, Уйбан Степанов аҕысты очколаннылар. Ити тииҥи табар эмиэ тоҕо Олох күүскэ настройка биле холобура таппакка иһэҥҥин бүтэһигэр уон очколар улаханы көрдөрөөһүн буолла дии. Кырата да бэт, оннооттон биле иһиннээҥҥи туругун көт хайыр бо мөҕүргэтэр. Оны аныгыскы холобур билин икки серия талар дии. Икки серия олох күүскэ эрэл берер буллабыта. Оннук бо. Дера уоттар. Да, все, түт ол субургон таҕыстылар. Илья Карамзин, Алексей Сосонов, Владимир Шологонов, онна Николай Матаннанов доҕоттор. Дера, Коля, кытаат, кытатчы. Николай Матаннанов ити сүүмэрдиир күрэххэ олус үчүгэйдик табан турардаах 5-6 очкону ыла сылдьыбыттааҕа. Ити олус үрдүк көрдөрүү диэн этэбин. Алексей Созонов аны туран ити республика чемпионаттарыгар кэрийэ сылдьан, батыһа сылдьан араас турнирдарга эмиэ бэйэтин холонон көрөр. Онно кини тренера биир дойдулааҕа Максим Кудрин күүскэ үлэлэһэ сылдьар буолар. Владимир Шолбонов эмиэ бэйэтэ туспа рекордтаах. Оргуй аҕай. Матананов тапта уонна дьэ трибуналарбыт бытта реакциялара аразы биэхоттон дьэ биллэр. Николай Матананов түөт школах ол Барында быханада, Коля. Нол. Юпсини стрина аппын. Народ тапталын Көбөппүн Николай UFC. Матананов дьэ бэһэ Урут көрөртүм, бэдэр дьом. Иһэр Матананов үс төгүл үскэ төрдүс буолбута. Шоу булаабыта дии. Хаччан юда булаабытын кытта көрбөх буолбут. Онно доҕоттор мастардыыга барыларын дьэ кыйталан бастаабыта. Дера. Око. Созонов тапта. Николай. Николай Матананов икки куобаҕын ылан аҕыс школанна. Уонна Созонов тапта, Шологонов уонна Карамзин сыстылар. Николай Матананов аҕыһылла. Ол гамма улаханнык хаҥбаппыт эти көрүн эрэ бу Николай Матанов чуумпурун биир тоҕо Время кэллэ. даҕаны Кэллэ. Иван Степанов ити икки кустарын, куобахтарын таман бараннар салгыы тугу да ылбатахтара. Бытта. Ол иһин онно Николай Матананов өйдүүр. Дьэ, кадрдар көрөн эрэ бу олох. Оорро ортото түстэ дибит да. Ити төгүрүктээх дии кыһыл бысыалыгар онно түбэһиннэрдэ. Кубаҕан. Аны куос. Сэрэ куле. Күспүн оппун эйиэхэ биэрэбин. Киһи көрө олорон онно ытыһан чэйэр буолааччы тиритэн долгуйан. Аны манна киһи улаханнык хаһатаабат. Били хадара настройкаларын ыһыаххын баҕарбаккын. Созонов тапта куһу. Бетте бе. Нана фаме тапта пока сүүс бырыһын иһэр. Тииҥи табыхханара главное. Олор эм бии чумпурабыт. Матанана бочкутна хайын аҕыска эттини эбэбит 15 школында. 15 школах. Кин кырахан оҕуста. Саныр буолуохтаах иннитиэр бытта Павел Друзьянов отут биирдээх бар. Ол эмиэ кыратык ыһан биэн сөп. Төбүлбэтим отон опыттаах онус төгүлүн кыттар Николай. О, Карамзин сири қалтытты. Куһун хамсатты гына платформаттан охтубата. Созонов куһун ылла матаннан ыталик турар кыңыр. Тапта гынан баран уһуллубата. Бу кэнниттэн арый балыня уларыйда. Тииҥи атабыханана бидде хотя бы. Очкону хомуйда ким Алексей Созонов уонна 16 очколаах инники таҕыста. Икки куһу кеннерин жа тохто халымалар кусуттар буоллар. Бу онно дьэ кус хаас төрүүр, уһуур, үөскүүр диллер онно дьэ халымалар кус хаас анды боллун дьэ. Кээтэллэр диэххэ. Онно дьэ. Алексей Сазонов 18 очколанна, Николай Матананов 15, Антон Илья Карамзин онна хомойох иһин Владимир Шологонов 0 очколаахтар. Шологонов олох үчүй буолааччы. Дьигинэ эти сүмэдүү күрэхтэргэ окко мэлдьи үчүйдүк ытааччы. Билин оттон охторун анаан минэ хакастаан эти саха уустарыгар оҥоттороллор. Бытта биллэр. Ырыксаабакка. Биир Коля ами билээгэ дэрдэ, ден көрөдөр. Быһа холоон. Это именно Бу ол эмиэ олом ши бу бу Бартыгар ши. Стандарт. Отуттан часаҕаланар буолуохтаах. Олох просто отут буолуохтаах бытта. Диэн истэн аһабытым. Оу, хода, тигр аптабатта. Сазонов дьэ сүрпэ аҕыс очкону хуруна оҕуста. Николай Матананов. Эра Колябытын. Хомойуох сыыста. Бутин балаһыанньаны олох уларытара. Оннук була дьэ. Дьэ. Уопсайынан ох күрэҕэ балаһыанньаны уларытар. Оннук, оннук, аха. Эра Коля биирдэ да Канада. Көрөөччүлэр да көрөөччүлэргэ даҕаны аһары Ыксаабакка охоло! Карамзин ылла. Он школанна тута. О, бебес! Жи! Сүрбебес школанна. Табаға киз броневик. Үһүс бөлөккө кини иккис местени ылла. Бастыгынан Алексей Сазонов сүрбэҕэ очко, Николай Матананов он сүрбэ 5 очко, Илья Карамзин 10 очко, Владимир Шологонов хомуйуох иһин 0. Шологонов кырыптыйлыга сылдьар эбит диэгинэ. Тахсаллар түмүктүүр бөлөх. Табыллы бата. Серияны манна күрэхтэһиибит эмиэ лидердара бааллар. Ол курдук 12 уопсай очколоох бэһин күн түмүгүнэн иккис миэстэҕэ Яков Дмитриев таҕыста. Яков Дмитриев дьэ кепкатын тиэрэ кэтэн баран ону тэҥэ Дишкоп Руслан Слепцов, Мэҥэ Хаҥалас, Ариан Мэрин уонна Борис Сдвижков. Борис Сдвижков бэйэ хомойуох маһыгар дьэ тохсус миэстэни ылан Рита биллибитэ. Марта билин уон аҕыс школаах төрдүс миэстэ хайар. Куһаҕан уох көрдөрүү дьэ оҕо табылыннаҕына кини кыайыы иһин биллэн кэлиэн сөп. Борис Сдвижков былырыыҥҥы түһүлгэ муҥутуур кыайыылааҕа доҕоттор. Бичэр Боотур. Манаттан туох баар айыылартан таҥаралартан бары көдөһө буолуохтаахтар бытта харахтарын симэн бараннар. Оннук. Бэйэм да оннуга хайаан турардаахпын. Ботугурааччыгын да? Туох диэн таһа Ата үксүн бэйэм Айыылартан буолбакка өбүгэлэртэн көрдүөххэ наада диэн инньэ. Онно биле хадара харкын иһим тахана. Айыылар истиллэрэ хаабах курдук диэн. Тыалыгын хайырын күһүрэр курдук. Хайа өттүттэн хайдах үрэрин Онотон бэҕин тас туохтан шумтан хайыр буоллаан дии абстрагируйдугун. Урукку түгэртэн манна кулгаахтара наушник кэтэн киирэр эбит буоллахтарына бу аҕыйах сыллаата эмиэ онно тохтоппуттара. Бытта. Мин мин өйдүү көрөөччүм хаттаҕара инник көҥүллэммэт диэн тоҕо диэтэргин эмиэ эбии көмө буоллаа дии. Читерство диэби кудук да. Ачыкы кэмин өттүгэр холобура көҥүллэнэр, линза көҥүллэнэр. Ол өттүгэр туох да бобуута суох. Биһиэхэ оннук даҕаны кыттар элбэх охчут баар. Кыра тохтобул буолла, тоҕотун билбэтим. Буолла. Техническэй диэхэ да. Бытта удилар тугу эрэ баарсалар баһылаах. Мин көрдөхпүнэ онно Ариан мээрин дьэ көрүнэрэ бу. Мээттэн маһыгар үс буолан хаалла. Кинини фаворит курдук этибит. Ариан мээрин билин уопсай түмүккэ кини алтыс миэстэҕэ сүрбэ очколаах Борис Дишковтан уонна Байбал Друзьянаптан кири очко икки биир очко арыттаахтар. Онон дьэ лидердэр ахсааннары бар диэн көрөбүт. Мээрин Чурапчы отборугар кыттарыгар ытытыгар олус үчүгдүк эмиэ таһарлаахтык ыппыта. Онно техниката кинини хаддар ураты оҕуста. Тугун быытын наһаа күүскэ тардыбакка ытар этэ. Кыырайан өрө кыырайан баран баран табара. Баран табар этэ. Раз-раз техника. Бытта. Бу Ариан мэрин эмиэ Максим Кудрин. Эрэ, өтөн эрэллэр доҕоттор. Ох өттүгэр. Тылбыт күүрэр курдук мэрин сыста. Оу! Якоб! Борис Дюшков! Борис Дюшков. Кубогын ылла. Борис Дьячков бэһэ ити атаҕын онньутугар үс төгүл үскэ эмиэ бастакы иккис холунууларын аахпатахтара разножка диэннэр онтон Улиһин дьолу үһүс холунуутугар хомуллан туран 32 биэһин үһү түһэн ахсыс миэстэ буолбута. Киниттэн дьиҥинэн 33 үстүки үлэлээбит буолуохтаах этэ. Дьэ, ыталлар. Татьяна Эпкадан, үрүҥ көмүһүгэ тикхэ наада, оны кыһыл көмүсүн кэдэрэ буолнай быһалаахтыйан үмү көрдөхпүнэ. Опа, Яков О, Яков пат! Дюшков! Ол курдугуттан эти куобахтарыгар уолаттар Тейхайын Борис Дюшков аҕыс школонна Яков Дмитриев түөт уонна Руслан Слепцов Ариан Мэрин икки күрэхтэһиибит сүрэхтэнэ сылдьар боотурдара нол. Опсай түмүккэ Яков иккис миэстэҕэ баран иһэр батта дии. Кристинаттан билигин дьарыктанаҕын дуу, күрэхтэһэҕин дуу, тос күрэхтэспэккин билэбит тоҕо диэххэ баҕа баар дуу, хайдах дуу? Дьарыкпын хаҥа хаҕалаатым. Диэ. Икки сылы быһа оттон үһүс оҕобун төрөөн, декреккэ олорон хынньанным. Онтон дьарыкпын хаҥа хаҕалааммын күрэхтэһиэм диэн былааннаахпын. Суох диэбэппин. Дьэбэт. Онутун санатабыт сарсыҥҥаттан доҕоттор. Дьокуускай куоракка Туймаада стадиоҥҥа Николай Николаевич Старскай аатынан стадиоҥҥа дьэ Россия чемпионата ох ытытыгар саҕаланар. Бытта. Оннук. Бүтүн Россия бэх регионнарыттан сүппү бес команда кэллэ диэтилэр дуу. Оттон дьэки үстэ оппа Борис Дышков олус үтүгэр улахан хаампаппыт. Руслан Слепцов эмиэ куһун тапта. Руслан Слепцов сэттэ очколонна, Борис Движков 15 очколонна. Долгутуулаах. Тыры Бориспит турук олох шиппаҕала. Борис оттон Мичээр Боотурбут Мичээрэ пока суох бытта олох киниттэн инне туохха киирэн турукка киирэн баран турдаҕа дии. Оннук понастройка бөҕөтө. Мин көрдөхпүнэ ох сааҕа олох Төрө мээрин кытаат, табыхха наада. Күүстээх. Яков эмиэ. Бээлэрин О, мээрин молодец. О, Бордюшков кэлин эрэ бытта доктор. Бордюшков пока сүз бырыһын баран иһэр. Төттен төдү тапта, иккис куһун ылла. Яков Дмитриев хомойох иһин таппата. Вот Яков эти икки көрүҥ кэнниттэн байанай бэлэҕэр түөрт школаах Борис Дышкова көрүөххэйин 15 даҕаны сүрбэ икки школаны түстэ дии. Борис Дышков сүрбэкки уоннатан сэттили очколаах Ариан Мярин уонна Руслан Слепцов. Дьэ, тииҥи талахтарын наада. Дышков Таптаҕына лидер буолар. Дыгыны төһөр атаҕытый дьиэ кэргэҥҥэр онотон дьүөгэлэргин кытта диэххэ дыгын уньуларын уолаттары Ырытабыт, көрөбүт, дуһайа сынабыт. Бэйэтиттэн мин хыналыахпын Саха Олимпийскай оонньууларын курдук хыналыыбын. Бүтүн республикабыт бары көрөллөр дии саныыбын. Мин көрөр тугум эрэ дыгын эрэ. Оны тугу да көрбөт. О, Куда Руслан Слепцов эмиэ тапта, Яков Дмитриев хомойуох сыыста. Эрэ лидер буолла Дышков доҕоттор. Отут школах. Онно инники күҥҥэ таҕыста дии. 31 этэ дии киммит. 31 этэ. Ким? Павел Друзьянов. 31 этэ. Билигин Борис Дышков Холбонно. Билигин өссө таптаайы. Буолла, бириэмэлэр бар турар 10 секунда хаалла. Ыксаама, ыксаама. Бастыыра булутта. Тыалары тыал күүрэн биэрдэ. Яков Опа, Яков Яков тапта. Борис Талик 3 секунда хаалла. Борис О, сыһан биэстэ. Сыһан биэстэ угама 32 школах Борис Дышков бу көрүҥү Бастакы серияны дьэ лидерынан түмүктээтэ. Уолаттар бары бастакы холуун ыттылар. Борис Дышко дьэ махтайар, махтанар дьонугар илиитин көтөҕөр. Так, Яков Дмитриев иккис, 14 школах. Атын. Үһүс. Руслан Слепцов уон Ариан Мэрин сэттэ. Ортокутугар баар не 14 школах Яков кена. Икки серия, блин, саҕалынан кирен барыга Яков тарын көрөбүт. Олох. Үчүгэй түбэһиннэрии буолла, сыыйа-халта иһин буолбакка, бытта. Шансы ылынна бүтэһик. Онотон биир саамай быһаарылаах иккис серия буолар. Холобур ити өскөтүн очко тэнниһэр түгэнигэр иккис серия барыстаах буолар. Оннотон ити этиҥ очко тэннигитигэр эмэ тиҥ барыстаах буолар. Якова хайдара баттыр кудуктар комментатордар. Хас биирдии киһи туун эбэрнэ бу онньугааталын ньабаккын буо доҕоттор. Блин, дьон миниэйтин манна вообще хайаабаккын бу. Ахыйбаккын. Дьяконов тренера бытта Николай Иванов бары эти Кине саҕаларын истибэккин даҕаны диэбит курдук. Хатлаһаны көрө бардылар. Ол аттан төмөйдө Артем Дьяконов. Вопростур үөскээбиттэр эбит. Мин саныахпар Сиртэн тэйэн баран кэллэ диэн туохтурун хөп. Мин саныахпар отон тапта диэҥҥэ буолуо дии. Бытта. Отон тапта да таппата сиртэн тэйэн кэлбитин вопростар бааллара буолуо. Түөттүү киһи дии. Өссө биир куруук хааллатык. Оттон Герман Устинов биллилээх тустуук буолар, бары оттон лампочка диэн сөбүлээн туттар албаһын биһи элбэхтэ көрөн сөҕөн махтайан сылдьыбыппыттан Дыгын Ньуллурун эмиэ кини сүрдээҕин сэҥээрэр буолуо дии. Блин, ата үлэтигэр олорон көрө олорор буолуохтаах дии саныыбын. Аха, оннотон биир дойдулааҕар Борис Дучковка күскэ ыалдьа олордоҕо. Дьэ. Арыйаан Мээрин сэттэ, Борис Дюшков бастакы сериялэргэ 32 көлө школа биир инники. Борис Дюшков самый инники иһэр 32 школаах, онтон кэлэр Матананап үһүс сылдьар пока. Байбал Друзьянап, онтон 25 школаах Николай Матананап. Туманнык ылан көрдөххө ити барыта опыттаах бөҕөстөрбүт. Бытта. Уже кытта сылдьыбыт. Уже кытта сылдьыбыт. Онон икки күҥҥэ Мин ытын хаанатабын Байбал Друзьянов уопсай түмүккэ бэс миэстэҕэ иһэр доҕоттор. Манна бу кыра тохтобул кэмигэр мин саныахпар тугу көрдөрөн лыха барыта уопсай ити үс күнүн түмүгүнэн таблицаны өссө санатан ааһыахха наада. Бэртэтэ. 21 күннэригэр матчаҕа күрэһи ыытылынна. Ол онно үһүс Онон түһүлгэҕэ дьэ бу тэрийээччилэр уонна бочуоттаах ыалдьыттар Дьаалара быйыл жесткайдар кэлэн ыалдьыттыллар. Хайаатыбыт тиэмтэр дебет. Хана дьон бэт туон туон эрэ доҕоттор марын пустой это. Эмиэ бааллар. Дьэ кэлэн эрэллэр диэбит курдук. Петр Старостин кэлэн сылдьа бүттэ үчүгэй хаҕылы таҥас кэппит унаттан 214 сыллаахха бу түһүлгэҕэ үс хатыҥҥа дьэ Петр Старостин кыайан торотта 215 сылга кис миэстэ буола сылдьыбыта. Э, чугастан көрдөр уолтары. Дьэ, ытан эрэллэр уолаттарбыт Тимофей Большаков, Айсен Семенов, Юрий Копырин уонна Алексей Соколов. Ок, Большаков уонна Айсен Семенов бастакы сылларын ыллылар. Түттүү очколанылар. Большаков бастакы түт очкотун ылла. Семенеби салгыы эбэн иһэбит сүрбэ бес очколанна. Ата биир төнөн хэп курдук, на кону 15 миллион. Тимофей Большаков. Икки сытыы. Большаков. А Юра молодец! Куда? Өлөн ола лохшуй диде. Уонна сүрпэ тоҕус очкону ылла. Сүрпэ тоҕус уонна дьэ билин инники күөҥҥэ киисэн барарга үлэлэһэр. Ити ааҕыллыбата көрүнэрэ Юрий Копыринкина сири халты тапта, сыалы оҕунна гынан баран ити платформаттан Түһэрбэтэ. түһэрбэтэ. Не основной правилалара сири таарыйбыт буолуохтаах. Аха, ити бэйэтин алҕас да кыратык таарыйан баран сиргэ түһэрбит буолан эмиэ ааҕыллар. Да. Фаворит кими? Фаворит Коля. Санатан түгүл ханатыаххайын Россия чемпионата ыытыллар турар. Саха сирин өттө түмүрдэмир хамаандатын көрдөхпүнэ сүрүн сүнньүнэн эдэр оҕолорбут да көрдөхпүт да хайдах сайдыы бара турар кыргыттар уолаттар хайдахтар диэн көрөҕүнүй? Ото олох үчүгэй бэлэмнээх дьаллар, билин основной лидербыт Мария Тараярова буолар. Ага, кини уже основной сборной составыгар сборданан командатыгар киирэн турар. Онто ситиһини баарабыт, онтон биһи бу саха көрдөрөр итинэр компания финаллары мен көрдөрөр. Онто аныскы неделяга Алексей Соколов бастакы куһун ылла, оны билин очкотун ааҕабыт, уон аҕыска сэттэнэ эбэбит, сүрбэ биэс очколанна. Мен Соколовкаттан эмиэ даҕаны ыалдьабын. Барылары ыалдьабын гымман бэһэ киниэхэттэн ити үс төгүл үһүгэр Большаков Юра кытаатын. Хаддара мин кини диэки ыалдьабын өрүттэн тахсан дьэ билин биристээх миэстэ киисэрэ буоллар диэн баҕан алааппын. Айсен Семенов эмиэ тииҥин тапта, Айсен Семенов очкотун ааҕабыт, сүрбүт оҕуска сэттэни эбэбит, 36 очколанна уонна билиҥҥи туругунан кини лидер буоллабыт да. Ол гынан барыта кинини кирдиэхтэрэ. Иккис круг. Хас круг буолар еді? Билбэт эппин де. Өйдөбөт эппин то есть. Большаков түөт. Эхох Соколов унаҕас потах, Соколов сүппэ биэсэ. Бытта. Өббө биэс. Билинчэ тиҥ. Үс круг буолар да. Тиҥ. О, убай дер. Убай. Большаков хаамай муҥутаан билин сүппэ түөт эрэ очкону ылан сөппүтта. Икки тиҥин таптаҕына. Хаһан баара шанс баарыттан. Икки да. Шансы есть даже когда их нет. Өлен олох табы кырды көрүннэ. Большаковка тадын надо. Юрий, эме табын надо. Иккини. Олох şey булар Хола! Алексей Соколов тиҥин онно 35 очколанна тоҕоттор. Этте да. Сунтар Мар көлүттэн ылдьар эдэркээн бөҕөс үппекке хастаах онно дьэ кини номно төрдүс дыгынын кыттааны болар. Шөйдүк танарар бу бут. Эрэ кистилere батта Соколов кыттаат Ол қадыр қамсамыстан төремізді. Айсен Семенов тапта да отто. Хода, Өлен ола лидер болды. Та очконы хомитта. Икки ыты серия түмүгүнен Алексей Соколов 35. 35 тағаны қуаған оқ. Бітті. 35 тағаны қуаған оқ. Аты манны көрөбүт. Хомне қайын Большаков 4 очконун түмүктәті. Онтон Юрий Копырин 11 очко. Юрий Копыринтан ағастығы тахаминари күстә хоос көдүрүнү кетеспитим. Манна телевизорга таблица көдүрү көдүрө болар. Автоматом сразу. Холоп қайта Ол PUBG-ге улахан турнирдеги холоп баа болар батта. Ким төһө чукула баран иһэрэ бар. Кыракый таблица с правой стороны. Эне курдук. Төбөтен туттар. Чем алды? Тылбыт күһүрдэ, бытты да. Илин дегиттен тыллах. Хотугулуу илин. Технический делегат онна күрэхтэбит сүрүн судьята биһини аастанар. Сөп, Николай Матананов оҕо хайарытытыгар тэйэн оноҕоһо тэйэн кэлэн таппыт диэн буолла дии. Ону көрбүттэр, ону аахпатахтар да. Оо, хара хандан буолуйда? Сиртэн тэйине ааҕыллыбат. Кус кенебит. Хетте шкота ота минус туут дии. Охой. Хетте шкону көҕөртөбүт, ота уопсай 16 школанар. Артем таптабыла. Да. Артем Дьяконов уонна Александр Пшеников таптылар. Артем 12 школанна, Пшеников сүрбе 1 очколанна. Эра Байбал Дурджанов кытаат, 31 очколах күрэхтэбит лидера. Адай, ытыгым кыйар ди. Барларга рәдебет. Друзья, хайда табы курдук. О, Пшеников дьэ. Хода, Пшеников. Күстәхти хомуллубут, онна дэ аҕыс очкону ылан кини билин 17-ҕэ аҕыһы. Сүрбэ бес. Сүрбэ бес очколунда. Артем Дьяконов 15. Майбол Друзьянов дьэ икки сериятин ханна табыллымаары гынна 31 очколаҕата билин куобахтарын хаам улахан сыалын таппата диэбит да. Өссө даҕаныттан икки туга бар. Кус даҕаны тиийбит даҕаны. Теоретически 34 очконулан сөп бутта. Эбиниэхтэрин сөп. Теоретически. Төттөн төттү таптахтарына. Канада. Байбал демона дьэ ылхайыллар. Сэрэйдэххаттан чурапчылар буолан сөп. Ол кэмэ манна бу аҥардас бэйэлэрин эрэ улуустары диэн буолбакка бытта кими сөбүлүү көрбүттэринэн бары ыалдьар үгэстээхтэр. Байбал сыысты. Артем тапта. Ол кэмҥэ дьэ Артем Дьяконовын табаһытар 19 очколанна 12-тигэр хэттэним эбит 19 очколанна дьэ баран иһэр иннин диэки Артем Дьяконов биһинибитигэр. Оксана ханадан көрбөтөҕүм. Ноталар билдиги Байбал кене бар. Отут. Оо, хала Артеммут. Мен таққан эрэрэ. Онна 14 өшкөн эбен сүрпалта школанна ди. Сүрпалта школанна онна же бу бөлөккө иккис местене иһэр бу бөлөккө. Очколорун билин эбен биэрехтере таблоға. Ло, төбөҕө түһэппит. Төбөҕө түһэттэ. Түһүн Харыстан. Ата Майбал друзья отутаҕыс. Николай очкотун лайстлерде, это очкотун. Жабыди. Артем Дьяконов үрбалта. Александр Пшеников сүрбебес, уонна. Иван Степанов аҕыс. Александр Печатников 25, Уйбаан Степанов аҕыс. Ити чемпионат тугун түгэнинэн туһанантан асын открытие буолар. Күрэхтэһиибит. Аха. Киһи эрдэ чаастан бары биир дойдулаахтарбын, бу эдэр көлүөнэбитигэр охчуттарга кэлэн Душков товара болу, хаддара ханаабат. баҕайы бэйэтэ күрэхтэһии Туймаада стадиоҥҥа. Аха. Күрэхтэһии бэйэтэ туга үчүгэй баайдык ааһыаҕа диэн эрэллээхпин, оннуттан кэлэн көрөн сэргээн. О, Артем эмиэ. Дьяконов тииҥнэрин ыллылар. Байбал Друзьянапыт төрттөн аҕыс оскуоланы түстэ. Төрттөн аҕыс доҕоттор. Уонна Айсен Семеневич итте. Бытта. Айсен Семенев төрдөн алта этэ. Онтон дьэ Артем Дьяконовпыт 36 оскуоланна. Ну-ка, саха сылгыны ыты ыты ыытан турабын дети. Бар ди, прикрепи гыммытым ди. Хайбытта. Хаста ыытабыный? Өссө биир бүтэһик сыллара хаалла. Ырыкта. Время барда. Байбал Друзьянов бүгүн оонньууларыгар алтыс төгүлүн кыттар. Артем Дьяконов төрдүс төгүлүн субуруччу кыттааччар. О, Ыстаманов сыыста. Артем Дьяконов төрдөн алта школанан. О, Байбал Друзьянов эмиэ тапта даватар. Бэһэн алта очко. Почти Дэбэтлер Ыыттым ссылкаҕын. Мне көрүн кирэҥит бэҕэт. Да, Спокойно. Байбал Друзьянов бэһэн аҕыс, бэһэн аҕыс. Просто гынан уонна Дыгын оонньууларын рекордун олохтоото. Да? Отоннук бу көрдөхпүтэ Бэһэн кипинче аҕыс. бөтө тыллахха Дьулустан Ноговицын Уоласкайдыр. биһон сэтте. Ону ону доҕоттор Байбал Друзьянов ити икки тииҥин кеннерин сулларан бэһэн аҕыс оскуолунан куоһарта. Онтон Артем Дьяконов доҕоттор икки тииҥин иккиэннэрин табан Jordan алта очколанна. Уонна Айсен Семеновы эмиэ ситэр. Хөп. Тоҕо диэн икки серия преимуществолаах болор, онно икки тииҥин ылан бытта. Ини худьялар быһаараттара, эмиэ чопчулуохпут доҕоттор. Нбк ссылката баар дуо дииллэр. Били хаста да ыыттым бат. Хейтик наат хейтик. Нбк онлайн диэн онда киирэн көрөн доҕоттор бээҕит. Ытыс тыаһа Байбал Друзьяновка бу саҥа быраабылынан Коля! икки тииҥ, икки куобах, икки куска саҥа муҥутуур чыпчаалы олохтоото рекорд Уонна дьэ бэйэтин аатын суруйда биһин аҕыс очколаах дии. Онтон биһи эмиэ астанабыт, дуойабыт, тоҕо биһи харахпытыгар хи билиэн рекорд олохтонно. Начать. Дьэ. Салгыы баран иһэбит. Үһүс бөлөх тахсар. Николай Матананов 18 очколаах эбит. Бытта сүрбүбүстэ гынан баран ити биир тиҥин Коля, кытаччы көр, күүспүн охпуна ехе беребин. 18 очколаах. Ити эмиэ туохха охсуон сөп буолла дии уопсай турукка. Барын табыххына Охсор буолла олох хас биирдии табыын оруолу оонньуур. Владимир Шологонов нол бастакы сериятер тугу да таппатаҕа хомойуох иһин. Онтон сүрбэ аҕыс очколаах Алексей Сазонов сүрбэ аҕыс очколаах уонна Илья Карамзин биир тиҥнээх 10 очколаах. Шологонов башы да балыкпатты дии. Барылыгар ситиини баҕарабыт. Эрэ бириэмэ биэрдилэр доҕоттор. Бириэмэлэрэ бара турар. Хата. Бэт да бэт. Шологонов тапта. Сурунна. Ол гынан чэ быһа саҥарымыхха. Васильевский эмиэ Коля, барын табыххын надо. Биир очкобутун, биир тохпутун балыйдылар. Төбө бес очко лааты по идее. Бар, бар. О, ханым şu батык хүттээх şu кырыгабай көстүү боллубутта. Субурутан олох холуоннарын бистилер. Карамзин, Сазонов уонна Шалугунов кустарын таптылар. Николай Матананов хомойхин сыыста куобахтарын барсыгын. Дере 35 очко сурунна пока Алексей Сазонов. Яны куһуталлар. Николай Матанам сүрбэкки. Владимир Сологонов аҕыс. Оннотон билиндяны Алексей Сазонов 92 диэн турар таблону көннөрбөккө тураллар. Буккуйа мислер. Задержкалаах трансляция аҕыйах күндэ бара буолар. Мүнүүтэ ең курдук примерно доҕоттор. Сазонов таблотун көннөрүөхтэрэ. 32 очколаах Алексей Сазонов. Рекордка эмиэ үлэлиэн сөп бытта. Теоретически. Дьэ Коля барытын халыахха наада. Дьэ уолу көрөбүт. Оу, сыстылар, сыстылар, матанана буталик. Оу, кетнаны тамисте. Дьэ, аҕыс кус иннилэрэ кэлэн түһүнэн биспитин уолаттар сыыстылар, кустары көтөн бардылар. Онно эргийэн кэлэннэр өссө төгүл түһүнэн бистилэр дии. Тылбыт көһүрүөх курдук. 35 метрэ санатабыт. Холобур ити 30 метрэ. 30 метрэ. Аха. Барыллааһын туохха? Туохха күрэхтэһиилэргэ 25 метр буолааччы. Оннук. Сыстылар, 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 сыстылар. Алексей Сазонов тапта уонна 39 очколанна. Алексей Сазонов Иккитин табыкка надо. 39 очколанна. Кусчут бэрдэ боларын өссө төгүл көрдөрдө. Итэҕэттэ. Аҕыс кустан биир куһу хааллардылар. Уонна дьэ түмүктүүр. Тииҥ. Аны ти саха төрүт оҕунан ытааһыҥҥа күрэхтиилэрэ үттэ сүтүк ааһарбытта бары сахалыы таҥас кэтэн кэрэллэрди туспа манна хадара модный дефиле курдук буоларбытта олох араас сахалыы таҥас оһуор олохпутта бастыҥа туох буоллун олох Ити бэйэтэ туспа быраабылалаах буолан көрөргө даҕаны олох ураты соҕус буолар. Традиционный аата традиционный курдук. Дьэ. Дэрэ тиҥнэрин ыталлар. Иккили тиҥ. Дэрэ тиҥ да быкканада. Икки да быкканада Коля. О, хода, хода. Оу, дэрэ Созонов уонна Владимир Шологонов таптылар. Шологонов уон аҕыс школаны түстэ. Онтон Тавар курдук тыаһаата дэтэ. Алексей Сазонов 4 Ытыгын таппыла дии көрдүм. 4-9. О, бэккэ түсөбүт. Ада бу. 4-9 Сазонов кыйттана дьэ хотолохтур таптаҕына. Дена Шолгонов эми тапта дии. Хола! Биир рекорду, биир рекорд куоһарта. Тоҕус очкону ылла. Онно Созонов көрүнэр үчүгэй Онон буоста үчүгэй бадык киисаадера. Тоққа бардыгар, атаҕар даҕана, тыгуар даҕаны. Эбериенлар, уонна бэйэн тоҕус очколаах доҕоттор. Иккис рекордпутун көрөбүт. Дьэ. Алексей Созонов. Көрүнэр бу тренер оттон Максим Кудрин хайдах удуллээбиттэрэ эмиэ таайда Алексей Созонов төрүт ох күрэхтэһиилэрин бэйэтэ баҕаран туран эккирэтэ сылдьан күрэхтэһэр этэ республика чемпионатын тиийэ кыттар этэ ол түмүгэ бу ыһыттаҕа дии Бэйэтэ ис иһиттэн буоллаа дии көрүҥү Дьэ да. Ол гына мартан Созонов уопсай түмүккэ кини сэттис миэстэҕэ иһэр этэ. О ахсыс миэстэҕэ иһэр. Онно бэһэ хомуйуох иһин эти туохха мастардыыга 16 миэстэ буолан хаалбыта. Хаамы бүтэһик миэстэ эти киргириэрэ баран хаалбыта сэрэбиэйэ кудур ыарахан эбэт буолан. Дьэ да. 16 стен ынырык элбэх баала бээһин буола биир көрүҥҥэ. Оннук булла. Ортотугар кардык киирдин да уже лидердарга анньыһар кыахтааххын. Это оттор төрдүс бөлөх таҕыста түмүктүүр, ох ытыытын түмүктүүр бөлөх таҕыста онно манна дьэ Борис Движковпут доҕоттор 32 школаах иһэр. 32 школаах иһэр. Эмиэ быһа саҥарбаппыт, көрөбүт. Чумпуран болҕойон олорон Яков Дмитриев 14 очколаах этэ. Руслан Слепцов 17, Ариан Мярин 7, уонна Борис Движков 32. Дерабори кыта. Борис Бар. Ариан Бар. Бөттүбүт. Яков Бар. Деді уолаттар. Кобахтары. Яков Пин. Үрүһэндер кудуктар. Түгэн сөп кудукте. Онно дьэ аҕыс кобах сүүрэн истэҕинэ дьэ үһүн хааллардылар. Үрүсээтэри угуннулар. Чой байтык тапты. Оннуттан бу саха төрүт оҕоҕор байанай бэлэҕэ диэн ааттаах буолсана бу программата бутта быраабылата дии. Үчүгэй баатык эмиэ толкуйдаабыттар байанай бэлэҕэ дии. Яков. Кус тииҥ кобах. Борис бар, хона, ох сөнөдө. Бары таптылар. Тапты да, хорош. Болар бутта. Төттөн төрдө. Төтө төтө ыллылар, оннан бу арыыга 30 метр да? Бата. Диэхэ ди. Арыы тыаҕа кобаҕы бартын ыллылар. Ото бу көрдүгүт да төрдүс туох иһин киссер диалог биле настройкалара бардын көрөн тураллар. Осколорун билен тураллар. Билен тураллар, оннотон бээлерин күшкэ настройкалаан уже таҕыстахтар. Баччалыахтаахпын, маны табыахтаахпын диэн ити эмиэ биир көрдөрүү буолар спортсменнарга. Билин оттон биһи болҕойон Коля, Коля раҕынан хаалар буолла буолла, ханаабар хайдах эрэ. Очкотун ааҕыппытара төрдүн икки буолла дии. Сыспа була. Төрдүн буолла. 32 ааҕыа эбит төрдүн буолла. Яков Дмитриев үрбэкке школах иһэр. Руслан Слепцов сүрбэбиир. Ариан Мярин 15. Борис Движков төртон. Соңғар өссө bir рекорд көрөн бияпытым сепче. Тарбаппыт. Быаҥарбаппыт. Быаҥарбаппыт. Диди этэ половыта. Да, көрүөххэйин олтар металларын кэтэһэллэр. Бириэмэ бара турар эбит. 15 секунда хаалла. Оо, сыат. Кэтэһэр эбит. Көрөн эрэ тыалы кэтэһэр буолаах. Мэрин тырачы. Это бириэмэ бит эмиэ ыган ыган кэлэрдэ. Оо, Яков тапта. Уһун. Уже өттө Коляны. Борис Бар! Төрдөн сеттешко. Жада. Яков Дмитриев, Борис Дишков екен таптылар. Яков сүрбе 9 очколонна, Борис төрдөн сетте. Борис рекорд оҥорон Бириэмэ эттээх да. ыктар эмиэ биир туохтаах ыараханнаах курдук. Бile үһүрээн тэбэр өссө күүһүрэр ха минник бириэмэ ыгым буоллаан аны дьэ кырдьык тулуйдахха тулуйаҕын. Нырытан эрэллэр. Бар. Оо, сыстылар, Яков эмиэ сыста. Ол ол оннугар дьэ Руслан Слепцов онно Ариан Мэрин таптылар. Руслан Слепцов сүрбэ. Аҕыс очколонно Ариан Мэрин сүрбэ икки. Ариан Мэрин матанды Борис тиийдэ. Стрижков төрттан сэттэ. Яков Дмитриев сүрбэ тоҕус. Және манна эмиэ технический делегат онно сүрүн судья эмиэ бардылар. Эмиэ чыйкыра протестский дупалаах ти. Омук баар да, тоҕо омук баарый? Кимиэхэ билбэтим. Дьэ, уонна тиҥ доҕоттор, тиҥ Борис Джордан сэттэ оскуола. Хаамай быһаарыылаах түгэн Эрэ үүннэ. Борис рекордсмен буолар буоллаҕына доҕоттор. Балар Эрэ Борис тыллартан кытаат, барыта быһаарыллар. Яков кытаат. О, Борис эмистэ. Уолаттар таликтер Яковтаах. Руслан сыста. Яков Тохода! Ария бәрін сыйан бисте. Кыраннан. 39 буола түстэ. Яков Дмитриев, Борис Жижков төрдөн сетте сылдьар. Ону билин тон таман бистэҕинэ Яков Бориһы Борис сыстаҕына хитэн кэлин сөп. Мытта да. Кыталох. Молодец, Яков. Быһаарылаах түгэн буолан эрэр. Быһаарылаах түгэн бүтэтигинэн тиийэн кэллэ. Бардыга баабын инни булта. Руслан сыста. Ариан сыста. О, Борис Хода! Яков Дмитриев төрдөн тоҕус очкону ылан балаһынньатын тупсарда. Уонна иккис миэстэҕэ күөрэн таҕыста да. Уопсай түмүккэ үһүс буолар. Үһүс миэстэ. Тон охпут ытытын биһи манна Кристина сурунан олоробут диэххэ уонна кыртык түмүк этиэххэйин рекорд олохтоммута бытта. Уонна Алексей Созонов бэһин тоҕус очколаах бастакы миэстэни ылла охотытыгар иккис миэстэҕэ Байбал Друзьянов бэһин аҕыс очколаах үһүс миэстэҕэ тахсан кэллэ. Матаннара билготун тоҕо ачаттылар диэтэххинэ сиргэ түспүтүй ураға биһиги Борис бөдөхпүт Движков онтон сиртэн тэйэн тиэн уһулларбыт үһү. Төрдөн алта школах доҕоттор. Уонна өссө Ким эмиэ? Бэйэн аҕыс школах. Ягонов Артем эмиэ Артем төрдөн Дьяконов алта. төрдөн алта школах. Айсен Семенов кытта Тэҥнэр. эмиэ тэҥнэр доҕоттор. Онтон дьэ көрүммүт түмүктэннэ Кристина эйиэхэ барҕа махталбытын тириэрдэбит ыаҕынан дьиэ кэргэҥҥэр үлэ-хамнаскар тум барытыгар этэҥҥэ буоллун барыта онтон баҕа анааҕын онда кыра түмүктэри этэрэ хайдах ытыылары көрдүбүт Ото мин бу маҥнайгы бас, бас холонуум буолар буолла дии. Аха, онно сүрдээн долгуйдум, онтон астынным. Рекорд олохтонно диэн мин олох үөрдүм. Икки төгүл буолар буолла дии. Көрөн олордохпутуна, 5 мүнүүтэ ааспатаҕар уже хаҥа рекорд олохтонно, онон өссө төгүл эҕэрдэлиибин, дыгыннарга то ситиһиини баҕарабын, тулууру баҕарабын, олох сүрдээҕин хылып-хылыллаан бэлэмнэнэн кэлбит түгэннэрэ үүнэн турдаҕа дии бу. Оннотон ыһыаҕынан күндү биир дойдулаахтарым, ыалдьыттар, оннотон өссө төгүл баргытын эҕэрдэлиибин. Дьэ, махтал буолун Кристина. Онотон биһи билин кыра уйукку барыахпыт, ол кэннэ Ох, сүрүүтүгэр ытыытыгар киириэхпит. чемпионка доҕоттор бу. Кристина үс оҕолоох. Ийэ. Жаков дьиэлэни да дьиэтэ оҥостор баар оҕоло. Ай кыды. Дьиэ уонна 3 миллион. Уопсай Будущее түмүккэ города 15 миллион доллар. создается уже сегодня. Каждый день А то Сетте топ-3 создает новые пространства для жизни, развития Топ-3 даҕаны баҕалаах дии кудук диэн хаддара. А? Үһүс да миэстэҕэ 1 миллион олох үчүгэй будахта. и комфортной средой 1 для миллионтан всех. 1 миллионга биэбэт атлаһаҕын дии кудук. ЖК Иккис Прайм. миэстэҕэ массыына. Сахабыт сиригэр уйгуну быйаны уһансабыт. Современные технологии, дизайнерские Мадан алып пространства хаспын, и мадан алып высокий где-то ЖК «Сосновый бор». Бүтэһик диэки бар примерно. Живописные виды, продуманная инфраструктура и Үбэки поиннаах комфортная среда тиистимэтэ. для отдыха и жизни. Скоро на карте Якутска новые жилые комплексы. Сетте. Строим будущее Якутска уже сегодня. Так, жигиттер, кэлиэм чэм бардым. Чай оҥостон кэлиэм. Любой сложности. И Огромный бэҕэт выбор баллайым фасадов, олорун. надежная фурнитура, высокие стандарты качества достигаются благодаря собственному производству на самых передовых станках. Компания «Ремстрой». За каждым проектом стоит опыт. Школы, центры культур, многофункциональный центр. Мы не просто строим здания, мы создаем среду для жизни. Наш новый масштаб – жилой комплекс «Город в парке». Строим будущее, в котором хочется жить. Вам не хватает до квартиры Бутум Плюс совсем немного. Да, совсем немного. И это как раз тот момент, где важно все сделать правильно. Мы, менеджеры Утум Плюс, сопровождаем вас от подбора квартиры до получения ключей. Все готово. Поздравляю с покупкой! Участвуй в голосовании «Народный Ботур Драйви». Три победителя голосования разделят 1,5 миллиона рублей. Заходи в приложение «Драйви» и поддержи своего героя Игорь Дыгына. Күндү Сахам сирин олохтоохторо, эһигини бу кэлбит үрүҥ тунах ыһыаҕынан эҕэрдэлиибит. Мин Игнат Чемчаев, Тимир Джим компания халаячыта олобун. Уонна бу Дыгын оонньуутугар иккис миэстэлээх Боотурга массыына бэлэх уунуохпут. Уонна эһиэхэ биһиги ыалдьааччыларбытыгар, көрөөччүлэрбитигэр эмиэ өссө биир массыынаны бэлэх уунуохпут. Спордунан дьарыктанын, чэгиэн буолун! Тумчуев! Каждый шаг, каждый раз, когда хотелось остановиться, с самого начала, падая и снова вставая, дойти до вершины и показать дорогу. Чтобы шли выше, быстрее, дальше меня. Вот это и значит дать им крылья. Лучший жилой комплекс новостройка Республики Саха-Якутия «Ленские высоты». Победитель премии ТОП ЖК 2026 года. Подробности в отделе продаж. Чэ кыыран бүтэр Оҥоттором дии бу неделя бара. Хасыйа буолан иккиэбитин хаччыҥ бэт быһылаах. Бырыһыаммыт үрдүөҕэ, ыйдаҕа түрбүбүт Так, маатын бастыа да быйыл хаба курдук хайдах эрэ. Тон көрөн көрөн иэхпит була, олох буолар. Тохтор Леня Риехара туора тэрилтэ бар диэбитэ. Оту билэр эбиккин батта, били билэн тоҕо уруккаттан ыйбэккини. Кии кыырдаҕына быһаарар. Алло, Леня. Уола хайдаҕа ити. Били тэрилтэ бар диэбитин дии, страховка оҥорор. Аха, саха страховка, бэрт тэрилтэ. Э, аха, саха страховка. Так. Басататын эрэ онон бүтэр диэ. Антон ватсаптарыгар ол эбэтэр электронный почталарыгар ытан кэбиһэ. Тыы, чэ кытаат кытаат ыл нүөмэрин ыт, манна өйдөмөөтө буолла. Микрофон бүгүн арыччы кыччатыан да, не? Бу бэм кычаттым деп рекламаны кычаттым доҕоттор. Саха страховка. Олоххор эрэллээх буол. Чэдин оҥостуоххутун бу баччы тукка биримэҕэ. Будущее города Реклама. создается уже сегодня. Каждый день Сетте создает новые пространства для жизни, Бүгүн ытыыга түмүгэ түмүктэннэ Алексей Создан 59 поин очконун ылан саҥа рекорду олохтоото. Барбалдыр Жанап, Яков Дмитриев. средой для всех. Яков Дмитриев бартыгар шей быһалаах. ЖК Прайм. Жүрүгэ да бастыгыр буолуоханы мухаддар. Уйгуну быйаны уһансабыт. Современные технологии, дизайнерские пространства и высокий уровень. Реклама өр доҕоттор. Дэмди. ЖК «Сосновый бор». Дьолу соргуну түстэһэбит. Живописные виды. Бу Ариан үшебаты курибут дии бу бу доктор бу Скоро на карте Якутска Б. новые жилые Б. комплексы. Сетте. Строим будущее Якутска. Бырпах куртан кэлинда акак Сайыҥҥы күммүтүн айыы сарыала арчылыыр. Чай ордук бырпахтаах док. Үлэ күргүөмэ, өбүгэ көһө аартыкпытын арыйар, үгэспитин харыстыыбыт, кэлэр көлүөнэҕэ тиэрдэбит. Иис-уус харыстас, саха бастыҥ таҥаһа. Күлүгө сезона бастыра ола. Чэйдигин оҥостуоххутун ёбадайдар диэххин. Ээ, өйдүөхтэр оҕо туохтар. Аңа көрөөччүлэр астаа интернет олороллор буолуо. Инни диэтэхпинэ Уҥаллар да хайыыллар да бэппин этэ. Ол иһин хайаабаппын. Бэм бэбинэн буубаппын. Убастыбын. Аста дьоннорум. За каждым проектом Тутка интеней дәбәттер ола ди. Школы, центры культуры. Дьонноргутун дьоннору өһөргүтэн биһэн. Мы не просто строим здания, мы создаем Аһары чугастык ылынар дьоннор эмиэ бааллар була ди. Ол иһин хайаабаппын. жилой комплекс «Город в парке». Туттуна сылдьабын. Будущее, в котором хочется жить. ИСЭХ – праздник силы, единства и добрых традиций. СКПК «Судосберегательный союз» поздравляет жителей и гостей Якутии с национальным праздником. Более 20 лет мы помогаем реализовать ваши цели и желания Билигин с сүүрүү помощью бодохто. выгодных займов и надежных сбережений. Судосберегательный союз вместе к новым вершинам. Участвуй в голосовании «Народный ботур Драйви». Три победителя голосования разделят полтора миллиона рублей. Аа. Предложение Драйви и поддержи Оттон эһи баллайан баран олорот дии. Антон баллайан олорон дии наһаа киһи өгөммөт тиэмэ дии баллатабын дии. Йомунайдар диэтэхпинэ оттон бэйэм инстаграмбар ник диэн эппитим йомунайдар диэн йөхпөппүн эһиги диэммин таптаан ааттыыбын диэммин диэн билиммитим. Күндү Сахам сирин Ол иһин дьон олохтоохторо, билэр киһи эһигини бу кэлбит билэр күн ыһыаҕынан билбэт киһи эҕэрдэлиибит. билбэт. Мин Игнат Чемчаев. Игнат Чемчаев. компания халаячыта олабын. Уонна Ахайрын хайдатта. иккис миэстэлээх Боотурга массыына бэлэх унуохпут. Уонна эһиэхэ биһиги Уол тема бөҕөлөөх быһалаах. Бизнеһа буоллай быһалаах. Бэлэх унуохпут. Спортунан дьарыктанын, чэгиэн буолун. Вам не хватает Чөл олох квартиры в таах уол. Совсем немного. Да, совсем немного. И это как раз тот момент, где важно все сделать правильно. Мы, Күүстээх менеджеры өбүгэлээх уол «Плюс», диэххэ. сопровождаем вас от подбора квартиры до получения ключей. Все готово. Поздравляю. Матралаамара, ити баар Каждый шаг, каждый раз, когда хотелось остановиться, с самого начала, снова вставая, дойти до вершины, Тапсаҕай буолар билигин да. А? чтобы шли выше, быстрее, дальше меня. Вот это и значит дать им крылья. Йохсиман доҕоттор. Туох диэри тугу эрэ көрө олорон. Так, ком куһаан ханалаах дьоннору сразу баннаан иһэм доҕоттор. Лучший жилой комплекс Баран НВК-ҕа тиийэн көрөн ссылка хаалларбытым. Ленские высоты. Победитель премии ТОП ЖК 2026 Манна ник дьоннор наатта уһуктар. Подробности в отделе продаж. Бэм бээн кытта тиийэн НВК хобааман көрүөххүн сөп. Уон ханаан дьоҥҥо тэбин дии. Уонна иһии тылларгытын мин хайдах да күүскэ ылыммаппын, ол иһин хуриен да бесполезно. Тириим халыҥ доҕоттор. Дьэ, таҕыстылар уолаттар. Улаатынар эмэрэ. Ээ, түстүлэр Яппан көбөкө хааллыбыт. Биир антыынча. Юрий Копырин, Чорапчы. Түмүгү көрө доҕоттор. 14 местаҕа 4-9 кыайыы школа кыайар Өлөөнтөн Айсен Сэмэнэп. 13 местаҕа 4-8 Доҕоттоор, биһи иннибитигэр ох саа түмүктэрэ икки рекорд олохтонно. Бэйэ-бэйэлэрин куоһарыы буолла. Байбал Друзьянов биэһин аҕыстаппытын дьаны Алексей Созонов кини кэнниттэн ытан биэһин тоҕуһулла. Яков Дмитриев үһүс, Борис Зижков төрдүс. Барыта көстөн турар. Онутан доҕоттор манна уопсай түөрт көрүҥ түмүгүнэн биһиги тугу эмиэ балаһыанньаны билин кэпсиэхпит. Ол иннинэ мин билиһиннэриэхпин баҕарабын. Биһиэхэ то манна билин эмиэ сүүрүү иннинэ сүүрүүнү кэпсиэ, сырдатыа. Дыгын оонньууларын сүрбэ сыллааҕы кыайыылааҕа, муҥутуур кыайыылааҕа Леонид Филиппов. Леонид Филиппов оттон дьэ Амматтан сылдьар, оннуттан Дыгын оонньууларын кыайыытын амтанын билэн сылдьар сылдьар бөҕөспүт буолар буолар. Леонид, үтүө күнүнэн! Үтүө күнүнэн! Күөх экраны көрөөччүлэр барыгытын үрүҥ тунах ыһыаҕынан тидииснигэ эҕэрдэлиибин. Онуттан Дыгын сүгүрүйээччилэрэ Дыгыммыт иккис күнэ хаҕаламмытынан бары өрөйүөххэйин, чөрөйүөххэйин диэн ыҥырабын. Төһө кэтээн көрө сылдьаҕыный? Бэһэ бүгүн. Онтон бэһэ Игорь Дыгын чигэ кэнниттэн мас тардыһы буола турдаҕына кэлбиппит. Онтон бу протоколу көрөн тураммынтан бэйэм буотун бэйэм хаастылаахтарбын диэххэ дылы. Бу Матананов Николайга, Зюшков Бориска, Друзьяна Байбалгаттан ыадьабын. Оннук. Холобур, бэһэ тон манна Артем Варданян эмиэ кэлэн кэпсээбитэ. Тутум эргиири онно кини эмиэ ити бэйэтин бэйэтин көлүөнэлэрин уолаттарыгар эмиэ ыалдьар эбит. Үрүү буолар. Отон Дыгын оонньуутугар Леонид кыайан турардаахын, элбэхтэ кыттан турардаахын ситиһиилээхтик. Онтон бу Леонид оонньуулар Филиппов тугу доктор. биэрбиттэри, уонна бу оонньуулара оонньуулар суолталара хайдаҕый диэх. Аты бу Дыгын оонньуута киһиэхэ элбэх күүһү, уоҕу, бээҕэр эрэниини, итэҕэйиини, оннуттан олоҕу көрүүгэ киһи олох ис иһиттэн уларыйар диэн саныахпын баҕарабын. Мин 2015 сыллаахха многоборьенан дьарыктаан хаҕаламмытым. Уонна 2016 сыллаахха бастакыбын путевка ыламмын, 16 сыллаахха путевка кыл мүччү ылбатаҕым. Төрдүс миэстэ буоламмын. Уонна 17 сылтан 17 19 сүүрбэ сүүрбэ биир кыттыбытым. Түөртэ кыттыбытым. Дьэ. Үрбэ Аллаха триумфка ыытыллыбыта дии. Триумфка ыытыллыбыта. Онно бастаабыта да? Онно кэлбитэ да? Филипповка тэннээх суох этэ. Онтон мин ханыахпар маннык диэн бу кэлин санаатахпына киһи им биир кэмнээх, бириэмэлээх дии саныыбын. Оннук, Холобура, оннук. 10 сыллаахха мин эмиэ аһары били харахпар уоттаах буоламмын, аһары күүскэ дьарыктанаммын бириэмэни опереди гынаммын диэххэ да нууччалыы така били аһары күүскэ дьарыктанаммын травмаламмытым уонна буоллаҕына 19-ка уже ол онтуйбун ол ошибкабын көннөрөммүн 19-ка мана үс хатыҥа үһүс миэстэ буолбутум онтон уже хүрбэ сылга уже бэлэм этин бэлэм бириэмэм кэллэ диэн санааммытым Уонна төһүрбэ сыллаахха Ис туруккутан ону билбитин диэ. Ковид бириэмэтигэр Уонна үс хатыҥҥа кыайыахпын баҕарбытым. Ну ковид буолан көһөрөн-көһөрөн декабрьга ыыппыттара. Онуттан иһин биир бэйэбэр эрэллээх этим. Иһин биир дыгын оонньуута буолуо. Хайаан да кыайабын диэн. Ото билин сүүрүү буолаары турар Леонид. Сүүрүү туох уратылааҕый, хайдаҕый иһиттэн эн биллэҕин дьэ сүүрүүнү кыайар дэтин ытык бастыыр сылгар эмиэ кыайбытын. Ордой түмүк доҕоттор. Бу ол ыйытыга хоруйдуон иннинэ доҕоттор түөрт көрүн түмүгүнэн таблица. Яков Дмитриев 15 школах инники иһэр. Көрөн эрэ бу. Үс көрүҥҥэ кини үс иһэр олорбут. Иккис Артем Дьяконов, икки Дьэкэбэйи уолаттара илин-кэлин сылдьаллар. Байбал Друзьянов үһүс, Николай Матананов төрдүс, Борис Движков бэһис иһэллэр. Коля кытаатара кытаччы көрүллээтэ Коля. Түөккэ дылыбытта алтыс миэстэ олох бары биир бөлөҕүн сылдьаллар дии. Бу уолаттартан хайыктара да. Бу уолаттар иттэн бэйэлэрин кытта бастакы миэстэҕэ киссии буолар буолар дуу. Оннук. Билигин хапсай хапсаҕай дьэ улахан быһаарар буолуохтаах. Сүүрүүгэ оттон бары даҕаны бары да сүүрэрдээх уолаттар. Онтон мин санаабар манна мин санаабар Большаков үчүгэйдик сүүрүөҕэ Ариан Мээринде хайдах бастыгытын сүүрэр Руслан Слепцов эмиэ лидер Бириэмэтинэн бытта Сазонов да үчүгэй, Движков да үчүгэй, Коля Николай Матаннанов да үчүгэй, Артем Коля Дьяконов да хата үчүгэй. үүрээччиний? Бары бары да үчүгэйдэр. Ото үчүгэйдик кыттаһан тахтара дии. Холобур, ох ытыта ааста, манна бэлиэтээн ааспыппыт, бу бөҕөстөрбүт дии анал тренер. ылыналлар ытааһыҥҥа. Онтон сүрүгү эмиэ тренерданар буолбуттар эбит. Холобур, мин билэрбинэн анал эмиэ ити сүрүү өттүн тренердаахтар хас да бөҕөһү ким Василий Оленов эрчийэр эбит. Сүрүүлэрин туруорар, техникаларын туруоран биэрэр. Онтон Артем Дьяконов республика барьерга рекордсмена Михаил Васильевка эрчиллээдэр эбит. Вот да, ити ол эмиэ үлэлэрин түмүктэрин көрүөхпүт. Онтон үчүгэй билигин уолаттар бары хас көрүҥ аайы туспа техниканы билэллэр. Уонна инникитин бу уолаттар бэйэлэрэ многоборье сайдарын туһугар тренердыылларыгар, оҕолору үөрэтэллэригэр кинилэр уже барытын билэр дьон буолаллар была. Билигин многоборье тренерэ диэн олох ахсааннаах бары тус-туспа ыстыныыга атын киһи, сүүрүүгэ атын киһи, окко атын киһи. Обзорда бу шебады кисээдер мен көдөкпүнэ. Мин хаганаттары блин бу кэлэн барамын тие Борис Дюшко Маскара хаябыта. Олох массажнай туга кондиционера туга олох барыта олох үрдүк таһым. Кондиционер кытта бар диye. Ай, ката туа лакай. Урут мин күрэхтэһэр булаҕына манна түһүлгэҕэ ыһыах көрө кэлбит киһи кэлэн секундааннааччы сүбэ ама биэрээччигин. Тончуй таһым үрдүк үрдээн иһэр. Көрөргө үчүгэй. Сүрүү буолуоҕуттан үс хатыҥ түһүлгэтэ туга дорожката эмиэ бытта бэйэтэ туспа суоллаах истээх уочардаах тиэханата оллур боллур сирдэрдээх 16 уол тэҥинэн сүүрүөхтэрэ. 16 уол дьэ. Арый элбэх оҕус. Үтүрүссүү, анньалыһыы. Эмиэ да оҕона үчүгэй оттон. Кыйдахана тот кыайаҕынтын. Разбегынан араардахха холобура бириэмэ туга эмиэ аахсарга туох оҕус буолар. Ол иһин тэҥҥэ хүрэллэр эмиэ да үчүгэй. Оннук ээ. Кэпсиидэ оҕолор бите. Мин саныахпар бу сүүрүү сэттэ көрүнтэн дии биир хаамай кэрэ көстүү олорбута. Хаамай то маннык дьэ дьон ыытах-ыыта олохпут да. Мүнүтэ иһинэн дьэ уолаттар сүүрэн көрдөрөхтөрө олох киһи. Сүүрэллэрин көрөрбүн сөбүлүүбүн, да сүүрэрбин сөбүлээбэппин диye кудукта. Бу сүүрүү көрүҥ олох киһи хаамай пульса таххар. Бу сүүрээри туран уолаттар пульстара олох 120 130 уже Сүүрээри туран дии. Турар сүүрээри туран. Онно дьэ ким ким элбэҕи сүүрбүт, ким объемун хөпкө оҥорбут киһи дьэ үчүгэйдик сүүрэрэ буолуо диye. 200-тан тахара буолуота. Кыыс сүүрэрэ буолуо да, сүүрэрэ буолуо дии, как обычно. 209 игин 109 тахайын буолуо үксүлэрин кэнэ. Кайстова дьаабыт да. Панорамнай дорожканы көттөрөллөр. Туманы бу аҕайах ыллаҕаттан салама уурар буолбуттар. Дрон кайстова толук куһаан дьэ. Эргэ дрон буолаахта. Дьоннор дьэ манна киирэн мэһэйдэһэн ылбыттара эмиэ баар буолааччы. Или битрейте тиийбэт хайдах ту. Сүрэн иһэн тугу санааччыгыный? Эсэкэбис аныыскыга эбэрим ду диэн ханаалар киирээччилэр онтон ас хайдах аныыска аныгыскыны ханан диэтэ Саамай дэслик көрүҥ. диэн бар. Киһи күрэхтэһэ дьон уҥа өттүгэр үчүгэй ханааны биэрэр киһи бар. Хаҥас өттүгэр былаана куһаҕан ханааны биэрэр киһи диэн мин ааттыыбын бэйэм. Куһаҕан өттүгэр хайы киһи чэ кэбис сынньан хылайдын аныыскыга дьарыктанан бан кэлин онтон үчүгэй киһи хайдах бэринээри гыннын давай киһи барыта көрөн олорор хайдах бэринэм кэбиһээри гыннын диэн Оннотон ити уҥа өттүгэр олорор сүбэһитин эниэхэ оттон үгүс үчүгэй сүбэлээн ол өттүгэр охтоҥун оттон кыйы хоту аргыстаннаҕын диye. Оннук. Биир өттүгэр ийэн, биир өттүгэр аҕан буолар. Икки маннык хайдыһыы баар буолар. Ону бэйэн өйүн санаан ханныгыттан эрчиллибитинэн, бэйэн ханныгы таларгынан кини тылын истэҕин дии курдук. Леонид Тобилин толору сааһын сааһын төһө буолла, онон билин тугунан дьарыктана сылдьаҕыный? Мин толору сааһым 35, бу олунньуга 36-бын туолабын. Оо. Эдэр бөгөрдөөбүт МВД-га үллүүбүн, ол таһынан туохха дюшаға тренердыыбын. Саха дэгит көрүнэрэр дии. Саха көрүнэрэр. Оҕолору эрчийэҕин. Оҕолору эрчийэбин, аха. Оҕолор оттон эт эт хаан өттүнэн билиҥҥи аныгы оҕолор сайдыылара хайдах эбитий? Элбэх киһи интригиэрэ буолуо. Билигин бу саха төрүт көрүнэринэн элбэх баҕа дьарыктаныан баҕарар, элбэх баҕа дьарыктана кэлэр. Оннуттан бу оҕолор кыра эрдэхтэринэн титутум эргиирин, ыстаныыны, техникаларын туруордахтарынан тойдура булаҕына. олохторун тухары хаалар. Холобура хаста сыл перерывтаан баран База, школа. База школа. Көтүтэн баран кэллэхтэринэ холобура иһин биир эттэрэ сииннэрэ иһин биир өйдүүр буолар. Ол иһин кыра сылдьан эрчиллибитин олох этэргэ дылы олоҕун тухары хаалар. Ото билин аныгы оҕолор компьютер, смартфон үйэтигэр диибит уопсай туруктара хайдаҕый? Оттон тэннэн көрөһүн баара буолуо дии. Онтон аха оннук туох оҕолор бааллар телефоҥҥа хайыыр. Онтон иһин биир хайыахха наада. Баланстыахха наада. Иһин биир то олохпут хайдан иһэр оҕолор иһин биир телефону оһох кайын сылдьыбаттар. Оттон улахан туох диэхэнигин улахан тон иһин биир киһи баҕарар киһи иһин биир телефону иһин биир күҥҥэ ограничивайдыыр. Бэйэм эмиэ оҕолордоохпун. Тан тойбутун эмиэ телефон киисэҕэ киисиэ. Дьэ. Чү байды кэпсиир эбит Филиппов. Игры дыгынчика буолбута. Онно икки бэйэм төрөппүт уолаттарым кыттыбыттара. Хастахтарга буоллай? Кырты-кырдатыха кэпсиэххэ. 2015, 2016 сыллаах эти улахан группалар диэн, уонна 2018, 2019 ортоку группа. Олох кыралары Чү байдер. Алтон хеттени эргибиттер экки бол. Тутуңга. 2 минутаға. Үс төгүл үскэ хүрбе метрine барбыттара. Қас 15 сыллаах бол. Үһэ били бола. Онна сүүрүүгэ 400 метрини хүрбүттэрэ. Ону хүрбүттэрэ бит. Ону хүрбүттэрэ. Төмөнүүтэ төрдун иккинэн кэлбиттэрэ. Ол 400 метр диэн ровно буолбатах билетох. Примерно. Ытыһыы соҥуу буолла дуо оҕолор? Оҕолор олох хас туох аайы ытаһалар саҥалаллар. Онотон ити игры дыгынчыка диэн дии. Оннук ити оҕолоруттан аҕыйах сылынан маннабытта да турар буолуохтара дии киһи билбэт гына. Онотон бэһэ бэрген оонньуулара диэн эмиэ буолла. Уон аҕыстары ыччаттарга. Онно мэһэйдээ үчүгэй уолаттар бааллар. Владимир Потапов диэн Сунтаар уола муҥутуур кыайыылаах буолбута иккис миэстэ Горнайтан. Бэрэ ким диэн этэй? Эдуард Эдуард Ксенофонтов диэн эмиэ. Киһи көрөн астынар уолаттара. Аҕыс уол киисибиттэрэ. Эти Хунтаар уола тыгын тыгын ыччатын эмиэ кыйбыта бытта. Тыгын ыччатын эмиэ кыйбыта. Берген оонньууларын эмиэ кыйбыта. Онон Владимир Потаповы Быйыл отборга киирсиэн баҕарбыт эбит. Ол гынан баран эти 17 хастаах эбит. Кайстовы да олох Төдө меттен духайдах ту. Он астан диэн. Онотон быйылгыттан отборга киирсиэм диэбитэ. Владимир Потапов. Эһиилде манна көрөрбүт болу диэн. Уолаттарга демия мэһэй таһый хаартын уларытары болу. Иккис миэстэҕэ туох массыынатый? Призовойга. Ити сүрпэ сыллаахтан туох буолбута дии, мөлүйүөн оонньонор буолбута дии. Эн бастакы хаайым буолаҕын да. Бутта төһө үчүгэй хайдах Игорь Кондаков. дьэ бу көрүҥү көҕүлээн. Онтон бу күрэхтэһэ дьоммун дьиэбэр кэлэн баран бастакы күн көрөн күн кэнниттэн төрдүс түбэһэс миэстэспитим. Уонна ханыыбын арай үс иһэр кэлдэхпинэ хайдах Тоҕо телевизорга бүгүн комментатордар көстөллөр. Харахпар бураан баар эдэ. Харахпар бураан да Доҕоттор ити ссылка ыытабынан бакаа киирэн онно тиийэн көрүн баһалыста. Бу ыытан олоруҥ көрөҕүт. Спокойно аҕалаҕым бу. Тутан кэлэҕим бу диэн. Хатах тутан кэлэбин. Сертификаты диэн. Лексуста. Күлбүппүт. Хаччыны иһip көрүктан кэлэн диэтэ. Онтон хасыҥы күнүгэр Алексей Семенович туган ыҥырбыта. Ыраҕыллан эрэ баалах бүгүгэ. Онно дьэ рюкзак иһин боҕото бэлэмнэнэммин барбытым. Ханаабар бир мөлүйүөн олох улахан кумааҕы буолуо диэн. Онтон туохха бile официальный туох буолбуттарар кыракый коробканы туттарбыттарар. Дьэҥкир маны тааспыттар. Бу кыракый аҥарын биэдилэр баһалаах диэн ханаабытым бастатытыр. Антон Ото барты биэстээхтэр була дии. Барты биэстээхтэр да. Онтон муҕа Ким ол яаны гыды сүүрүгэ доҕотто. А? Биэрбиттэрэ, калькулятор биэрбиттэрэ, кумааҕы биэрбиттэрэ. Хара дюшкоп. Көлөһөн такка такка Үрэ курдук арак көрдөхпүнэ. Эти Алексей Семенович Пинигин прогресс тутуу тэрилтэтин салайааччыта Башакопту. сылын дии. Бастаан мөлүйүөн турарыта былырыҥҥыттан 3 мөлүйүөн, быйыл эмиэ 3 мөлүйүөн. Онутан тылын олох этэн тураммыта. Шери да массына. Дыгын оонньута буолла. Хасыҥҥы үйүҥҥү күнүгэр кини инник Кыспыт баар эбит, сүүрэ кыспыт. Кыыһа эккирэтии. Бу республика чемпионката турар быйылгы саха дэгит көрүнэригэр дьахталларга Горнай Кыычана. Онотон били сүрүбүт чугаһата болаарыгын да баһылаах 16 уол тэҥинэн сүрэллэрин көрөргө үттэ астык көстүү буолуоҕа. Степана Булынцев. Дere көрүнэрэ бу олохпутта сүүрүк ата туоллар ди бэһэтон О, призовойга бастакы миэстэҕэ булаҕыттар квартираны үс мөлүйүөн, иккис миэстэҕэ буллаҕына массыына үс миэстэҕэ биир мөлүйүөн. Туттар этэ билиэн онно туохтар олохпутта. Аамал көрүнэрин көрүнэр олохпутта. Аамайтан чочуллан кэлбит кэмнэрэ булла ди бу. Дere, батырдар. Ханыбына хатах Мин кайра маҕана мен маннык здоровый этин. Онну булла ди. Эрэ сүүрэр ыллыкка уолаттарбыт турдулар. Маннаттан бу чэппиэр күҥҥэ сэрэбэй буолбута. Уолаттар ким хаһыс туралларынан быһаарсы буолбута. Ол сэрэбэй төһө оруллаах Номер береллер. иһинэн турар дуу, ортотуор дуу, таһыгар дуу. Ата бир манна хас биирдии киһиэхэ бэйэтэ тактикалаах сүүрүүтүгэр. Ол иһин мин Үс номерна. Мин кытыы турдахпына наоборот Яков. үчүгэй курдук ханааччы. Мин тактикам буллаҕына били инники ыталаан бараммын кэллэрэтин хитэн ааһааччым. Оттон ким эрэ наоборот стартаан баран кэннигэр уже кати гынан кэлээччи. Ити Тимофей Большаков, Петр Старостин игин курдук бөҕөстөр оннук тактикалар халаачылар. Дьэ. Стартер турар бу республика оннотон иһигэр буолар туох баар күүтүк тыһаннаах күрэхтэһиилэргэ хаама опыттаах стартер бута Михаил Васильев буолар. Бэһис нөмердээх Доҕоттордии, ссылка ыыттым. НВК онну киирин көрүн баҕалыста. Онно бэҕит көрүөххүт доҕоттор. Миигин оһуох. Или телевизорга көрүөххүт НВК-ҕа. Биллэр. Бастаан кэлэригэр оттон дьэ. Кэлэ, матаналар кытаат. Бэтэтэ былырнары сүрүтэр хайдах эрэ ыарахаппыта. Былырыын Артем жөдүк хүрэрэ булу. Олох үчүгүйдүк бэлэмнэнэн кэлбитэ үрүүтүгэр. Элэрэ хал диye. Элэрэ хал. Элэрэ хал. Соуппут абытта. Ону быйыл отборочныйга Алексей Эким мэрин олох тутуһан баран хитен ылбыта дии. Дьэ, мэрин эти үс сүмэрдэһиҥҥэ иккис миэстэ буолбута сүрүтүгэр. Мэрин блин даҕаны эмиэ үчүгэйдэр лидердэр ахсааннарыгар бар сүүрүүгэ. Дэрэ. Онтон холобур маннык этиэххэ сөп билин этин Егор Филиппов ытыгын оонньууларын биэс төгүллээх кыайыылааҕа Яков кими Дмитриевы кытта ылсан үллэһэ дьарыбыт тренердир эбит эниэхэ оттон маннык анаалар киирэллэр дуо арии маннык бэлэм уолу ылан Юрий, Юрий Юрий оҕоло. Хайыллар этэ. Миэхэ тренерда сүбэтэ-амата биэрдин. Ону мин хатара били кинини эрдэттэн билбэт буоламмын сыыһа сүбэлээн кэбиһиэм диэн. Холобура мин тренердир опытым суох буоллаҕа дии. Бэйэбинэн эрэ билэбин. Ол иһин мин буллаҕына онно аккаастаммытым. Уонна билигин хаҥаттан били хаҥа дьарыктана кэлбит уолаттары диэн үүннэрэ хатыы сылдьабын. Дьэ. Дэрэ сүрүүбүт буолаары гынна. Старт Дэрэ күүстэрэ бэлэм. Чугаатар чугаан иһэн. Онотон быраабыла мен хүддээх кытаанах былырыын холобур үтүрүйсүү аньыһыы буолбута дии финишка чугаһан иһэн Оннук түгэннэргэ билин дьэ күүскэ повтору хатылаһаны көрөннөр кыһыл желтый карточкалары эмиэ биэриэхтэрин Ээ, оннук буолбута дии. Уолахай. Сэрэнэн сүүрүөхтэрин наада. Рэмээрин бастык турар. Аты бу саха көтөрө иһитинэр хампаанньата бу бириини көрдөрө турар иккис күммүтүн ону таһынан бу нууччалыы тылынан эмиэ бара турар Яков манна топ-3 киирдэҕинэ хэп бастыыр уопсайынан. Хапсаҕайга хапсаҕайга олох үчүгэй Яков киэнэ. Тэтим радиоҕа эмиэ быһа эфири кэпсии олорор. Тааска да тааска да үчүгэй буолуохтаах диэн саныыбын. Аяңга солга хажа болобут баһалыста. Артем да чугас. Ханна көтөрөлөр кепсилер диэн. Онтон ыйан кэннэ бибитим тетим радиога истиэхэтин сөп диэн. Киһи барыта О, кыгытыр үөбүтэ көпүтэ каткат үөрэ айтыраллар. Болобутта ким аяңга, ким ханна үлели хапты хыджар. Онжа радионы мен истиэхэтин сөп. Онно бу туоха. Дыгынга төһөнөн элбэхтэ кыттаҕын, оччонон элбэх ответственность буолар. Холоро бу бастаан кыттарга арый Бүтэрere холку хоҕустук кыттаҕын. Ол иһинчи уолаттар олох сыыһа хамсанымаарылар илиилэрэ атахтара эмиэ бааллыан сөп. Хапсаҕайга, дии тутумҥа игин ох сааҕа. Николай Дьяконов күрэхтэһиибит техническэй делегата бу быйылгыттан ыла инник дуоһунас баар буолла. Смерть вперед! Аҕыйах сылынан Леонид эмиэ техническэй делегат үлэлиир буолла дии. Тоҕо диэн бастакы сүмүрдиир күрэхтэһиигэ эн сүрүн худианан үлэлээбитин. Вот хайдах эбитий сүрүн худианан үлэлиир? Антон Артем Мишия. Били күрэхтэһэ дьүт буолан Артем өйдүүгүн уолаттары. Уолаттар били оннук тутуммутугар маннык эбитэ буоллар, маннык эбитэ буоллар диэн ханааларын теллere. Ремери дырры буола. Бу федерацияга тоннуме мунньахха кэпсэтэбит, быһаарсыбыт. Оны тэннигитин үчүгэй удобнай уолаттарга буоларын канаттан эрэнэбит булла. Анатабыт ти саха дэгит көрүнүрүн федерацията бар аһалааччыбыт Алексей Семенович Пинигин онно член исполкома бары дыгын кыйлаатара киирэллэр автоматически бытта. Онтон Леонид исполком членэ болар. Аннык. Туонна инникитин бу дыгын дыгыны именно дыгыҥҥа кыттыбыт кыайбыт уолаттар судьялыахтара этэ диэн. Озоро эмиэ үүрэрэ боло. Кыттыһыахтарыттан онна. Дьэрэ бэлэмнэнэ. Туллар этэ буолан. Дьэрэ уолаттар. Көрөн спай диде. Хаддары. Бэлэмнэнэн эрэр. Маннатан кыыһы эккирети диэн бу дьиннээх быраабыланан аатабытта. Түс сүүрүдэ буолбатах. Онно дьэ Саина Иванова диэн быйылгы республика чемпионкатын эккиретиэхтэрэ. Кыыспытыттан 200 метр кудукка иннигэ эрдэрди. О, бдьэ харанар эрдэ. Дэрэ старт бэриллиэҕэ манна быраабыла хүттээх кытаанах быйылгыттан опсайынан ону бары бэлиэтии көрө сылдьабыт. Иккис фальстартка кыттааччы күрэхтэһииттэн уһулла бу көрүҥтэн. Онон дьэ Ариан Мэрин бастакы нүөмэр ылбыт эбит. Руслан Сенцов иккис, үһүс Яков Дмитриев, онтон Илья Карамзин. Мэрин свободный күрес. Борис Движков, Юрий Копырин, Ченни Кудукулаттар бары эрбейин тураллар. Старт барарында. Оп. Оны удежа Еремей Ильин. Сақтарын теннир, оны Батлы! Ура! Дила! Хала бәрі қалла! Инники кими Чолгонов! Инники Тимофей Большаков, Игорь О, Большаков! Большаков! Куда уоллара? Руслан Слепцов, Аньян көрөллө. Қара қалады өтті! Яков Ханнавары, Хара! Кими Юра деп кис? Дмитрий Киһәдже көрө хайын. Була Большаков дверь. Паһы дера тапта. Руслан Слепцов, Эдер обу сүүрэ дьэ, уон таҕа састаах уолбут. Хара қалады Большаков. Уон бэһис Николай Матананов иһэр, уон бэһис, уон төрдүс Павел Друзьянов иһэр доҕоттор. Лидердарбыт Большаков инникитин кытык инники иһэр, билин финиш буолуоҕа. Финишный биэтэккэ Руслан Слепцов үлэлиир. Ура! Руслан Слепцов үттэ Большакову. Ситте, ситте. Эдер чимнах уон уон таҕа састаах. Юрка Курикита аньыһы буолар. Ариан Мэрин бүдүрүйэр. Хала! Үскэ Артем де. Үскө Артем кэллэ О! Руслан Слепцов бастығынан кэллэ, иккиһинэн Тимофей Большаков, үсүһүнэн Артем Дьяконов кэллэ доҕоттор. Хала Артем бу уже лидер буолла доҕоттор. Дьэ да Руслан Слепцов көрүнүрэ бэһин икки, бэһин үс метринэн кэлээччи быйыл республика чемпионата кыһыҥҥы чемпионатка кыттан турардаах. Руслан Слепцов 400 метрга үрүҥ көмүс призер республика чемпионатыгар то. Руслан Слепцов сүүрүүтүгэр отборочнайдарга даҕаны наар инники хиджааччы. Яков Кимдер Руслан диэҕэ бааран. Күрэхтэһиибит лидердара Мен Большаков диэбитим даҕаны. Ол да олор үчүгэй. Дмитриев, Артем Дьяконов, Павел Дуржанов, Николай Матананов, Борис Движков хаһыс көрбүттэрин шөдүк көрбөтүбүт. Оттон Артем Дьяконов үһүс көрбүтүн көртүбүт. Ол нааҕалары Список курдук көтөрөлөрү тоҕо шеба ода билигин. Эти томтордорго уолаттар бүдүрүөн алалар эбит. Дьэ. Якоб ханна кабинет олла. Өмір кырыабай. Көрөнөр да бу. Үс хатын киин түһүлгэтин трибуналара тоус толоролар. Бары дьэ. Астымын доһуйбу булотаактар. Биһи даҕаны астынныбыт доһуйдубут. Билигин дьэ сыйыбаайа результаттары көрүөхпүт. Онтон манна хатлааһыны көрөр киһи дии. Оба ити биэтэккэ кэлээһини көрөр киһи. Ариан Мэринти финиш текими. Олох бутта. Жааманы булан олла баһылаах. Дьэрэ, хатлааһыны көрүөххэйин. Дьэрэ. Аты кыра үтүлэһэн илыһы ханна барай? Бытта. Бу, көрөн эрэ. Бәрін ыгылла алла да. А, үше бады барыня. Ну, болар. Якобы дәрәбіз, чугас. Манна Большаков инники испите. Якобы үттілер. Гомадя Руслан Сепсов. Айтта кудук. Эти бүтэйик финишнай биэтэккэ кэлэн итэн ылбытын көрбүппүт. Тимофей Большаков биир сыл сүүрүсүр бастык дьыбыттааҕа манна эмиэ билиэн оттон бу сүүрүүгэ пьедесталтан түспэт буолан дьэрди. Төчүй кадрда. Яков олох нигер дьыбыт ол да боллар. Инниттен, кэнниттен. Мээрин эмиэ нигер дьыбыт эбит гылла-гылла хин кэбит эбит бэттэх. Руслан Слепцов олох. Ора гылла аньяла аньялар. О, мээрин бит оҕуннара. Финишка. Финиш көттүбүт. Илитин бутта өрө ууммут эбит Руслан. Дere маны көрүөхэй. Артем Дьяконов үһүс Созонов онно кими кими эбите болонна. Мэрин дер, ата Яков ханна бары? Мэрин быһылаах. Мэрин Шейников, Шологонов. Башы көрбөдүм Яковы. Кими? Матаннанов, Соколов. А, бу дер, Яков охтоо дер эбитти. Дьэ да билин биэс көрүкэйинтэн таблица хаамыта дьэ хайдах хайдах буолара буолла. Да Яков он түс уон үс түгэллэ ди. Онон дьэти 5 очко. Оннуттан мин көтөккүнэ билин дьэ Артем Дьяконов инники күөҥҥэ тахсан кэлэр ду хайдах. Эдэр диэх курдук оннук. Дьэ, мени хапсаҕай буолуоҕа Айах кэминэн хапсаҕай буолуота би Леонид бастан турatan яха мактанабыт биһи кэлэн кэпсээбиккэр ипсээбиккэр бэйэн көтөрбүккэр диэхэ оннуттан дьэ үрдээҕин сэргэхситтин баһылаах оннуттан Яков тохсус кэлбит. үрүн тунахыахтарынан эҕэрдэлибит онно үлэҕэ хамнаскар дьиэҕэр оккар дьиэ кэргэҥҥэр Оттон буолун Артем биир лидер буолан таҕыста булаах. Созонов ханна кабинета оллар. Дьэ биһи уйукка бары хайын. Ота кода бөкүттэ. Түмүгү. Будущее города создается уже сегодня. Каждый день Сетте создает новое пространство для жизни, развития и будущих поколений. ЖК Гастелло. Современный микрорайон с благоустроенной территорией и комфортной средой для всей семьи. ЖК Прайм. Сахабыт сиригэр уйгуну быйаны БК госпитта канала платный буолбут бибеппинэ бибеппей. Дизайнерские пространства и высокий уровень комфорта. ЖК «Сосновый бор». Дьолу соргуну түстэһэбит. Живописные виды, продуманная инфраструктура и комфортная среда для отдыха и жизни. Скоро на карте Якутска новые жилые комплексы. Сетте. Строим будущее Якутска уже сегодня. Встречай лето в новом стиле. Летняя коллекция 2026 уже в фристайл. Все, что нужно для твоего образа. Еще есть онлайн-доставка и доставка по Якутску и всей России. Ждем тебя в этих адресах. Фристайл. Твой стиль начинается здесь. Олимп мебель 2011 сыллаахха Бүлүү куоратыгар маннык кыра хостон саҕаламмыта. 15 сыл тухары Олимп мебель көмөтүнэн тыһыынчаннан ыал дьиэлэрин кэрэ көстүүлээх мебелинэн удамыр сыанаҕа тупсарбыттара. Үбүлүөйдээх сылбытынан сибээстээн улуустарга босхо тириэрдэн биэрэбит. Олимп мебель мэлдьи үрдүк хаачыстыба Удамыр сыана. За каждым проектом стоит опыт. Школы, центры культур, многофункциональный центр. Мы не просто строим здания, мы создаем среду для жизни. Наш новый масштаб – жилой комплекс «Город в парке». Строим будущее, в котором хочется жить. Кухни и любая корпусная мебель по индивидуальным размерам любой сложности. Огромный выбор фасадов, надежная фурнитура, высокие стандарты качества достигаются благодаря собственному производству на самых передовых станках. Компания «Ремстрой». Участвуй в голосовании «Народный Ботур Драйви». Три победителя голосования разделят полтора миллиона рублей. Заходи в приложение «Драйви» и поддержи своего героя игр Дыгына. Күндү Сахам сирин олохтоохторо, эһигини бу кэлбит үрүҥ тунах ыһыаҕынан эҕэрдэлиибит. Мин Игнат Чемчаев, Тимир Джим компания салайааччыта буолабын. Уонна бу Дыгын оонньуутугар иккис миэстэлээх Боотурга массыына бэлэх уунуохпут. Уонна эһиэхэ биһиги ыалдьааччыларбытыгар, көрөөччүлэрбитигэр эмиэ өссө биир массыынаны бэлэх уунуохпут. Спордунан дьарыктанын, чэгиэн буолун! Каждый шаг, каждый раз, когда хотелось остановиться, с самого начала, падая и снова вставая, дойти до вершины и показать дорогу. Чтобы шли выше, быстрее, дальше меня. Вот это и значит дать им крылья. Лучший жилой комплекс новостройка Республики Саха-Якутия «Ленские высоты». Победитель премии «Топ ЖК» 2026 года. Подробности в отделе продаж. Будущее города создается уже сегодня. Каждый день Сетте создает новые пространства для жизни, развития и будущих поколений. ЖК Гастелло. Современный микрорайон с благоустроенной территорией и комфортной средой для всей семьи. ЖК Прайм. Сахабыт сиригэр уйгуну быйаны уһансабыт. Современные технологии, дизайнерские пространства и высокий уровень комфорта. Сосновый бор. Живописные виды, продуманная инфраструктура и комфортная среда для отдыха и жизни. Скоро на карте Якутска новые жилые комплексы. Сетте. Строим будущее Якутска уже сегодня. Сайыҥҥы күммүтүн айыы сарыала арчылыыр, оҕо күлүүтэ, үлэ күргүөмэ, өбүгэ үгэһэ аартыкпытын арыйар. Апсаҕайга ким ыла диэн Кэлэр көлүөнэҕэ тиэрдэбит. Иис-уус харыстас, саха бастыҥ таҥаһа. Атакка хапсаҕай эмиэ рандом оҕус Артем Балатолокши, якобы Мишей. Движков шей. понимали, зачем нам такая большая квартира. Она казалась слишком большой, как будто не Коля для хайдаа нас, матананар. а жизнь только начиналась. Мээрим бит эмиэ хайдаҕын билбэппит Те мээрим масындык буолан наһаа На стене. Теперь мы точно знаем, это был правильный выбор. ЖК «Времена года». Дом, в котором помещается время. За каждым проектом стоит опыт. Школы, центры культур, Трансляция мөттөх уопсайынан награждение үчүгэйдик көрдөрбөттөр диэн түмүгү таһааран испэттэр повтор эми наһаа көрдөрбөттүлэр. Масштаб. Жилой комплекс, Үчүгэй барыта доҕоттор. Үчүгэй ханаан айылхана ханаан диye курдук. в котором хочется жить. Пааны көрө хатаадаххына химби булан көрө доҕоттор диэн. Единство. Барыта үчүгэй диэн көрөбүм. СКПК Конечно, лучше олох баран или хараххынан көрөр ордук буолара буолуо. с национальным праздником. Онно баҕас Более оһубай 20 лет буолуохтаах. мы помогаем реализовать ваши цели и желания с помощью выгодных займов и надежных сбережений. Судосберегательный союз вместе к новым вершинам. Участвуй в голосовании «Народный Ботур Драйви». Три Мэрин! голосования разделят полтора миллиона рублей. Заходи в приложение Драйви. Опса түмүккэ бастаан иһэрин пока көрдөбөккө дьылла билбэппит. Кухни и любая корпусная мебель по Түмэн ханаадахпына Артем буолла балаахтыяныбын или Яков хаалбыта буолу да. О, мен хабар Артем дианыбын. достигаются благодаря собственному производству на самых передовых станках. Компания Хапсаҕайга Айсен Сэмэнэ буолан сөп. Эһигини бу кэлбит үрүҥ тунах ыһыаҕынан Маданарап где-то онус где-то где-то ахсыс сэттис синжар була да. Хүрүтүн точно хайдах ааспытын билбэппит да орто. Көрдөбөккө дьаллар. Онно эһиэхэ биһиги ыалдьааччыларбытыгар, көрөөччүлэрбитигэр эмиэ өссө биир массыынаны бэлэх уунуохпут. Спордунан дьарыктанын, чэгиэн буолун. Гелик Макс круто стар. Гелик Макс, конечно, круто стар. Да, совсем немного. И это как раз тот момент, где важно... Прямой эфир таллар шеба болот Гелик Макс кene. Но кененде тохти. Видеоблог кудук боландакка. До получения ключей. Все готово. Поздравляю с покупкой. Жакс онлайн постоянно маннык это булар сака стримидер сайды. Хака стримидер хайды баттар хайдах тагыр тоҕо диэххинэ неприбыльно хэп. Онна Чтобы шли выше, быстрее. санкция везде. Хатан по просмотрам хачча хатан олбаттар. Это пока андук тиһаныбын хэп. Онна хахалы хахалы маннык хаҥарар булахана улахан интерестен прямойга киһин аҕыйах буолар. Тура маннык улахан бырахайтыга баар буолар киһи холобурунда обычный стримҥа холобур оннук катан кыллыбат. Ол иһин эти дьоннор аһаха уолаттарын көрдөхпүнэ Твичке киирэннэр нууччалыы хаарыннар иһин по просмотрам иһин ылаллар. Тоҕо диэтэххэ нууччалар бытан элбэхтэр диэбит курдук. Мы не сразу понимали, зачем нам такая большая квартира. Она казалась слишком Реклама, большой, реклама туһун. как будто не для нас. А жизнь только начиналась. Первые крики, шаги, первые отметки на стене. Теперь мы точно знаем, это был правильный выбор. ЖК «Времена года». Дом, в котором помещается время. За каждым проектом стоит опыт. Школы, центры культур, многофункциональный центр. Мы не просто строим здания, мы создаем среду для жизни. Ото олох бу диэммин ким эрэ олох бу кыайар диэн биллибэт этэ. Хандара эмиэ рандомнаах ти хапсаҕай. Баҕар сыһа өттөнөн биһиэмини кудук дии. Праздник силы. Ол иһин баҕар ким эрэ или мэсиэ алыы ини сиһим түтүтүү конечно. Якутии с национальным праздником. Чэ, холобур тааскы иһин биллэр этабатта. Дьулустаан Нагавицын кыайара дефолтнай этабатта. Онно курдук хуох патта хапсаҕайга. Вместе к новым вершинам. Участвуй в голосовании «Народный Ботур Драйви». Три победителя голосования разделят полтора миллиона рублей. Заходи в приложение Драйви и поддержи своего героя игр Дыгына. Кухни и любая корпусная мебель по индивидуальным размерам. Мен анаадахпына ди НБКлар просто еще и камералара просто интернеттері как будто мөттөх курдук. Били аһара баккы көрөр булла ди. Онон нагрузкалар быһалаах тиһэн Күндү Сахам сирин олохтоохторо, эһигини Хайдахту. бу кэлбит үрүҥ тунах ыһыаҕынан эҕэрдэлиибит. Мин Игнат Чемчаев, Тимир Джим компания халаяччыта буолабын. Уонна бу Дыгын анньуутугар иккис миэстэлээх Боотурга массыына Ким басты диигин? Уонна эһиэхэ биһиги ыалдьааччыларбытыгар, Артем, көрөөччүлэрбитигэр эмиэ атын бу өссө биир массыынаны туохпун көбөтөххүт да хаацкабын таһарыыбын. Якову таһарбытым дии. Туста сылдьарын. Да, совсем немного. Пэтек мэрин кыайыһан абытым. Бэһэ. Мы, менеджеры Утум Плюс, сопровождаем вас А так, матанарап кыайым бағарабын. в получении ключей. Все готово. Поздравляю с покупкой. Одус төгүлүн киисээдер матананап кыайын надо диэханыбын. Когда хотелось остановиться, с самого начала, падая и снова вставая, дойти до вершины и показать дорогу. Чтобы шли выше, быстрее, дальше меня. Вот это и значит дать... Бүппэт реклама. Лучший жилой комплекс новостройка республики Отон бу реклама баар булан доҕоттор дыгыҥҥыт элбэх пристаах ол иһин көрүөхүтүн наада. Подробности в Өссө өйдөөн көрүөхүтүн наада. Өссө номер уруохутун наада диэхин. Хэттилэр баар буолан бу балтараа мөлүйүөн, э үс мөлүйүөн хаччынан унна биир квартира сыалай биэрдилэр хэттилэри холобу. Дere хааланна. Дэ доҕоттор түөт көрүммүт. Бэйэҕит да ити үс кыыһы көрдөрөллөр дии. Туох кыгыттар ити, туора известно кыгыттар да? Э, бу бэһэҥҥэ тугу көрдөрөллөр дуо? Күрэхтэһиибитин эмиэ биир тэрийээччитин кытта кэпсэтэн сэргээн лыхайын Биннибитер Анатолий Прокопьевич Заболоцкай, группа компании СТК генеральный директор болар. Анатолий тон үтүө күнүнэн. Онтон СТК тэрилтэ бары билэрбит курдук быйыл элбэх киһини соһутан, сөргүтэн диэххэ квартира туруорар буолла. Онтон Анатолий ити туһунан кэпсээрэ хаһааҥҥыттан ити санаа кэлбитэй, идея кэлбитэй, успуорду уосанан бу дэгит оонньууларын хаһааҥҥыттан көрөҕүнүй? Дорооболорун күндү көрөөччүлэр, самаан хайын кэлбитинэн уонна ыһыаҕынан эҕэрдэлиибин. Отон тоҕо бириис туруордун диэн вопроскаттан маннык тиэмэтэ. Оттон биһи тэрилтэ иһигэр элбэх фанаттар бааллар. Сэҥээрэн көрөр, кэтээн көрөр, наар сыл аайы көрөр уолаттар бааллар, үлэһиттэрбит. Олор оттон бидэстэрэ оттон коллектив иһигэр оттон хайаабыттара. Предложение курдук. Ты мээнэ просто маннык дьээбилээн диэби курдук була. Улахан проектаахпыт, давай хайыахха диэн. Боровалаан көрбөппүт диэн. То ну, в принципе, оттон дьиҥинэн ынырык предложение буолла диэн. Национальное многоборье вот таһыма такка диэн Джон Херге үөрүө диэн оттон в принципе оттон оннук же Давай, боровалаан көрүөххэ диэн буолбута. Дьигинэн сыала хоруга диэн оттон туох буллаа диэ. Эдэр ыччат үүнэн эрэр көлүөнэ боотурдарбытын көрө маннык үчүгэй приз ылыахха сөбүт диэн чөл олоххо спортка тардыһаллара буллаа диэ. Оны көҕүлээһин буллаа диэ. Оттон ити город в парке диэн дии Бүлүү трагар 400 километрга барда да. Ити хайдах комплексы онтон хас хорстоох квартираны хас квадратурата сыанаттан кистэл ботах буллаана диэ хачай. Төрдүс километрга бар, Вилюйскай трагынан айна истэххэ уҥа түтүгэр, тыа быыһыгар Реклама да оттор. Уруккута производственнай база этэ. Ол онно билигин икки уопсай 13 же тутуоттаахпыт, ол онтон иккитин тута сылдьабыт уже. Квартира былаана 15 этээс буолар, төрдөн төрт квадраттаах бир хостоох. Түннүгүттэн мырааннарбыт көстөллөр. Свитом на диэгутута. Уонна Киэһэ кырыһыбай закат көрүөххэ сөп. Курдук. Хыанататтан маннык ылан эттэххэ 7 миллион 7 миллион 600 курдук болар. Билиҥҥи туунан да квадратура сыанатынан таһаарар. Хаһан ити үлэҕэ киирэри дьиэҕэ күлүүһүн аанын аһаан хаһан киирэн сөбүй холобур ити кыйылаах. Биһи үлэбитин Тутуубутун, получается, эһиилги сыл бүтүүтэ бүтэриэттээхпит. Сүрбэ тыл төрдүс квартал дем олобар, үс төрдүс. Аха. Бүтүүтүгэр дылы бүтэриэттээхпит тутан уоннаттан күлүстэрбитин тарҕатан хаҕалыыбыппа. Онтугайбыт эмиэ бириэмэлэр биир икки ый буолу улахан дьиэ буолан хас биирдии дорщик кэлэн дьиэтин көрөн актын баттаан диэби курдук. Ону ол аатыттан маннык эттэххэ хүрбаҕас Январь ыйын буолара буолар. Оннук курдук ылара буолуо. Анатолий Прокопьевичтан маннык биир ыйытылаахпын. Дыгын ойууларыттан сэҥээрин көрөрүм биллэр. Бэйэн кимиэхэ эмэ ыгыдьаҕын дуу бу кини бу хайа эрэ бөҕөс арай квартира ылларын диэби курдук осайан. Отон бэйэм ыдьарын ыдьабын, хэп. Только этиэхпин баарбаппын. Ата маннык улахан приз ветераҥҥа тиксиэн наада дьаһаныыбын. Бииримит өр сылларга кыттаан, олоҕун ууран, диэби курдук да. Это олоҕун ууран диэн буолуо оттон. Коля, матан надо. Сыл аайыттан хайаан, кыттаан, кыһаллан, дьону үөрдээн кэлбит киһиэхэ уонна или же эдэр уолга. Оннук эбит да. Ити иккистэн ити икки категорияттан кимээри тиксэрэ буоллар бэртээхэй буолуо этэ. Оттон сыллата сыллата аайы бу Дыгын оонньуулара интэриэһэ улаатан иһэр бу квартира бастакыны турда Алексей Семенович Пинигин бу федерациябыт президенэ икки сылын 3 миллион туруорар. Оттон маннык салҕанан бара туруо дуо диэн ити хари сытыы оҕус вопрос ыйытабын иитэн. Ата билэргит курдук оттон билигин дойдубутар экономическай ситуацияттан араас-араас уларыйа турар диэби курдук то биир то иккис буолар. Онон дьиҥинэн эһиил көрүөхпүтүн баарабыт. А так маннык эттэххэ оттон управление спортаны кытта соглашение түһэрсэн олоробут спонсорство кэннигэр онно пункт хайаабыппыт пункт бар. Бу кассир уол атын ким диэбиттэр дэнистебекке хаалбытым баары. Көрдүлэрэ биһи приоритеттаахпыт. Ол аата биһи аккаастанар түгэммитигэр Эрэ. Ол кэннэ биирдэ атын спонсордары, генеральный спонсоры көрдүөттээхтэр. Онтон мин манны баҕа санаалаахпын диэххэ наада. Иһи тэлтэҕэ түүнэ хайда туттун. Оччоҕуна иһи бириис туруора туруохут буоллаҕа дии. Бытта, оннук курдук балаһыанньа да. Оннук курдук балаһыанньа. Молодецтар, хеттелер. Толя, тон биһи ханигин Толя. делибит тон Толя саман диэбит сайын кэлбитинэн диэхайын онтон ким күстээх кыйтын Ким оттон бытта дьулуурдаах бу улахан бириис хаһаайына буоллун. Икки көрүн хаалла, түһүлгэ көрдөрүө. Овсаны сүрдээх интэриэһинэй киһилэр буола тураллар. Оннук ээ. Көрүн аайы барыта уларыйа турар. Киһи дьон кэтэспэтэх да киһитэ кыайа курдук буолар түгэн. Онотон маннык Анатолий Заболоцкай курдук ыччаттар салайааччылар эмиэ бу маннык Хаттилар болейдилар матанара колага спорт атын көрүннэрин даҕаны маннык өйөннөр Хаттилар келе болотта тураллар боллар үчүй болот иен анымын чай тэҥҥэ Анатолий Хаттилар диэн аптым ди Дэ оттор оттон билин сотору кэминэн хапсаҕайбыт түһүлгэде ытыллыаҕа. Ол иннинэ сүүрүүгэ кыра мөккөйдө Бэлэмнэнэн билин хапсаҕай доҕоттор хаамый үчүгэй көрүн дии хадыбын. Ону чопчутун оттон мин манна Баллаччы көрүн. Онно баран быһаарсыбакка олоробун. Билин Баллаччы көрүн. Балчы олорун. Сүрүн худья чэпчэки атлетика старший худьята уонна технический делегат Николай Дьяконов баара сылдьаллар. Билигин аҕай түмүктэммит бэһис көрүҥэр БМТ килииникэтин ааны чэбдигиттэр киин салайааччыта Эдуард Александрович Воробьев тыһыынчаны Сэттэ буотах. Стыка сэттэ компания забытта. А, да? Билин сүүрүү барса болтурар. Онтон дыгыммыт онньута дьэ өссө интрине болла. Билин сүүрүү түмүгүнэн мин саныпарытан Артем Дьяконов инники күөҥҥэ тахсан кэлэр. Билин отон Михаил иннибэр пока бес көрүн түмүгүнэн протоколум суох олоробун. Улин билин ити сабаҕалааһын эрэ күүһүнэн этиэхэ. Боотур Таилаҥҥа баран сынньанан кэлэригэр сертификаты Тайшоп компания олохтоото салайааччы Алена Владимировна Львова. Оннук, онтон ити протокол пока оҥоһуллубакка турар. Тоҕо диэтэргэр сүүрүү түмүгэ тахса илик булла дии. Бытта балаһынньабыт оннук, билиэн биһи дьэ Анна Флауэрс компания генеральный директора Анна Николаевна Данилова уонна Александр Хапсаҕай эрэ хаалла уонна таас көтөҕүүтэ. Дьэ. Уонна Онтон баахта кыйдынар оннук. Онно билинчен хапсаҕайбытытлы, уну уопсай түмүк тахсытлы кыра тохтобулга баранлыхын эмиэ. Америкалаабы көрө бардыбытта чоҥона. Егор Юрьевич Сметанин быйылгы Дыгын оонньууларын эмиэ күүскэ өйөөбүтэ хайҕаллаах дьыала. Ол курдук хаамай элбэх куолаһы ылбыт боотур 800 тыһыынчанан, иккис буолбут 500 тыһыынчанан уонна үһүс буолбут 200 тыһыынча уу харчынан наҕараадаланыахтара уонна хас биирдии көрүҥҥэ уонна муҥутуур кыайыылаахха Василий Васильевич Бурцев алтыс сылын субуруччу кыайыылаахтары өйөөн Саха ковры компания аатыттан олус тупсаҕай көрүннэ. Эн күүстээххин, эн тулуурдааххын, эн кыахтааххын. Оччоҕо бу күрэх эйиэхэ. Өлүөнэ Чуостара национальный парк кубогар Сила Духа 246 туристическай многоборье күрэх кыттыытыгар сайаапка хомуйуутун саҕалаата. От ыйын бэһис күнүгэр диэри күүстээх аналаах туурдаах буоллаххына сайаапкаҕын ыыт. Сүрүн бириис сүүстэн солкуобай уу харчыннан. Сила духа бэйэҕин тургутан көр. Хара тугуй да бу? Кабака аллым. Сила духа. Үтүө күнүн күндү көрөөччүлэр. Ойгу сэрэ ус. Янны курдук рекламабытын мен дальше көрөн эбит тахайыкпытый. Барыс биэриини көрөҕүт. Аны билигин биһиги роллердарга кэллибит. Атына бас реклама быһалаахпытта. Спортунан дьарыктанын, чөл олоҕу тутуһун, чэгиэн буолун. Чувак, уже не получится, Андрей. Хайа, хас буолла бириэмэбит? 2 час буолла да? Аа. Өссө ки көрүмнээхпит. Түөккэ бүтүөхтээхпит буолта по идее. Түөккэ бүтэмэ балыктыы барыахпыт индия курдук да. Воскресенье батта. Наша айылҕа дии көрүҥҥүтүй? Артем Дьяконов кыайа диэн саныыбын. Артем бастыр Яков, Артем Яков, Артем Яков, Артем бары. Тын Мен абарыттан. Матанара бастыры тыл нашы буота. Гинэ бэһэ аттан хатана ханабар мээрин кыйы курдук этэ. Даҕаны сүрүү түмүгүн билбэппин, ким хүүрэн тиийбитин билбэппит. Тугу да билбэккэ олоробут дии курдук дии. Үһү көрдөрбөтүлэр ити түмүгүн. Сүүрүү түмүгүн көрдөрөр иттэр, короче. Сүүрүү бүппүтэ анна түмүгүн көрөр иттер. Реклама көрө олоробут Мартын ба. Ата я капы булаҕына сүүрүүгэ булаҕына иһин бүтэһик кэллэ 12 сиэллэр духаа сиэтэр. Э, тохтоо. Тохсус сиэллэр да. Ити ол диэки. Тохсус ону син диэппай. Спиннинг ханан балыкка барый Дьокуускайга би олох билбит суох мин булатааттаабаппын. Ол иһин манна харбалаах диэтэхпинэ билэр дии курдук. Маданаарап сүүрүүтүгэр хайдах буолбутун билбэппит, ону эмиэ билиэхпитин баҕарабыт. Шөйбэ буолута буолан ин киһи көрөн примерно чугас ыраах диэн. Ата олох ортотугар тиийдэ баһаах диэн дии сүүрүү түмүгүнэн. Квартирный СТК директора Анатолий Заболоцкий турурда. СТК диэн именно сэттэни курдук эттени кытта биир компания бодохта типа. Или атына туттарды. Сүүрүгэ протест түһэрэн билигин ким эрэ аа ну булан себебитти ха сүүрү быраабата ыраабата диэбиттэрэ билигин холобур инде анньыспыт дьоҥҥоно холобур кими анньылларын көрбүтүм холобур мээрини ыгалларын онно эмиэ тугу гынара но мээрин үһүс туу э төрдүс син кэллэ быһалаах Хе айылханы ханаан дии курдук. Тулуйун дии курдук күшэ бары хаама хаятылабатта. Кырдык хымнаан ин дии курдук. Музыката даҕаны, көстүүтэ даҕаны. Не бэйдэмэн дии курдук. Восточная Хандыга. Яков секундант Егор, Егор Филиппов. Да, Егор Филиппов. Былырын мен ну кете, олейін, хадыр уверенно госпалах. Жарыктах. Ис иһигэр туох буолара биллибэт була. Блин, судья лииртаҕа ким эрэ уһулаллар, ким эрэ уһулбаттар. Холобур маарын Матанаанап Колябытын биир табыытын аахпатахтара. Бэһээ уллаҕына Соколов ыстанарнаах аахпатахтара. Сэттэ гена 300. Ме сэттэ гена буолла не. Сүүрүүгэ эһаами эдэр боотурбут 19 саастаах уолбут үүрэн кэлбитэ аатын умна истим. Хаддар улаханнык билбэппин ити уолу. Кыттан иһин, эһиил мин кыттыам ин диэбиттэр доҕоттор. Кыттан иһин, кыттар булаханнаттан хаалыкы куду дэриэбинэттэн хаалыахытын наада. Дэриэбинэ улуус төрдүгэр онно тиийэҥҥит бүтэһигэр да тиийэҥҥит атын дыгыҥҥа тиийэххитин эптиэххит. Браво ыһыҕынан Дмитрий, ыһыҕынан доҕоттор баргытын. Батанаанап кыйары тылыстаам хайдам иэмэтэ. На месте манна блин устамамын диэбит курдук. Наала наарааным барах. Так. Реклама бар буолан сайдыы улахан приз бааннык. Эһиил өссө улаатар буолла это призовойбут. Адар Слава баарыта буоллар. Чиба улабит онда Уваровский баарыта. Уваровский отбор хатан аспытах балаахти. Уваровский баарыта буоллар иһин интириэһинэй иттен өссө күүстээх элдэрейне буолута дии Ыстакаанна сэттэ атынан тэлитте, хорошо, Дмитрий, да тебе... Наһаа элбэҕи саҥараҕын. Аа, мин саҥарарбын истиэххин баҕа плаха баһалыста НВК-ҕа барыаххын манна прикрепи гыммытым сайт ссылкатын инньэ тиэҥҥин баһалыста көр манна олорумуоххун сөп диэбит курдук. Свободен диэбит курдук. Оннук курдук инник хуруйа дьонноро бааннаан иһим хас суох. Мин биир мин тирибин хатан ажатар кыахыт суох диэхпин баарабын ыһыгынан доҕоттор. Обоев мин хугум билбэппин, Обоев былыр неме хук була да. По-моему, а? Руслан Слепцов бастык эле. Во, во, Руслан Слепцов. Мен ола. Обоев и так бай блогердер КВШ, КВшниктер. Бай диэн бэппинэ. Бай диэн спорный оҕус диэбит да. Обоев кыттыбатаа былырын. А так Мичер Боотурбут сүүрүүгэ хайдах кабинете олар эмиэ бибби көбүс суох. Дэрэ! Результата ох сразу хапсай көрөр булдум доҕоттор. Дөрө, доҕоттор, күндү күөх экран нөҥүө олороочулар Саха көтөрөр иһитиннэрэр компанията быһа биирини үс хатыҥтан оҥоро олорор. Билигин дьэ дыгыммыт оонньууларын биэс көрүҥэ түмүктэннэ, иннибитигэр икки эрэ хаалла хапсаҕай уонна таас көтөҕүүтэ. Онтон хапсаҕайга ким олорорун мин аттыбар көрдүгүт, биллэххит буолуо. Давыд Колесов хапсаҕайга Саха сирин спортун маастара, элбэх улахан турнирдар кыайыылаахтара. Уонна тоҕо Давыды ыҥырдыбыт диэн ыйытар буоллахына, Давыд Дыгын оонньуулар эмиэ хаста да кыттан турар. Оннуттан бу чуолаан хапсаҕайга кини дьэ уолаттары быраҕаттааччы. Уонна шоу Давыда Колесова диэн биһи ааттааччыбыт. Давыд үтүө күннэн. Үтүө күннэн, Александр. Үтүө күннэн, күндү көрөөччүлэр. Күрэхтэһиини көрө сылдьаҕын, бэһэ көрдүн, бүгүн көрдүн, хаамыы хайдаҕый, төһө оттон уолаттар киисэ дьаларый? Бэһэ телевизор нөҥөн көрбүтүм. Бүгүн хассырда семенабын туттарсан хаға кэллим үс хатынга. Үчүгэй баай күрэхтэһии буола турар. Погода ин үчүгэй турда. Дьэ. Кыра үрүн тыаллаах, күннээх, кыра былыттаах даҕаны. Онон билин хапсаҕай буолуо, хапсаҕайтан тугу күүтэҕиний? Ата бу хапсаҕайга үчүгэй баайтык турбуттар дии уолаттар сеткалары. Лидердэр бары та лидердэр диэххэ бастыы күн түмүгүнэн лидердэр бары бэбэлэн кытта киссэллэр дии. Ол эмиэ сытырхатан биэрэр бытта. Аха, интриганы эбэн биэрэр уонна зрелищный буолар булла дии. Бу таттан бу сүрү кэнниттэн хапсаҕай хайдаҕай? Сүүрүү кэнниттэн обычно хапсаҕай хаамай ыарахан буолааччы. Уже ким хайдах восстановить буолбут ол киһи туохтаах буолар диye курдук. Тон кыйылаах буолуон сөп диye. Представительтен уонна Хайа туора буолан эрэр. А бу манна бэтэрээ виражка сүүрүүгэ муннукка Борис Движков Ариан мээрини кытта хайаабыттара дии. Аньыһан ылбыттар. Аньыһан ылбыттара дии. Ровно аны көрөн турбутум. Дөрө, сүүрүүбүт түмүгэ. Дөрө, дөрө. Билин иһитиннэриэхпит. Маннатан икки протез киирбит эбит буоллаҕына, ол протеһы техническэй делегаттаҕаны Онно күрэхтэһиибит сүрүн судьуйата даҕаны ылымматылар, элбэхтэ хатылааһыны көрөн бараннар. Онон дьэ сүүрүүбүт түмүгэ маннык. Руслан Слепцов, Тимофей Большаков, Артем Дьяконов бастакы, иккис, үһүс миэстэ билин сотору кэминэн кинилэр наҕараадалааһыҥҥа тахсыахтара. Ариан Марин төрдүс буолла. Көрүнэрэ бытта. Сазонов бэһис. Онно биһи лидердары көрөтөххө манна Яков Дмитриев Яков Дмитриев тохсус буолла. Көрүнэрэ да бу. Ол ата Артем Дьяконовтын очколара биир очконан Артем Дьяконов уопсай түмүккэ инники тахсан кэлэр. Бут Николай Матананов көрүнөрө хомойуох иһин 13 миэстэ буолла. Ари сүүрүтүөр өтө хаалбыт. Хаалбыт. Сө лидердер кимнээх паллары диэнер баха Борис Движкову биһи саныыбыт. Движков ахсыс миэстэ буолла. Онно Яков Дмитриевтен арытын ары өсө биир очконан чугаһатта. Яков Дмитриев бэккэ хүрбүдэбит бу тохсус миэстэ буолбут. Оннук. Ити манна бу бастакы эргиир барааһыннарыгар Яков Дмитриев уонна Николай Матананов 15-16 испиттэрэ. Ота сесиминэ бу 16 кэлбитэ диэн ата кини биир саамы ыарахата көрүҥэ сүүрүү болар дии. Ротуруккаттан. Спорт мастерыгар кандидат. Бириэмэлэрин көрүөххэйин доҕоттор. Руслан Слепцов бириэмэтэ 5-4 секунда сүрбэт кидэһэтэй. Тимофей Большаков эмиэ 5-4 ачаппыт 5-4 5-8. Үчүгэй бу маннык бу туохха диэхэ дии. Үс хатыҥҥа үчүгэй көтөрүү болар буолар. Онсу түмүгө бүкии. Бу марын кэсэтэ жөтүм аны бу биир круг где-то 410 сүүрбэһэн диэбиттэрэ кругу. Маннык түһүүлээх тахсыылаах тибы. Оллур боллур. Оллур боллур ол иһин хүрекке ырахан баайы. Онно биһин төттен олох өшө биреме булады. Онотон билин наградалааһын буола турар сүүрүү түмүгүнэн Руслан Слепцов диэн онтон Давыд Колесов эн биир дойдулааҕым буолар Мэҥэ Хаҥаластан сылдьар Мэҥэ Хаҥалас Наахарата буолар дии. Бу уол туһунан туу кэпсиэн этэй. Руслан это биһи Мэҥэ Хаҥаластар эрэлбит буллаа дии. Эдэр 19 саастаах уол та быйыл хүрбэтин туолар быһылаах. Сүүрүүтэ оттон многоборье калияттан сүрдүү хүрэ 400 метрини. Аны кытта тэҥинэн 400 метрга ким отборочный то дыгын отборочнайдарыгар Терентьев Егорка хүрэр сүрдүү. Онно эмиэ биир эрэл. Руслан Слепцов санаатабыт быйыл кыһын тохсунньу ыйга республика кыһыҥҥы чемпионатыгар чэпчэки атлетикаҕа сүүрэн турардаах. Онно 400 метрэҕэ үрүҥ көмүс медаль хаһаайына буолар. А, бай, кис буолбута дии. Обычно Большаков Тимофей бу үс хатыҥҥа наар Сертификат лечение боли. Кисээччилэрде 400 метрэҕэ Ким бастыыр эбитий диye курдук. Оттон ону бигэргэтте диэххэ быта Большаков быһый буоларын уонна дьэ биристээх миэстэ онтон Артем Дьяконов дьэ үһүс кэллэ. Былырыын мин саныахпар ахсыс этэ сүүрүүтүгэр билигин үһүс буолла тупсарбыт. Оннотон Артем Дьяконов быйыл күүскэ тренерин төллөөбүтэ Михаил Васильевы кытта. Михаил Васильев диэн ити 400 метрэҕэ барьерга республика рекордсмена буола сылдьыбыта. Оннотон билин бэһис нүмердээх Дюшаҕа оҕолору эрчийэр сүүрүүгэ. Ол үлэ түмүгэ бу пьедесталга турар. Бу барыта Денис Забловскай үөрэнээччилэр тураллар эбити. Олох үчүтүк бэлиэтээтин. Бу Хатан спортивный клуб иитиллээччилэр тураллар. Петр Старости, Тимофей Бочуговна, Слепцов Руслан. Бары биир тренердаахтар. Оннук. Там биир хирге чучуллан таҕыстахтара дии. Хорохтору чучулла дьаллар. Онотон Денис Замолоскай сүүрүүнү эмиэ туророр пөттөчөйдүк тихоникатын Онно же билин же күтүүлээх хапсаҕайбытын көрөбүт хапсаҕай оттон дьэ саха Дьон арый өрбөөбүт да. киһитигэр барытыгар дьэ кутугар чугас буолар. Ханна да буоллун онтон хапсаҕайбытын биһиин биир дьаадьабыт дии. Аха. Онтон хапсаҕай тугун этэр буолхоттон Саха сирин федерациятын халайыста Николай Иннокентьевич Бэрин үшүй курдук аа. Бэриҥҥэ тан бэҥҥитин Прокопий Дмитриевич Рахлеев, Хапсаҕайга хайдах кистэрэ боллар. Дмитрий Петров уонна НХЗ групп тойоно Дьэ бу хапсаҕай бастакы эргиирин көрөн биһиэхэйин доҕоттор Тимофей Большаков, Борис Сдышков, Артем Дьяконов, Алексей Созонов, Юрий Копырин, Айсен Семенов. Бу үчүгэй иккиэн үчүгэй хапсаҕайдьыттар. Оттон маны уопсайынан бу хапсаҕайга Дыгын хапсаҕайыгар Айсен Семенов фаворит. Руслан Слепцов. Тренер киси олары олы. Ариан Мэрин, онна Руслан Слепцов биир самай ыарахан яһаннаах, онно биир хаамы чэпчэки яһаннаах бастакы эргииргэ көстүбүттэр. Илья Карамзин, Николай Матаннанов. Карамзин шанс курдук. Хапсаҕай үчүгэй этэ. Үттэ үчүгэй маннык кистэлэҥ тэбиилэрдээх. Ону көрөрбүт буолуо. Николай Матаннанов быйыл Иннокентий Халдеев бирииһигэр Бороҕоҥҥо баран 15 килоҕа үһүс миэстэ буолан турар күүстээх составка. Николай Матананов булана онно Халдеевка Таатта финалын кыйбыта диэххэ, 85 килоҕа Албан Авакума Костяны кыйбыта уонна Алексей Ефимова кыйбыта диэ. Петр Готлав диye бatan diye. Коля. Оннуттан дьэ Уйбан Степанов, Александр Пшенников бити бары Коля Уйбан Степанов оттон дьэ хапсаҕайа үттэ үчү булааччы кини масчы тири буолбакка хапсаҕайыгар эмиэ үчүгэй. Бары да. Манна үчүй пааралар бааллар эбит диир буоллахха манна дьэ Пшенников. Шологонов, Друзьянов бар Алексей Соколов, он Яков Дмитриев. О, бу эми тренер киси олоро. Ото барта тренер. Барта манна тренер ок киси ден хок булады. Каз биди киси. Очого бу жахана болар. Аны бу бравлата былыргынан барар де. Эккете хотор бу киһи торур. А бу ден бөлөх ден сох. Онон эти бэһэ мастардыһы курдук быраабылатынан системанан барыга күрэхтэһибит. Оттон Давыд биһи эниитэ туу күтэбитий диэн бүгүн бытта хапсаҕай албастарын, уолаттар стойкаларын, туохтарын, ымпыктарын, чымпыктарын эн биһиэхэ тириэрдэ сатыахтааххын диэн мин саныыбын. Бу уолаттар күүстээх өрүттэрин тэбэр, охсор, умса тардыыта үчүгэй буолар стойкатын иһин хатар эти специалист быһыытынан эти атын хараҕынан тириэрдэ сатыахтаахпыт. Та төһө калларынан тиэрдэ сатыам, тугу билэрбинэн кэпсии сатыам. Дьэ, доҕоттор, уопсай түмүккэ Артем Бастаньев. Дьэ, манна сытыы кытаанах киисилэр буола тураллар. Артем Дьяконов инники тахсан кэллэ. О, биир очко кисе дьалар. Биир очко. Иккис Яков Дмитриев. Үһүс Алексей Созонов иһэр доҕоттор. Үһүс миэстэме улахан бириис турар. Алексей Созонов маннаттан үһүс эрэ буолбакка, кини бастыырга даҕаны биэс эрэ очко аарыттаах. Борис Дышков былырыыҥҥы күрэхтэһиибит муҥутуур кыайыылааҕа уопсай түмүккэ сэттэ очконан хаалан иһэр хапсаҕайа Борис кини үчүгэйин билэбит, тааһа үчүгэйин билэбит, онон дьэ эккирэтэр. Павел Друзьянов, Николай Матананов, Ариан Мэрин, Тимофей Большаков эмиэ өрө тахсан кэлбит. Ариан Мэрин лох хэппи сылдьар Коляны кытта. Улахан разницалара хоох курдук те. Бары чугас сылдьаллар. Өссө даҕаны икки көрүҥ бар. Топ-6 чугас курдук да. Билин хапсаайга боллаҕына Топ-7. биир хаамый эппиэтинэстээх буолара буолуо дьаһаныбын. Тоҕо дэргэ ким үөһэ таххар, ол киһи тааска бүтэһик барар буолар булар. Ол ата эн уже дьоҥҥун ситэн киирэн. Экертеҕин. Экертеҕин. Ата преимущество бар буолар. Көрөбүт Артем Дьяконов биэс көрүнтэн үһүгэр үс иһиттэн Атемин Алексей Сузунов олох шүндү киисээдер хаддагара. Маскара те хотторду куһан баайдык. Раз дураабыта. Куһан буолбута. Шүндү киисээдер. Киисээдер. Аты бэһэҥҥи үс көрүн түмүгүнэн Николай Матананов инникиспитэ дии. Ол гымматы көрүн эрэ бу оҕор уонна сүрүтүгэр 11 13 место буолан арыый тэбиллэн хаалла. Матананов эмиэ бэккэ баран иһэр Тон күрэхтэһии диэн инник буолаа дии. Эн биир хас биирдии туохха биит көрүҥҥэ киирдинэ долгуйааһын баар буолар. Оҕо сүгүрү табыллыбата. Дьэрэ. Пара тахсан эрэллэр Тимофей Большаков уонна Борис Движков оттон манна үчүгэй диэн биир көбүөрүнэн барар бытта көбүөр буолбатах маннаттан былыргылыы сахалыы ыһыахтыы бытта күөх окко тусталлар. Түһүлгэ. Э туох диэн буолар эбит олар? Оннук буолар күөх окко тусталлар бытта. Онно. Дьэрэ. Борис Движков, Тимофей Большаков кииселлер Борис Движковтан бу манна мен көтөхпүнэ фаворит суох бытта тэҥнэр дии. Быйыл быйыл Борис Движков республикара киирсибитэ дии уонна ханна даҕаны көстүбэтэҕэ биирдэ күрэхтэһиигэ. Онон тугу бэлэмнээбитин бэйэбитин билбэппит. Тимофей Большаков быйыл оттон дьэ икки сүмүрдир күрэххэ Бороҕоҥҥо ыытыллыбыт чемпион кубогар Хастау гынак кида бу. Онно ылан сылдьар. О, Ира! Тимофей Большаков О, бәттебе! Сюрприз те. Сюрприз. Мучар бадар будун. Тимофей Большаков Көрөөччүлэр диэки барар уонна дьэ түөһүн охсуна. Адьаха шөдөг атахха киирдэ дьэ. Да. Адам биэрэ дара курдук тигейбит. Урутаата бытта. Көрүн эрэ бу хатлаһаны. Уонна дьэ ыктыбата. Ханнын шөбаты тууран ди. Ханнын таһыгар уран шөбаты баттаабыт ди. Дьэ манна күүс адьахал баҕа баһарар утарар таһанга күстээх булоханадан. Салгыы баран иһэбит. Иккис паара тахсар уонна дьэ билин Дыгын оонньууларын былырыҥҥы хапсаҕайын кыайыылааҕа Артем Дьяконов таҕыста, утарсааччыта Алексей Сазонов. Алексей Сазонов. Хаддаҕа да буоллар. Бу үчүгэй киси буолара буола эмиэ. Артем Шейн билэбит. Дмитрий Шавериннаах Онна Андрей Бекренев. Андрей Шейн болта, Сазонов. Үһүс иһэр. Тугу дьарык түмүгэ көстүү. Бу үс хатын түһүлгэтигэр ити Андрей Бекренев уонна Дмитрий Шадринты бииргэ киирбиппит. Оннотон кэпсэтэн көрбүппүт бастакы эргииргэ Артем Дьяконовы кытта түбэспит эбиккит туох былааннаахыта диэбиппит. Ото били кэпсиэххэ буоллабыта. Артем Дьяконов түргэн ону биһи бастакынан атаканы саҕалыахпытын наада диэбитэ. Ол гынан атака киирдэхпитинэ туран хаалбакка сразу күччэн киирэн Хатыйыбыт Тоҕо диэн Артем Дьяконов атахтатан туран тустар дии. Эн курдук диэхэ. Артем атаҕар многоборье кисиэҕитэ үчүгэй буолла дии. Уонна хапсаайга үчүгэй баар киирсэр дии. Хардара киһи Табыллан туран. Сөбүлээн көрөр. Элбэх күстээх дыгын ата элбэх спортсмены кэйһэртаade. Оннук э. Оттон Артем Дьяконов муннугар бэйэтин тус тренер олорор Николай Иванов ол гынан мотон мин билэрбинэ манна биир дойдулааҕа Уйбаан Семенев Уйбаанабыс бытта бу киси Артем Дьяконов Ажаха шөйдүк атака киирэ тилэҕин костон тилэҕин костон тарды харазы өр тугу да токуйдаабакка харазы көһөн тилэххэ Янон Созонов урутур тактиката табыллыбата кэтэһэн хаалла бытта. Атаннык буолааччы бастакы күндэҕэ үлэлээн баран бааллан баран тура алааххын сөп. Ото бу уопсана бу дыгын хапсаҕайа дии. Саха дэгит күрэсчиттэрэ хапсаҕайдара арыы атын бытта. Юра Капули кидера. Хапсаайга маннык кына Өлөн Баадыра. Улун Чурапчы Баадыра киирэн тоҕуттар. Многоборье хапсаҕайа 400 метрени хүүрэн кэлэҕин уонна бастакы күнгүн үсэ аһы кынаана буллаа. Ол иһин үнтү күрэ алаан уонна тура сылдьа булаан. Атын быччыннар үлэлииллэр, атын албастар ордук табыгастаахтык табыллаллар да. Көрө бу шөб атахха телен костан аккуратно шөб Дere ол кэмҥэ эмиэ кытаанах киирсии. Айсен Семенов күөх муннуктан уонна кыһыл муннуктан Юрий Копырин. Юра кыттаат! Хапсаҕайга олус үчүгэй буоларын билэбит. Бу Дыгын оонньуута да буоллун, сүүмэрдии күрэхтэр да буоллун, кини мэлдьи инники күөҥҥэ сылдьааччы. Онтон икки атахха ыстанан киирэр дии. Айсен коронката булла дии, икки атахха ыстанар. Айсен бу күрэхтэһиигэ оттон Дыгын оонньуутугар соҕотох хапсаҕай маастара буолуон сөп. Оннук. Юрий Каперин Хапсаҕай маастара да. Оҕо сылдьан тустуунан дьарыктаммыт дьарыктаммыта. Онуттан кини быһыта таһаатары көрдөрбөт, кини кулгааҕа эмиэ маннык туохпута. Бу 16 ботурдаттан бөҕөстөртөн барылартан тостубут кулгаахтаах соҕотох Юрий Копырин буолар. Кастроу коллекта да бу, тух куһаҕан да бу. Айсен Семенов бэлэмниир курдук. Бэлэмниир. Юрий Копырин хапсаҕай эмиэ үчүгэйин билэбит. Ити оо дьон тустуунан дьарыктаммыта олох ынырыктык таайар эбит да. База, школа. Оны чувствовал Ладя. Уже ки кайда хамсанары не басын чувствует Онна утары оҥорокон хэп либо Тра уун киэн киси уарына доҕоттор. Бу дыгын хапсаҕай уопсанан сэрэтиинэн кыйы кыйсы олох аҕайах булааччыбыта биир икки О, хаба! Икки тахатыыста! Өдөн Боотура! Баһар сачлар түбүргэ. Үксэ бары түргэн оҥостук кыйа хатыылар, сынньана охсаарылар, синнелерин харыстыылар. Ол гынан баран манна пока диэхэйин Ахсааммыт. Тадылан көрө. Атака киретер икки таккыстыныдыр. Побире лахайтла кире бадыр бүгүнчү. То аллахай. Холобур серебей үс күннээте болла дебитта. Онуттан жаба хапсагай тугун юру капыринга жа сүбэһиттер эмэйбэх болоттаах айсен оттон мен саныпар хапсагай бээтэ туророр болоттаах ти. Шебадым сатыбер. Сен бээтэ ме тренер була дебно жону жартыр, оны бээтэ жартынар. Тэҥҥэ. Оо, Шебады кидде! Өлөм бодура. Такты тубая диэбит. Атакка утары ити утары атактааһын диэн буолар уонна посадкалатаас дии шөбадик. Мин көрдөхпүнэ бу тыгын хапсаҕайыгар прием эттоон бырыһына аҕоон бырыһына утара тахтаһан буолар дии. Үксэ аха утара аха почти. Ити тоҕо? Атын приему билбэттэр диэн бутах булла. Аны оттон хаамай туох эффективный прием болар буладе. Киһини кытта тутуһаарыгын утары хаамтаххына ол киһини атаккар умсан биһэр буладе. Ото чугаһыгын. Вага сылкатын ыытыы кытта баалыста. Прикрепи гымытым не доктор бо бо бо. Дьэрэ салгыы төрдүс паара тахсар Ариан Мэрин кыһыл муннуктан Томпо Боотура уонна кини утары дьэр Ариан кытаат! Ариан Мэрин хапсаҕайдыырын көрөр олус сэдэх көстүү диэххэ сөп тоҕо диэн тукини масчыт буолар хапсаҕайа хайдах турарыллыбытын аҕыйах киһи билэр бытта. Онно көрдөг аха. Обу экен эме хапсай хапсаажыт буолбатахтар ол Төбөтүн булчат оттон атахха көстө. Мэрин ой көдө туоллахай. Хайа истааты будун. Көрөөччүлэргэ батта Саламан ойон тиэрдэ. Ара бұдан майгыттар да нагар. Ажаха көтө кой болла ди. Күүһэ жесткая его. Быыта тахата да мааны. Биле тоох курдук ти. Кәреске кинилерге бар актер курдук ти кадары. Быыта таата эйэ хара даҕаны бытта түһүннэн. Матансок быраатын кудукта. Элбэх кыыс сүрэҕин сүүбүт болохтаах. Тоҕусан уолаттар бары даҕаны красавчиктар буоллабыт да. Бары үчүгэй бай формалаах кэлбиттэр. Алтан хал олох тупсан иһэр барыта. Салгыы баран иһэбит. Аны туран Илья Карамзин уонна Николай Матаннанов тахсаллар. Николай Матаннанов оттон эмиэ бэйэтэ сүбэ албастардаах, тэбиилэрдээх даҕаны Оннотон атахха киирэрэ, икки киирэһэн эмиэ элбэх очкону аҕалан тураттаах. Уус Алдаҥҥа Карамзин үчүгэй баадык табыллан киирсибитэ дии отборочнайдарга. Оннук үһэттэн бырахта дии. Тири хайдагыстар алла. Барахан. Так, бу кен бирге жартыналар билербинен. Тыра, Матананап. Боотур спортивный клуб. Аха, кен Матананап салалтатынан жартынан жар Карамзин. Онна кен бирге элбахта киси полктахтар хасаге ол иһин бэбэлэрин бэккэ диэн билэллэр. Санаанам дьэ күннүгэр илир күүскэ. Коля быйыл хапсайга үчүгэй бөгөрүктүүлэргэ кииристэ дьэ. Ол иһин Дэрэ Коля, кыда. буолу дьаһаныбын. Күбүрү. Урут урукаттан элбэх киһини кытта кииристэ дьэ. Тох баар арааны маастардарга барытын хапсаҕай. Онон биири билите хөп көрүнөрө бу. Комментарийда күүскэ. Борцовкатан Давыд эмиэ оннук кисэчинде. Агарма диле баттар. Агара дааппын. Кыратык агарам. Үчүгэй дуу, наоборот эбит. Хайдах дуу. Эти туохтан тутулта атаан таҥаһа халтараан буолааччы охсуллубут от сытар диэ эти күһүлгэҕэ итинтэн атах таҥаһа халтарыйааччы Ата Коля билэр киитин баасыта манна кыйыктаах биги дьарыктанар булабыт да. диэннэр кирэлэр ити Оннук отон дьарыкка эмиэ атах ынньах дьыхынаата булаота дуу, хайдах дуу. Дьарыкка хадда это болар. А дьарыкка атах ынньах тахына ити тэбии диэн баар диэ подсечка. Ол онно атахын Тарбахан ежей улахан сөптө. Бэтте бэт. Николай Матаннанов фирменный бросок. Икки хоноҕуттан маннык өрө таһаарааччы дьабахан. Онно көрдөх. Биирдэ матанаанапты киирсэн турар ата биирдэ болу да хастатан. Эник күстэх тардан бара турар. Тобу улаттары кытта үгүстэрин этээне тутуһан көрдөҕүн дии. Бытта. Аттан хоро-хорохтору кытта биирдэ хорохтору кытта же хеттете аҕыста молу. Бахтал гидияр бахтал доҕоттор. Александр Пшенников уонна Уйбаан Степанов. Александр Пшенников эти бастакы саха дэгит көрүҥүнэн утумнаан дьарыктанар сылларыгар Оля молодец. хапсаҕайыгар иккилэр эргий барааччы. Кыайыккын ана манна. Тааска эмиэ. Ачаа бастыа курдук мээнэҕэ. Күүскэ чочуйан, эрчиллэн дьэ эппит диэн сылдьабыт. Атын Хаскаҕа Александр Пшенников чуть-чуть хапсаайыгар наар хаячы хаалаалаачы диye үчү баты баран иһэн. Онон быйыл хапсаайыгар үчүйдүк дьарыктаммыт буолан хөп. Олорон дьэ утарсааччыта Иван Степанов. Утарсааччыта Иван Степанов эмиэ үчүгэй. Иван Степанов. Пшенников. Бииргэ дьарыктанабыт бу бары Василий Леновка халалтатынан. Пшенников бутан кытанаахыды көстөр. Оу, хайда, ти атаҕар көрдөрөн баран упса тардан хатыыр. Бас Панаматтан эмиэ биир хаамай эдэр бөҕөспүт буолар бу кыттааччылартан баларыттан. Эдэр бөҕөспүт маса диэки таратта дии. Ари аҕа. Аттан иккиэн биир хил хем биир киселер буола дии. Бииргэ. Тон Александр Пшенников сааһа номнуо сүрбэ аҕыыр үрбэ тоҕоор сылдьар. Өлүөхүмэ улууһун Табаан нэһилиэгиттэн сылдьар. Өлүөхүмэ улууһуттан тон тардан көрөр. Күүстээх боотурдар эмиэ кисэн турааччыларбыттан Иннокентий Миронову биһи саныыбыт дии. Мынаны кыдьаҕас аа. Иннокентий Миронов биир хыл биле сүүрүтүөр хойтаан сүүрэ кэлбитэ. Соҕотох сүүрбүтэ. Соҕотох сүүрбүтэ. Оннук түгэннэр эмиэ бааллара. Үс хатын түһүлгэтэ элбэҕи көрбүтэ даҕаны көрдөрбүтэ даҕаны бытта. Сүүрэ кэлэн барахха сүүрэ буолла да диэтэ. Хана алар дьоннорум диэри тосудаги. О, шини киндere. Конноҕон таһайда эти. Киндебете. Этинне конноҕон таһайан баран хаҥас илиитин атакка ата киирээччилэринник. Кураппыт баҕара. Тиһэҕэр тиэрдибэтэ. Үй баҕа хапсайга. Хапсаҕайга киһи төһө илистэрий төһө салайарый? Хатас болар булуотта. Хапсаҕай ынырык киһини быһар олох. Особенно хүрүү кэнниттэн. Киһи били бириэмэнэн кисе өтө баалынан кисиэхэ маара булахына уже элбэх кэннигэр дьарыктаах объемнаах булахына да. О, те тэбэн көрөр. Тэбэн көрөр де. Чүөрэ уол. Александр тугун хаска хаябыт быһылааты. Жарыга үшөйдүк тапып быһылаа. Ой, хылый угана хене бәстилер болаттар. Көмүскенере шөй байды. Грамотнай байдык. Пшенников муннугар Сенегап кырдык ылай бу курдук. Доҕор атаһа Василий Захаров олорор. Аан дойду мастардыгы китигүллээх чөмпүйүнэ. Эдэр уол эдэр уол диэх диэх Василий курдукта. Захарова мин тыгыҥҥа көрүөхүм баарыбын. Бут төбөтө даҕаны баҕарар, кыттыан баҕарар. Быйыл бастакы сүүмэрдээһиҥҥэ хомойуох иһин бастакы же атах унньутугар холунутугар быччыгын таттаран биспитэ. Онон дьэ эһиил көрөрбүт буолуо. Эһиил өтөн кэлэрэ буолар шөй буолуо этэ. Тоҕо этэргэ туох буо эмиэ многоборьеҕа хаҥа аат таххан иһэрэ шөй баабыта. Оннук ээ. Ол кэмҥэ дьэ доҕоттоор үс хатын түһүлгэтигэр Уһун киэҥ киси уонар. Хани бар бадда. Дера ол шетти кидде. Оо, эдэр уол диэх курдук. Драма болбатани. Ой, хери. Атахха киирэн баран өрө баһан таһааран иккис этээстэр. Сэнэ ким эрэ булла, иннеттан туга Кыыстаах бу ыал буолаары сылдьар. Аа, ол былаахтаах кыыһыгар дыры. Аа, онно дьэ хатас булаах бары ыппыта. Хатас булаах. Онно кыыһыгар ыйан баран бытта сүрэх көрдөрдө. Манна игранда. Сүрэх көрдөрдө. Оттон санатабыт, маннаттан дьэ бэй түһүлгэбитигэр республикабыт аҕа баһылыга Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич Николаев кэллэ. Кини оттон бу Дыгын оонньууларын эмиэ бэйэтэ биир сүгүрүйээччитэ буолар. Оннотон дьэ сыллата кэлэн көрөр доҕоттор. Ону тэҥэ оттон куораппыт аҕа баһылыга Евгений Николаевич Григорьев эмиэ Павел Арсыадаттан дьэ Шологонов 12-тен Друзьяна бжи бады кисядер кадр хокку бай. Шологонов Владимировна друзьяна Павел кирен кисядерлар уже. Опыттах олаттар дьэ. Бэйс алтыс төгүллэрин буодыгын оонньуулары кытта сылдьар уолаттар. Шологона Владимире Алексей Ефимов дьарыктаах дьар хапсаайга. Оттон друзьянан Байбалы кытта ким кимниин дьарытынан дьарыта Алексей Ефимов оттон бэйэтэ хапсаҕайдьыттары хапсаҕайга дьарыктыыр буолбут дии. Бытта оннук таһымҥа тахса таҕыстаа дьолуота дии. Ата уже тоох хапсаайга нар отборочныйдарга финал Үчүгэй кисэч. Үчүгэй кисэч. Друзьянар, үчүгэй баай хокку баай киһи, мен көрдөхпүнэ олох. Онно тох баар күрэх тиһини бартын кэрийэн эмэ кистер хапсаайга уже Көрдөхпүнэ күөх отут тэбэ курдук. Ааспыт нэдиэлэ оттон Чурапчыга ыытыллыбыт Боростой холку буол. Алексей Ефимов даҕаны, Давыд эн даҕаны кыттан тураҕыт. Кыранан биистээх миэстэҕэ тиксибэтэх этибит да. Кыккыра тиийбэтэ. Бу Байбал Друзьянов хапсаҕайа Туох ардыгар үчүгэй баайтык табыллан киссэр һэ. Ардыгар хадда эрэ хаан да хасайдаабатах киһи курдук киссэр ол иһин киһи хайаабат тайпат тугу оҥорор. Стабильнай оһох. Ыры кидридире оло. Силовой оһох хапсайдаах тибетте күүскэ хум тутан. Күстээх баай бэйэтэ онно. Байбалы кытта тутуһа дьаммын биирдэ соҕон турудаахпын. Онор күстүк. Лухан дьоннор добрый боллартан, конечно. Тимири да туппут, Байбалы да туппут. Онтон Давыд эниин даҕаны этээчилэр эмиэ кытаанах диэн онтон албын былчыннардаах тиэсилэр Маннык тутуһа дьаҥын ити ханныгын тыттахха хымнаҕас баай курдук оттон дьэ хамсанар түгэҥҥэр онтун күүрэн взрывной күүстэ болар. Билбэппин. Хаҕа иһитти. Бу Солгонов эмиэ күстээх баай туох адьахай бычыннардаах диде. Сахаҕа кыдьык эн этэрин курдук ахсыс көрүҥ баара буоллар Кини бастыа эбит дии саныыбын. Бодибилдинг Оо. Аһары бок киһинтэн киирдилэр. Рули мэттээде оста. Матаннаанабын эмиэ кисиэде бой биэрэр болду. Дебит түү план дигтер. Так кэллибит бааппыт. Онотон иккиэн бэйэлэрэ өйдүүлэр бөҕө буоллабыт да хотторор. Быраап суох диye Быраап суох диэн ол гынан баран ким эрэ кыайар, ким эрэ Көстө хотторор. турар Спорт диэн оннук Кыайыы уонна кыайтарыы мэлдьи аргыстаһа дьаллар. Уотна ньуу дьаллар доҕоттор бу бачча өрөбүлгэ. Кураж хабыханада. Хаһатаан, ыһытаан, аны дьоннорго тиэҥэн хэнee лаган. Ол иһин уолаттар Ой, интернет связь куһаан бу куһаан Сазуна бунна кими? Бэйэлэрин көттөрү буолбакка Бариста. күүс ыла бараллар дии. Бля. Тура, шибар кита. Атакты ырытта Зишкову. Вот кэллэ доҕоттор, вот кэллэ. Созонов Алексей Оо, қайда? Опа, свисток суоҕа уонна дьэ кыһыл муннуктан дьэ Спорнай булуонньа да? Борис Душков бара тутта, гына барта күөхтэ челлендж бырахтылар эбит да. Челлендж көтөн кэллэ. 5 тыһыынча бэлэнниэхтэрин наада. Мишель Батор. Мишель Батор дьэ. Ити көрөн эрэ бу илиитин маннык гынан баран түһүгэр иҥэринэн бистэ ити. Сэнини ылар, хэние күүс. Амма былааҕа дьэ трибуна быыһыгар көстөр, тэлимниир. Бу маат иһиттэн оҥордо таһаттан өйдөөн көрбөккө хаалаалып маттан көстүбэт эбит бэтэрээттэ. Бэппин Яков хайабытын бэппин удоотур уотум хаалды кэллэ уотум буоҕата. Ити не ким наартабааччы дии Иванов Коля. Көрөхөн бочуотта кылдьыттар спорту министрэ Леонид Спирденев олороллор. баһылыга Евгений Григорьев, уонна Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич Николаев. Оттон дьэ Дыгын оонньуутун көтүппэттэр. Бытта. Шөбайди ылайы кэлэн бары көрөн сэҥээрэллэр. Оттон хака норуоту биһи Көрөхөйн эрэ Ээ, иһиттэн хаайбытте. Иһиттэн хаайбыта. Олох дьиннээх хапсаҕайдьыттар албастарынан туһанна. Бу манна туох Свистоктаабыт так. Хох диye курдук. Яков кайбыта да? Иһиттэн ордохуна уонна до конца оҥордоҕуна уже хайлар. Онотон биир хаамай туга диэн уолаттар бэйбэлэригэр улахан туохтара претензиялар оһох илиилэрин маннык тутуһан баранна тустустулар. Ол оттон бу чэйине кисии барбытын Артем кайырын көрдүм телефонмар хоббаанлым телефонга кычы карар доҕоттор. Бокар атакка киирдэ. Онто ол элитин халбаратан баран. Бу свистоктата дьинни көрүй. Олох бутта да. Кыраһыабай бырагай болой. Ити түргэннээһин прием утары приема диэн болар. Эт кулгаахтарынан истэ олороллор. Ровно биир сылаата дьэ. Анараа өттүгэр Борис Движков буҕуттук дьэ. Бу түһүлгэҕэ. Артем кимниин бэппин кимниин рекисте үшүндүк өйдөөн көрбөтүм. Хара хадьыр короче. Кимини кыайбыта? Быйыл Кыайарын погода көрбүт, харан үчүгэй ылбыта. Аты уотун көрбүтэр бу. Маналаата. Ыксааммын. Ханада. Туран биэрдэ. Былырын тымныы баар edi. Былырын тымныы дьэ. Олох манна хос-хос. Дюшков кыайбыт. Мәрэннэ ахын хата кибиттер это болла. Кыйынах Борис Дюшков болла. Онтон дабыт эме хапсаҕайы билэр киһи быһыытынан. Эре мәрин килинер. Онна Бырабыланан диэн билинже эттен киси бола икки хаам улахан Юрий бөдөҥ садаҥ икки аҥа уолаттар олортар. таҕыстылар. Кыһыл муннуктан Юрий Копырин Чурапчы, күөх муннуктан Ариан Маателиһинэн көрдөххүнэ кыркый баайы көстөллөр диэҕэддэрэ. Телевизорынан дьэ. Оттон аттыгар кэлэн турдаххына улахан баайылар. Дьэ, хаамай улахан уолаттарбыт кисе дьалар. Урустарынан хаамай уоттара боло дьэ. Та Яков бар. Э, Яков эмиэ бар була дьэ сүйүһүн. Юрий Копырин метр 16. Юрий Копырин манна бутан опыттаах буолан да карда. 16. Райан бәрін та яна онноор үттүк болар. 17-тейін. Тоғын киреға мастардыхачы 96-тан 97-тен түһэрэр кемнетээҕэ тагини. Ариан мәрен қапсайын башы билбәді өппен хата кесерен бәм хағарды көрөлөр Ол онкото киниэхэ эмиэ бытта барыс кудук болар була. Хаддах кирерин уңа атаққа. Юрий Гемила жамтан. Мәрен гемия. Она күүһүн билбэттэр була хайдах тотоһуга хайдаҕын. Бастакы баалы кыһыл муннукка Төлөй Боотуругар Юрий Копыринга биэрдилэр. О, тикара ити босокката халтарыйар дити. Ол иһин атах ыйах киирэтилер бары. Ариана мен атахан жахан жарабит. Юрий Копырин Юрий Копырин хадыр атахха киире кудук бар. Вячеслав Дьяконов спарринг партнерынан сылдьыбыта хастаһыл. Ону кытта тэҥҥэ эрчиллэн чочуллан диэххэ сөп. Опыт баада булады. Онтон боллаҕына Ариан бәрин дьэ быйыл томполор быйыл дьэ күүскэ манаан олорон көрө олорор буолтаахтар томпо улууһа барыта дьэ Бутана күүстээх киси олорор доҕоттор. Эһигиттэн сылдьар кэскил Боотура. Оо, Юра тахтаата. Ажаха шөйдик. Булукта ата дии сурунна. Биир кыйылаах, биир кыйтарылаах Айсен Семенов хотурбута. Бэллээн бүтэр хаҕамитаны хаҕытны иһинне бэккин баастан быкаа баран көр. Айсен Семенов билин тахсан Руслан Слепцов утары. Хатлааны көрүөххэйин. Тиши батыгыт бытта эмиэ таттан иһэн дии. Илиититтэн Мыкаа баран көрүн доҕоттор. Манна миэхэ көрүмүөхэтин хэп доҕоттор. Мыкаа баран көрүн баалыста. Шөй баты көрөхпүттү. Олар кырыһыбай бырагыылар осенен барыта буола тураллар. Шөй бай Молодец, Юра. Оннук. Дьэ. Салгыы баран иһэбит. Өлөөн Боотура. Ким хайда баран иһэрэ тобуллар? Төрө дьэ, Наахара Боотура. Коля. Руслан Слепцов. Түрө өлөөн улуу олох шүйде Марын. Руслан Слепцов мэҥэ Хаҥалас. Пэһэ Руслан Слепцов аһары долгуйан биһин дохайдах тутутум эргийбитир төбөтүн таарыйан биспиппит. Түргэн баатаахалаабыта дии. Алтууну биһин тоҕо эргийээччи дии Руслан. Аха, үчүгэй эргийитэ. Осайынан бу күрэхтэһиилэргэ анаргар бах рекордтар, оттон личный рекордтар бааллар. Бытта. Уолаттар ыстаныы буоллун, ох буоллун. Тутум буоллун, бартыгар окко Хаячтылар дии. Бырагама, бырагама уран исте. Эти секунданы беретин өтө көтөктө. Хадан сәк сөзі бұданды күдерді. Аккуратно шөбаты улан ура. Энник урбутугар дьэ трибуналар эме үөрдүлэр астынылар. Барам үспэдэ дала. Уатар курдук. Аны уолаттар дьэ Өлен ола. эчийи наада бытта. Салгыы таас Өлен Боотур дуйс. Быраабыла бар. Айсен Эменеп кырдьаҕас боотур буолан атын эдэр уолаттары хайыр Харыстаата. Харыстаата дии шөбатык аккуратно ылан өрөҕөтөҕөн таһааран баран уурам истэ. Бу. Көр ажаха күскэ. Вот кэллэ бутта. Өссө тугура кэпсэтэн ыллар да хайдах Эхо. Чэ, хат диэбит. Тэһэриэм диэкудук. Да. Салгыы баран иһэбит кыһыл муннуктан. Илья Карамзин Усалдан уонна кини утары Хатас Боотура атахтаата. Вот сразу киирсэн берді. Вот болта. Харазы Да, Алексей Васкадаем, он кирәшле бата. Хаддар сразу гулетта. Курот Батыра. Чалхай кыйы, оны трибуна жеке барда, оны мені тугын әрбіти, тугы көтөрөр бити. Бычыгын көтөрөр. Оп, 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 Айка. Туаля хай. Бәттәхин күнү көтөрдө, онна те Наруто да, туга да. Человек, человек паук ему дакта. Баппина, Наруто. Шөбәтик оҕото. Бәттәхин күнү көтөрдө, эти раз социальный темдеринен, WhatsApp'ынан туунан боллумутта үскө тарганыга. Дьоннор бэһэ олен этэллэр биир да киһин күлээбэт хаттара астыга хоқты. Бұл үкүлэн хайда татты шөбәт. Өссө даҕаны үҥкүлүү туруохтун. Диэхэ, Уйбаан. Степанова. Эрэ, матаннарап. Бу шөбәдэ экерте дете конца. Атағына шөбәдэ көмүскене хатаабытын ол ол бала чөһөрүн кисүттеребите. Онно Дьэ, салгыы барабыт. Кыһыл мунуттан Николай Матананов, күөх мунуттан Александр Пшеников. Эрэ Коля кытаат. О, шөбәтете хомса киирэн таҕыста. Ары онно берем буолан биэрдэ, киирэн биэрэ сыста дьэ. Александр Пшеников. Холбонон доҕоттор, холбонон, уот кэллэ доҕоттор. Адаҕан түһэримэн. Арбитр Айсен Жендринский. Бачча хайын, бачча быскыня, уотунан дьаатыбыт. Ити охсуллубут оттон халтарыяллар аҕай эбит, кэннин диэки. Ыгар Александр Пшеников. Ады үһәнен киремин. Хонно ханната кирем өшөбөтүк өрө баран таһаар чиинар Коля. Матананов те. Постоянно. Тыры Коля кытаат. Бэһэттэн дьэ бу бастакы күн Таска хаддай Коля үшүй булуктаах тианыбын. Аны ипподромҥа Тапсарга бастыахха наада. Хамсы буолбута онно дьэ баран истэххэ мин бүтүн түгэнник хаампытым түгэнник тиийэ охсоору онно дьэ хаама истэххэ олох дьон барыта ырытыһааннар барыта дыгын оо дьэ матаннаана соколов олох барыта үчүгэй баайы Ата блин үчүгэй баайы дьон сэҥээрэн көрөр буолбута. Қалаға Тоҕо тааш киирбэтэ? Туу, яптыш, неме уопу барда балах. Ачака шөйдү. Били тубу эргиэн көтөхпүнэ трибуналар олох 95 бырыһын туолан тураллар даҕатар. Аны трибунаны ааһан аны ити аллара эмиэ олороочулар бааллар, турааччылар бааллар. Дьэ бу кырдьык саха дэгит көрүннэрэ уонна Дыгын оонньуулара саханы түмэн. Обычно иккис күҥҥэ дьон ылайан кэлбэт буолааччы дии бастакы кэнниттэн. Бүгүн онно буотах көрүнэрэ бу. Бүгүн онно элбэх киһи баар. Интерес. Леонидов көмүскэнэр. Буота туу токойдуллара олар. Атахха астынабын да, умса тардатыбын да диэн. Ребята киренер. Төбөтүөр ястан. Онно хонно ханна эмиэ бу дьэ маҕарар. Онно дьэ ааҕан Пшеников көмүскэннэ. Пшеников хототоҕуна бу хапсаҕай күрэҕиттэн туоруур. Матанана биир кыайыылаах. Биир кыайыылаах, биир хотурлаах да. Хотуртуох батта. Матанана муннугар Тыра Коля! Александр Халыев олоротtu. О, көмүскэн олоошой бала Пшеников. Манна Тыра блин бараган болуа Пшеников хайдар онну курдук көрөбүт. Кини Александр Халыев биир дойдулаҕа Тыра харпалаах. тыра Коля. Биир тумус тутар уоллара. Атталар дьэ уоллара кэлэн биир дойдулааҕар ыалдьар эбит. Сүбэтэ мата. Жахай. Көмүскэде Алашев да уол. Аха, тебен көрөр. Олох кытаанах уол буолам Пшеников. Биир мүнүүтэ хаалла. Тыра Коля кытаат. Александр Пшеников, Николай Матананов хоннун хонноҕун былдьаан баран сылдьар. Тыра Коля. Кимер көдөрөлөр ачкылаакын. Коля беременна кисәргенә була. Кимер илитин дайда. Николай Тарьев истеди. Баллари яктыштыры. Балыгыння болла. Онна жата Александр Пшеников. Элитен тарыйда да. А, элитен тарыйм исте. Онна мөккөр хох. Тубартын өйдөнөр. Кеде көттө. Онда Коля бәтетен өйдүр булайды. Александр Пшеников Аллах надылах кыйтын Шөбә тактикалап диши. Бастык токка шөбә кисер, это били ортугуну олар онда иккис токкужу көмүскеден хагыл берер Пшеников. Икистен каспыда битти. Икистен кирәтә битте. Рах байтын кирәтә битте. Кала битте ятага. Бу атакка кирәтә Икки силиитин уна ба. Дьэ, оннотон Упса тардыбыт эбит десе. Аллара кейти. Дьэ. Икки сергир хапсыыта салҕанар. Алексей Соколов уонна Владимир Шологонов. Хэнилэ оста хаалаата Соколов упса тарда. Коллараста. Олаха. Ираттан. Шумугалаһан барна раза тута илилерин бересилер бытта. Опсена тон тон быһа арбапы гына маттан бу быйылгы күрэх быйылгы күрэх туох диэбит уолаттар бэйбэлэри убаастаһыы соҕус тук баран эрэр дии. Оттон күрэхтэһии күрэхтэһиинэн оттон уважение иһин биир баар буолтаах буолаа Бары иһин биир бигэ дьахтар уолаттар бары бу биир залга биир иһиттэн аһыыртахтар да үллэстээрэлэр диэн. Оннук була биир тренажерный залга биир оборудование дьахтар киһилэр була Шолгона барыча агрессивно настройката үчүгэй быһылаах. Төр Асы яһы тугу шолгонаппыт. Хенелээх остук. Соколова гажар. Владимир Шолгонов аттан билин туохха үллэрди. Панчер диэн спортивнай клубка тренер быһыытынан үллэрбитэ. Анык этэ дии, Панчерга бар дии. Панчерга. Ир. Надер, надер уола бүттэ. Алох. Манна бигүл ир коллегалары барылары кэлэн дьаһалара буохтаахтар. Уолаттарга. Дьэ, республика призердара чемпионнара кессе дьалар. Хеттон кириатлы чемпионер. Саха дегит көрүнергер. Ол чемпионат по национальному многоборью диэн сыллаты ытыллар күрэх кыйылаахтар болаллар. Алексей Соколов үрдээҕин халыҥа быта да? Бастакы кисититтэн онна былырыҥаттан тэннээтэххинэ олох кыдьык этин этэ хаана бата буһан буута шөбатык шөбатык бэккэ киссе дьэ буолбатах таһардара. Те бэһэ ти ари ити үс төгүл үһүгэр хайаба табыллыбатаҕа буоллар табыллыбыта буоллар диэххэ бытта сүчүйдүк барыня буолатаҕата онкута дьэ кини санаатар оноотугар эмиэ таһаҕас буолар дии Отон Алексей бэйэтэ булаана үс үһэр эмиэ кандидат булла дии. Буларыҥҥы призер булла дии. Оннук булла дии. Фавориттар быстарыгар киирэр киһи. Кини кисенерелер. Черная лошадка мен Соколовы нар. Кимиэхэ мен баал диэбиттэрэ да? Кими эбиттилэр? Недооцененный персонаж деп курдук. Биле Неймар деп курдук. Дина нырык тоға бат көрүҥэ бартыгар үчүгэй. Бартыгар үчүгэй дии. Бартыгар үчүгэй ха. Онна фаворит быһыгар хаддара хаябатынар холора матаннаана Яков Дмитриев. Это были билер Ким да тууда тарипата, онна Алексей Соколовка баал. Мадан арап өссө киссер турулика так бар. Арсен Дроба. Владимир Шолганов атакалы. Тугора токойдон надо. Умса тардан карты камсаты надо кейти. Бо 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 ник. Якоптах. Артем Фатрудро опытта. Бал, бал надо. Би бир алы. Тре. Алексей Яколов ыксаабат. Аргайтык. Бириэмэ киниэхэ үлэлиир. Бириэмэ киниэхэ үлэлиир буолан кэтэһэр. Ол аты биирдии хотуруулаахтар кыайтарбыт турур дии. Бу уже тураабыт киһи хас месте болар бу? 14 син болар була, 13. Аһары маннык куотар эми табыллыбат. Инне сэрэтии баал Эсте алабала. О, хада, уолу же бала такы кидде. Аа, дадык толу. Төбөтүнэн тарыйда быһалаах дии. Төбөтүнэн Соколов тарыйан бистэ, маны челлендж бырахтылар, гына маратон онноҕор биһи иккиэн дьэ көрдүбүт. Соколов ону бэйэтэ өйдөөтө буолаах, илиитин туттан олорор. Тутан мантурукка барыта диэбит. Таа хүндэ хаабыта тавыллар. Обратныйга тарда мистела. Это челленджи бестенчине таах себе бырахта баһылаах диэн эмиэ этиэххэ сөп. Бутта. Оттон хачылаах киһи хайыр булаха. Оттон мастан тардыһы ханада. Анук па. Хем бир. Бизнес да. Соколов атахтаабыта. Бу обратный кудук. Ити төбүтүнэн таарыйбата кини өссө сүнньүнэн таарыйда көхсүнэн бытта. Ата бу бу диэкиттэн көрдөхө ойоҕоһуттан хадда этэ болар. Өссө биир атын ракурс надо ди. Это худялар билин баһаралар ини. Үсі кире. Үсі кире надо хотя бы. Бастакы. Ханнык таҥна Яковтааҕын Артеммун хата төһү бүтэһик буолбатар диэхиним тааска. Манна даҕаны бүтэһик буолбаттар һин биир. Тобугунан таарыйбатах ти. Таарыйбатах. Уонна Сологона Владимир Кейді. Ол гыматтан бүтэһик тыл худилар баһаралар була дии. Тубу дьоннор хөбүлээбэттэр. Табу. Уоппут баран кэллэ Тох. Бөҕө бэтибит. Төбөтүнэн таарыйда аатын хайдыгы оҕостон. Уже кэлэн саҕадахтара дии. Туора туора диэн хаһытыллар, миэхэ ааттара сүдүк өйдөөн иһиллибэт. Яна мин Эти Соколов Алексей бэһэ тати станыга хайауттарын эмиэ эмиэ балайын диэн хайаллар быһылаах миник диһэрэйбин. Тан хим биэр хапсаҕай быйыл биһиэхэ даже көстөр мантан төбөтүнэн ханныттан кэлэн түһэрэ. Көрөн эрэ быытын таһатын дьэ. Владимир Шалабонов. Уолаттар халайбыттар аай быһылаах. Ой, бакка да. Уһун бады кислет. Дьэ, оттон судья хим биир баһара булла дии. Пиэхаттан. Яков басты да. Түббэппи баһала тахпыта Артем хапсахка шөй баһалааппыта. Дыгын уньуларын хүрбэкки хүрбэт сүрбэ бес сүрбэ алта. Да, куртан шөй просто. Бригин. Хүрбэкке хылга миин кытта хагалаабыта мен бастыгытын. Үс хатыҥҥа кэлэн бастакытын буолбута дии үс хатыҥҥа ыһыах Ирбэки ыһылаахха. Онтон ылыта наар ыһылаайы стабильный кысса дьар. Владимир Соловьев оттон бэһис алтыс саасыгар дьон тустуунан саҕалаабыт эбит. Оҕо дьон нам үөһэ бүлүүтүгэр онно дьэ чубадык эрчиллээх дьон тоҥолоҕун таһааран испит эбит. Ол көттөн икки сыл көттөн баран дьэ тустуутун хаалларбыт. Онтон дьэ 11 сылааска 11 сылааска тимирдиир эбит. Онтон аны биир сыл училище Олимпийского резерва үөрэнэ сылдьыбыт эбитэ. Үөрэнэ сылдьыбыт. Үчүгэй базалаах эбит Оннук, онтон хайабыт. Ас баара да. Чепкиска. Чепкиска тиийэн. Кистээн туттарар, эгиэтин кистээн туттарбыт эбит. Диэн оттон эти кэпсээн аһарбыта. Онно дьэ мас тардыыга киирэр Денис Завал Тоҥунан тарыйбата это көтүллэр динне. Башы тарыйбата сайдыбытым диэн кэпсэнэр. Эрдэ оскуолаҕа дьартан хэбэтэ диэн кутук. Дэрэ. Дэрэ. Эс. Хана. Дэрэ. Да? Алексей Соколов кыйтта диэн быһаардылар. Ол атата биһи эрэй тугар сыһа көрбүт буолуохпутун эмиэ сөп. Антон хапсаайга маннык быраабылатынан буллаҕына прием оҥорор киһиэхэ утары контр прием оҥордоххуна илиигин или это разрыв захвата баар буллаҕына уже утары контр прием оҥорбут киһи кыайааччы обычно. Аны төгүл хатлаһан көрүөххэ наада буолуо. Шолгонов Ити атаҕын обратныйга тардарыгар тобуга таарыйбыт буолан сөп. Бу көрүнэр бу доктор. Бу өйдөөн көрүнэр. Аны обратныйга тардарыгар бу биир тобуга олорон ылар курдук. Ити көһөрдө киһитин уонна билин тардыа онно. Тымана үчүгдүк көрөххө наада. Тоҕо бу тобуктаан ылар бу билиманы. Бу. Таарыйбыт курдукта. Дьэрэ, маны хааллары хайын салгыы Дьэрэ, барабыт. Манна Хара Яков бу кили, тема хааллар ити. Кыыл мунутан Байбал Друзьяна. Друзьяна Яков Дмитриев. Яков онда кыйыктаах. Да, да, тэн киси болар. Олоттар биирдии кыйылаахтар. Дьэ, Друзьяна Павел Агадек ыгар. Бастыгы очко кыһыл муннук чики барары болу да хайта харе маннык тохтоллору батаҕына. Стойкаттан намыһах баайди. Атаққа кииреттен көмүскене турар курдук. Атаққа киире диэби курдук. Туманын көйдөн көрдөхпүнэ холобур бу Яков Дмитриев тренера Егор Филиппов те. Ол эрэн те муннукка олорбот эбит секунданнаматта. Кини тон бу подводкалар буолтахта. Тахсын инне сүбэлиир оннон уолун утан биэрдэ. Таваттар улаттар холкутук тохтаах баалаах маннык опыттаах тэҥҥэ Маска холобур Иннокентий Федоров ытта. Хас да сылы быһа үлэлэспит уолаттар баар буолтарын иһэ. Оны олор школаларын ыһан биспэккэ буллаайы. Холобура киһи результата түмүгэ хылынан кэлэр булайы. Уонна ону же тугун стиль борьбы ону болар. Хадыр атакы киирэр ол Яков билигин. О, О, бөлөмөбүт Павел. Кидде даҕаны Байбал ону Байбал, Павел Бонтин. Түркө мали киирди ди. Ким бастаан иһэр? Я Слава, эй, Слава буолда. Артем бастаан иһэр. В данное время аска хайдаата болду. Яков Дмитриев оттон бар билебит. Кынаттаах кылыһыт буолар. Манчаары ньуоларын призера республика бөх төгүллээх чемпиона буолар. Атах ойнутугар Осумме троеборье. Оттон манна бу Яковка тугар палаткатыгар диэхабытта. Бары манна түлгелинэн кэлэннэр сылдьаллар. Онно дьэ ол палааккатыгар барыта дьэ кинилэр упуһун уолаттар Ньуккун Сокольников, Георгий Шергин, Кай Адамов көстүбэтэ. Бары дуоҕу уопсайынан ити кылыһыт уолаттар дьэ кэлэннэр доҕотторо. Кай Адамов быйыл киирсэбин диэбит эбит. Былырыын то есть эһиил киирсиэм диэбит эбит. Уолаттара бары Яков Дмитриевка дьаллар. Кыйы балын ылла Яков Дмитриев биир-бииргэ болла. Оттон Байбал Друзьяновка бииргэ үлэлиир коллегаларын баһаарынай частары дьаллар. Начальнига Петр Филиппович уһаныга дьэ булуктаах. Пестряков. Хылай баһаарынай частар маннык уолаттар баар буолаллар, дыгыҥҥа киирсэллэр. Онон шөбай хас араллаҕыта хэтте до аҕас токей киирсэ дьүтэ Барда баһаарынай дэрдэ. Оттон баһаарынай улуспаҕа Байыастар. Байыастар. Ол ототтон дьэ ити профессия диэхэ дии. Киһиттэн күүс уоҕу дэгиттэр буолар иитии була дии. Быһый. Дьэ да биир-бииргэ Яков Дмитриев инники иһэр. Палдыржан опять киретер. Ол кэмҥэ дьэ үһүс эргиир протоколун биһиэхэ аҕаллылар. Якоб Шебатик көмүскэн ажар. Якоб Хокку. Бастакы демек көмүскэммитэ бастакы эргииргэ тустарыарбытта. Кими Алексей Соколовы кытта кисеригер. Тактиката оттон уже победа любой ценой диэн буолбут курдук. Дырабай бакынады кынады. Котторон билин. Главное Дырабай киндэ бола бола. Байбал Дуржанов же күлчен тахатта. Биремелбит қас халлай. Дьэ Якоб түһэрэ буола билин. Сүүрбэ күндэ хаалла. Якоб. 16 күндэ хаалла. Эмэ бесили курдук. Биреме. Огум. Yere yere. Элбэҕэ. Бес күндэ Туолла хайа. Хантара уйарынан баады Якоб. Жаха үлэлээтэ дии. О үлэлээн ылла. Кыйыны. Кырды бидеди бидер саада була. Очкотон сорунна. Уонна фирменный Усейн Болт хамсаныды. Билеме тагы да бетер билбеппин. Дьэрэ, Артем. Киирэн эрэр үһүс куруппутта. Үһүс эргирбит саҕаланна. Ол курдук дьэ билигин Тимофей Большаков уонна Юрий Копырин тахсыахтара. Номнуо. Абы уолаттар олох кисэн барса охсарылар ыксаабыттар быһалаах. Артем Дьяконов уонна Борис Лешков киселер эбит дии. Таанах кисе күтэр доҕоттор. Үһүс куруук хаална лиина уже киирэ кисе астылар Яков олоҕнаадылаах кыйыларын кайтылыжар. Иккис эргилгэнтэн түөт Боотур бөҕөс хапсаҕайдаан бүттүлэр. 12 буолан хааллылар. Дьэ бу 12 киһи уже бэбээлэрин ара-бара кыйыслати. Дэмди Яков олох өйдөөх. Кыйтарыта хоох биһиэхэ Капырин Юра. Төбөтө олох шүдүкү диэн көрөбүн олох. Бартыгар маска даҕаны бартыгар. Онна матаннаанап Аайахтар эбитте. Атамана паралары Нерехейн, Большаков, Копырин киселер, ол кэннэ Сдвижков, Дьяконов, онтон Семенов, Мэрин, эми биирүшү киси күтер. Николай Матананов, он Уйпан Степанов киселер эми булуға ол кэмҥэ хапсыы саҕаланна, перевод Юрий Копырин Большаков! Көмүскэннэ. Ажаға дүкені кисенерлерде. Харам киинде кирет. Подай, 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 Күүстээх көрүҥ дии бу. Юрий Капырин кыайылаах буолтаҕыста. Большаков атаҕын туттар үсүйүнү барыта. Оо, хайатай. Bunu өлдө буолар. Ажаға түргені киресилер Олох бастакы бүгүннэтэ свисток берилэтин кыттабыта. Оҕом баран дьаһи. 400 метрен хүрө курдук киирэн. Быраас көмөтө наада буолла Тимофей Большаковка. Тобоҕороттон России тухайттохту көмөшө бада хааман барда. Ыксаан хаалла ди. Ото инник үчүй ботах та биһи көрөөччүлэргэ. Мытта. Бирен баарсан бэһэллэр аматайдаах телегриһи болла ди. Мытта. Ыы хаһыы. Бэйэхэ шөй була ди. Киирэ түргэн ханелаасы киселere. Юрий Хотуруда ол баран ярбытта, по-моему. Одun баран. Рамаланда. Элбэх пайы. Ана бидэһик мүнүүтэ или ото Большаков билитни метр рамалабыта. Маса дэйтигар. Бара бу. Алдахай. Ладно көрөхейін. Бу, көрөр. Еще батыкым Тимофей бәтә халавда бастан мытта жигинен. Шеба. Түргени атады. Охтубатах бүтүрүппэтэх. Тупсататта. Дьэ кытаанах киси буолан эрэр. Борис Дружков кыһыл муннук уонна Артем Дьяконов күөх муннук. Артем Кытаанах хабыр хапсыһыы. Или Мичар Батурга. Артем түлгете үшө батык када кисачти. Толғана баппын, конечно. Бес көрүн түмүгүнэн Артем Дьяконов инники үрбү өс школах, онтон киниттен сетте школынан хаалан иһэр 30 школах Борис Сдвижков. Борис Белем. Көрөр, эме түргеннен көрөр бытта. Кирен баран бәрін туын фирменней отон тохтен буларгын. Эти туосанан эти бөҕөстөр киирэн бараннар сатыы туохтаран хайаан даҕаны бастакы мүнүүтэҕэ оҕорон көрөллөр диэбиттэ. Коронка диэн булар аха. Барар эбит барбат эбит. А сенде хоттор бидere. Хамсатар еще байтек. Мичар Мичар да баадың лоқшы. Те күттен эрэ кейди. Борис Лешков ото бэйэтэ туохтан Амма Сулҕадьыттан төрүттээх Кутанаҕа төрөөбүт эбит дии. Алдан Кутанатыгар онтон дьэ көһөн кэлэллэр Сулҕаччыга. Онон Сулҕаччы Амматтан 5 километр тэйиччи турар. Онтон күн айы сатыы кыһын буоллун чапчылҕан бырастыгынан чапчылҕан боотура. Онно дьэ күн айы кыйаас буоллун тымныы кыһын буоллун дьэ сатыы сылдьар эбит. Күн айы. Тустууна дьарытына сылдьыбыт. Онтон дьэ маска көһөр. Ырыддаҕыттан спорт өйбөтө уол а? Айка күнэ 5 километр Онно хаамытытаха. Хана хатыан көрөр уол. Бағалаах та бағанаға та дилер Артем бартыга бэлэм дии курдук. Борис Семенович бата кисе жерде. Хамсатар демек ол күрэ алла оленти ыстагалыр ите туран карате босқа бара дер. Антон Артем Дьяконов кэбээ лүксүгүнүгэр күн сирин көрбүтэ. Оннуттан дьэ төрүппүттэрэ туохха мастаах ыыппыттар эбит. Николай Ивановка дьарыктыы Ол быыһыгар аны кини боксанан эмиэ дьарытынан дьарыйбыт сылдьыбыт эбит сылаҥара Сангарга көһөн тиийэн. Дьэ, араас көрүҥнэринэн эргиччи сайдылаах. Дьон дьаканах. Хадыралан, барга хатадыралан уонна. Димит Борис кытан аабады. Хада. Теолог различный тоха. Институтка үөрэнэр. Артем Дьяконов. Артем көмүскэ хада! Мичээр баатыр мутун. Артем Дьяконов былырыыҥҥы хапсаҕай түһүлгэтин кыайыылааҕа уочараттаах үс кыйытын сурунна. Үс кыйы хотторута уонна соох. Онтон манна бу хараҕым кырытан көрөбүн. Илдар Хамат Айсен Николаев дьэ ытыс тыаһын бэлэхтээтэ Артемҥа. Үчүгэй бааты түгэни дии. Илиитэ тиийэрэ дигэнин үчүгэй бааты. Маата быһа киирэл биэрэлэ диэтиннэ. Олох туох туох тиллэри. Обманнай баай туга илиитэ үчүгэй бааты тиийэрди. Онно тутта күскэ баа тутар дии. Ити. Онно Туттар ыыппат индия кудукта. Кыбытан. Ханна да коппатын гына олох. Ол күскэ хосту эттебет танда. Хомойуох иһин Борис Лыжков үһүс эргииринэн дьэ хапсаҕай күрэҕиттэн туораата. Оннуттан манна билин уже тиэхэ хөп боло дии. Быйыл саҥа чемпион баар буолар. Оннук буолла буолла. Браво, өлөн батырбыт. Олох шөдү кисер эмиэ. Тэбилден берер. Тэмээрин масындык болар. Алтан Бориска булаана мен абар быйыл осенен будан өссө долгутуулаах булааччы. Киһи хайыр диэн элбэҕи кэтэһэр диэн чемпионтан. Ол иһин онна блин үксэ дьон барыта дьолу э бу былырыыҥҥы Борис Движков тугунан результатынан көрөнөр дьартан хаттахтара дьэ. Примерно та бүтэһик тугунан дыгыннан. Ону тэҥэ оп санажай Айсен Семенова тахтаата уонна Ария Мэрини. Яны кудук Ария Мэрин туурата болакта. Олус итэҕэтиилээхтик үс кыйытын ситистэ. Айсен Ден тренер киси болар эбитте. Артему кытта. Те подсечка тебен истэҕинэ атан хабан ылла ди халгынтан. Халгынга хабан ылла ди. Анабар Артему кыйы кудук. Өлен Батыра. Мактал тылларын тиридде хайын ол кудута бу орто халамалар ди. Кини ким Алексей Созонов командата биэхэ манна бу комментарийга кэлэннэр тэриэккэлээх ас аҕаллылар ол аһы маннык арыйан көппүт Слева ким эрэ олорор дии хотой олорор хотой оннотон кырдык орто халыма балыгара аһы орун диэтилэр Айсен Шебай Шебай киристэдер Дра Онду курдук Матаннанов Николай Иван Степанов бу уолаттартан сирэй көрсөн иккитэ киисэ дьылтарын билэбин иккиэннэрин Уйбаан Степанов кыайан турата. Маатан манна кыайан надата. Былырын дуу тере алду отборга былырын була ди. Былырын. Уйбаан Степанов көттөрөн биспите олох хомсан киирэн онно Николай Матан охтон хаалбыт онно иккистэн көрсөллөрүгэр эмиэ чурапчыга ытыллыбыта. Онно эмиэ Николай Иван Степанов кыайан турата. Кити кайбыта быта сылай. Психологически алата тох уверенный ос киирбит буолан хэп. Аттан Коля кыратык хайыра боло биле. Туунабын хайдах гынан кайабын диэн. Коля молодец, сыл аайы хапсаҕайа тупсан иһэр. Но хаһан даҕаны тустубатах киһи диэтэххинэ иһин Оннук. Николай Матананов оттон аны аҥардас спортунан эрэ буолбакка кини эргиччи айдылаахпытта үрдээх көхтөөх араас рекламада туохтарга киинэҕэ да уһуллар клиптарга да уһуллар онон кини оскуола саһыгар күүт быһыытынан биллэр. Ити Тааттаҕа Ытык Көлгө Дружба диэн биллэр ансамбл бар. Ол Онон түөрт хаастаах онно биир хаастаах доҕоттор. Араас международный даҕаны, российскай даҕаны фестиваллар кыылаахтара, дипломандар Эдэр уол түргэн булуктаах баалларда. Үҥкүүт. Коля аттан кыдьык бээтин элбэх туохха билин даҕаны хайырди. Токуйда Коля токуйда. Саҕахтары бээтигэр арыйан. Нары кирирди. Коронкада егудда. Турбат, чугуйан турбат. Онно барытыгар хата ситиһилээхтик. Алошиге! Алошиге! Бетте бет! Реванш. Кыдьаастан опыт! Эдэртэн күүстээх курдук. Дыгын онитор кэлэн реваншылар өссө минньигэс булла. Бытта. Оннук булла дии. Манна да гасты канааны булла дии. Өс хатыҥҥа. Дьэ. Ота устуаллар илиэрин еще баты берселлер, онно дьэ. Прямая трансляция на НВК не работает, телефон только тут. А, хатак не работает, это телефонна киирэн көрдүм не бары вот бабытыга. Пшениковтын кисибите, онно. Ссылкатын ыыппытым дии. Бар бар дии кытам. Тора спортный хос кадара бырахсыды тохтубута де. Салгыы баран иһэбит доҕоттор билигин аны Александр Пшенников уонна Яков Дмитриев таҕыстылар. Яков Дмитриев икки кыайыы школаах, онтон буоллаҕына Пшенников биир кыайыылаах, биир хотторуулаах. Дьэрэ, иккиэн биирдилии хотторуулаах дьоннор дии. Яков икки кыайыылаах. Э, Яков Марын, э, арба түргэннэн түһэ дии. Байбал Дружанова. Байбал Дружанов билэһи күндэҕэ этэ дии. Арба. Онон Ача Пшенников хотторуулаах дьэр дии. Дьэ. Яков. Артем Дьяконова олох ыытыан баҕар баттабыта. Артем үс кыайыылаах. Пшенников бары шебаты кисибитэ. Эккеретер. Яков Меши. Эккем. Блин, Яков балайнета үчүгэй. Хотторуута хо. Кэбээйлер оттон дьэ төһөрө буотта өрө мөхсө олороллор дии. О икки уолаттара дьэ дыгын онньуларын. Бу көрдөххөнө центральный трибуна барыта кэбээйлер туралар быһылаах. Ты былаахтан былаахтарынан көрдөххө но плакаттар эне битти бутта. Алох. Эрдеттен кэленнер ол кудоҥостоннор миэстэ булдьааннар, э булдьаан буолуо да миэстэ уурсаннар диэхэ дии. Быйгыта арарын доҕотторунда хоббоон көрүн. Ол плак Артем плакат. Аны киирэр. О. Де де де. Де. Былаахтар көстөллөр. Былаах да бар, плакат да бар. Бал. Аны кэбээлэр бэдэн истэлиир аны Яковтарын уонна Артемтарын Михаиллар булабыта. Аннык. Биллэн турар барлары Онно себе ссылка ыытабын доҕоттор. Онно көрөөрү киириҥҥит ол рабочий ссылка. Республика барыта көрүстэ. Бами манна бе буолтарар бу. Яков кытаат. Артем Артем Авартанян шөбаты кеппите. Николай Матана холубут сорох спортсменнерге улус улустары ыдьар булактарына Николай Матановка саха сире барты ыдьар диэбитэ. Саха сирин атыттан кыттар диэбитэ. Маннык Дьулус Ноговицын, Николай Матаннанов. Артем Варданян даҕаны оннук буолбут. Эмиэ норуот эти тапталын ылбыт бөҕөстөр буолаллар. Ссылка атынан Кимиэхэ очко биэрдилэрий? Албакка буолла дии. Көбөккө хаалла. Блин, элбэх киһи Николай Матанановка ерин кэтэһэллэрэ буолуо диэхинибин. Явно була. Тон үксэ хака эрэ элбэх киһи. Ода, Шинников. Николай Матанановка ерин. Яков. Онтон Яков Дмитриев булана. Иккис. Хата дии. Биир бииргэ Шинников буол ото үтөдө. Кытанах пай. Яков Дмитриев икки сыл үс сыл подряд үс сыл кыттарын тухары кини төрдүс миэстэни ыла сылдьар. Олох эмиэ кыккара тиийбэккэ сылдьар. Ахсааммыт биир-бииргэ буолла. Ахсааны тэннээтэ Пшенников уонна өссө күмүтөттөн кыра хаалла. Бириэмэ өссө да баар. Бу холобур бу маннык дии. Яков Дмитриев илиитэ атаҕа уһун, онтон ким кылгас, манныкка кимиэхэ Пшенниковка хайтах тактика бассай. Пшенников кыайа дукту, хайтах ту. Бу чугас атаҕын Эти чугас Тур да Яков. Тадан атакара кирен хапулая. Ага, онтон Яков. Яков тон күстах па еме. Тоголо. Барада күстахтан деп. Төрдагана кайып була. Конногон Контроллур. Контроллур. Просто тез захватан такка канада. Ата хатан кисе буланы быраксан бихен хапынды. Та Яков эме бары приемы бартын билер болуктаах. Халбарыйан көрө деше бадык. Нere? Нere нere? Турларында. Яков атакалан эрер. Көбө төһөр анья магарар. Аха, шеше байтык оҥорохтаата дии. Биир бииргэ күүстээх этинне сене сылба бөтө баранар буолуохтаах дии. Хапсаллар дии. 10 секунда лох тохтобоккар 15 секунда курдук күскүллээтэ. Оо, оннук элбэх. Азыр тааттын да. Тааттаабаа бына аты көргө олоробун бу. Ити көртүн көрө олоробун доҕоттор. Көҕүрээн иһэр ону ыксыы-ыксыгын өссө үлэлиэххэ наада. Хаҥаттан күүс ылаҥҥа. 30 секунда хаалбыт. Мүнүүтэ аҥара. Дьэрэ. Дьэрэ Яков үлэлээн эрэр көбүөр таһытаары баҕарар духайдах. Хорош! Зигер! Яков Бүтэһик моментарга. Күндэлэргэ үшөбат үлэлиирдиэ. Дэмине, төбөтө төбөтө жут күлүр диэмин Яков кенен. Атахан буолбут этииһин быһыынан тэтэ оҕустарбыт баһылаах. Оннотон ким албаһын оҥордо? Николай Иванов дии республика 4-5 төгүллээх чемпионун дьэ сөбүлээн туттар албаһын. Тас! Улахан баһаар буола доҕоттор. Дьиннэ хапсаҕай албаһа. Бүтэһик күннэлэргэ сөбатын гыгарды. Балытан Саванов бу албаһы эмиэ туттарын сөбүлүүр. Маны Ньургун Сергин көҥүл тустууга эмиэ туттааччыбыт да. Россия, Дагестан аттаахтарын дэнник түбэһиннэртээччи. Алах хаминалла кыйларын ылатты жылар олаттар. Дәрә. Онотон үһүс эргиири Ата Яковлевна Слава кытта Э, Слава, Артем кытта Артем улахабдай курдук те. Биирдии кыйылаахтар, биирдии хотторулаахтар, биир кайтарбыттарыттан Соколов. Хапсаҕай күрэҕин түмүктүүр. Друзья, Халлааммыт хайдах эрэ ыгар курдук бытта дьэ туймаата үс хатыҥ дьэ сиригэр уотугар хараҥа халыҥ былыттар дьэ эргиттэлээн эрэллэр соҕуруу диэкиттэн Ата кэлэн түспэт ини ардах. Оттон тааска түстэҕинэ өссө зрелищный буолар буолар. Сайҕаан ыраастаан бар этэ да. Тааспыт кыратык уу омордоҕуна. Өссө ыраан Өссө ыраан биэрэр. Аа, нырык нежно атакка киирэр шөй байтык. Те байбал күстәк пай болан боростой байды костоон таһарар илитин. Эттэхэ дөбөн диэби кутукта. Көрдөххө. Атаһара уолаттар уже бүтэн тааска бэлэмнэнэн дьоллор буохтаах. Бу кэттэһэтте киһи хаала диэтилэр дии. Абытай кына арпылаға, друзья Яким свободный дири. Бу кайбыттара свободный дири. Ченегер курдук. Онон дьэ бэһис эргигэ дылы тиийэр, онон дьэ өскөбөтүнэ биниэхтэ. Блин кайбы киһи улахан үчүгэй бай тоққа тахан кэлэр да. Балаһыняға. Балаһыняға тахан кэлэр. Соколов. Кытаатара. Алексей Соколов, Байбал Друзьянов. Алексей Соколов школа. Маар күлтен өссө биэримиэ үчүгэй күүстээх. Эдэркээн боотур тахсан эрэр. Хатаска Владимир тахтыдырар да. Потапов диэн күн бэҕэһээ Берген оонньуулары муҥутуур кыайыылааҕа буолбута. 16 саастаахтар ыччаттарга республика биир биир хаамай тарбахха баттанар күрэхтэһиитигэр оннуттан биир нэдиэлэ анараа өттүгэр итэҕэтилээхтик кыайан турар. Егор Филиппов аатынан хаҥа Тыгын оонньуута диэн баар буолла дии. Тыгын Чана уола шөй курдук те. Чата диэн да. Орто дойдуга Артем вот таки сeni көрөхүнэ әлен ула. Алексей Соколов дьэ баал ылла. Күччэн таһааран. Национальный многоборье кэнники бириэмэҕэ элбэх үчүгэй күрэхтэһиилэр баа буолтар дии. Уон аҕыстарыгар дылы күрэхтэһии баар. Сүрбэ биирдэрэ дылы. Сүрбэ биирдэригэр дылы баар. Онно бу уже эр дьоннорго бар. Онно олох кыраларга эмиэ бар. Холобур, бүгүн бэҕэ Игорь Дыгынчиков теманна буолла. Ону таһынан республика пианисталара буолаллар. Би-бигэ да. Олох элбэх оҕо ыттар онно дьэ. Национальный многоборье таһайдан иһэрин онон көрдөрө була дик. Саха дегит күрэһэ диэн. Сахалыы атылы бе. Ата блин дегит тем була боже. Аннык. О, хода! Чара шөмәді китте! Чара, атақтығы болла! Этинне атақтығы. Атақтығы. Тоқтен болла Байбал Друзьянов ine Атахтыр дим буолла. Атаҕын биэрдэ. Тестиһигэр көстөнө. Друзьянов быраҕа буолла. О! Буолла. Кыахтаах буолла. Өттүк. Өттүк Леха убайа небут. Дера кылбар кыйы буолла чахчы. Байбал Друзьянов оттон де тоҕус томторо оонньууларын үс төгүллээх кыйылаҕа буолар. Оннугу отно маһына оорбокку мулла де. А, хоох буллаҕа де. Байбал салгыы барар буолла уонна дьэ төрдүс эргииргэ сынньаныаҕа. Үшөө байтык лапыйбытын өтүктээн хайда дии көрөм. Үшөө байтык лапыйбыта дии. Уонна Эппитин дибитте бу тутууга Соколов арый барыстаах сылдьар диэн дии. Ону дьэ көрүнэрэ бу. Олоҕор ахтан бар хаддара. Жестко дии. Жестко дии. Бу кыда үстэ Жесткий буолла. Байбал Друзьянов күүстээҕин өссө биирдэ ити дакаастаата. Хара күүһүнэн олох баһан таһаарар. Ажыгар ии кистям. Готов. Миха. Протокол оҕолорун биһи сэмээр күүтэбит. Кырдьа Аллаам дьэ. Кэмҥэ дьэ доҕоттор биһи туманна биһиэхэ. Кисе да хана о. Баган ду хана о. Багалага метал кисе дер булун таби. Блин, друзья, на бутты кисе дер булун. Кытылына олорогунуй диэн ыйытыы бар. Тон бу түһүлгэ албакта кыттыбы Аты бу бу тоо кыттыбаты. Конечно, баҕарабын А, сен эрэ Атмосфера. Дьон сэргэ шөбатык бары ыалдьаллар, хаһатыыллар, ыытыыллар. Онно бу күөх экранынан көрө олорор киһи өссө элбэхтэр буолла дии. Оннук була сүүнэ тыһыынча. Онон бу анда саха хиригер араас муннуктар эрэ буолбакка Россия регионнарыгар атын да көрө олороллор дойдуларга. Ону аҕанда сахалар эрэ буолбакка ити сүнньүнэн Орто Азия омуктара холо Кыргызстан буолан Казахстан буоллун Узбекистан аҕыры сэҥээрэллэр уонна О, мин ой бодорор эбит. Болодя жыгып баалаппата да? Лева, ачыгылаах, курда ачыгылаах. Эмне баалаппата? Көрөллөр, сергииллэр мен холу ити Ачыгын ыстыбы ки? Чемпионатыгар бара сылдьыбытым дии туохха. Көҥүл тустууга онно барар тахта ити мас тардыктары кэпси кытта кэпсибин ону бу уолаттар барларын Эмит атын курдук мунда. Матаннанов отобрался, да, как этот Борис Движков и не барларын чыманы билелер, истелер, сергииллер. Ата үчүгэй бу биһи саха төрүт көрүҥэ улаҕына эдикэлээх Ата тиехали воздухан. Диэбитер мигин Колян. Омуктары көрбөт буолла дии. Да давай Колян, шөй байтык. Болон сөп. Болон сөп. Өскөтүн сүймердир күрэхтэгэ барта кыттар буллахтарына болу да. Дere Артем Дьяконов күрэхтэйбит лидера үс эргир кентен үс Ох, тиемин дире пеппин, шуткалаан дебин ди. Юрий Копырин орта. Ох, Хола! Так. Хада! Артем. Хола! Ай, кай, кыда туолла кай. Mortal Kombat. Убайбыт Клим Грегор кытыкка Клим Грегор кытыкка. Артем дьэ хомойох иһин хоттору хомолтотун биллэ. Челлендж быраҕаллар ту суох ту хох бырахпата. Юрий Копырин. Да, Юрий Копырин бастаан олох шөй булар. Хамта оннан ыскыргиге бии дулаан кытта Майбал Друзьяна бытта кисер. Бытта. Бәтин көрдөрөр диye курдук. Те бәтин уже көрдө ди. Утыры аня төһөдө. Эхо, Яков Дмитриев свободный эбите. Э, Яков. А, Тони то ким Друзьянов кимир та кирисибитин болан энне бытта. Бәбәден китте. Хана, Роман Ахтажер бала бытты көрдө хана. Здоровый Аны шубата атактабыта бытта. Атак. Ону? Ол элитнен тардан бытты. Э, тагаттан тагымыттан. Тардан ба утыран битте. Утыры. Дьэ, убайтар таҕыстылар. Бадантан аҕадда, Магаданга аҕадда. Дьэ, бээлэрин бэккэ диэн билэр уолаттар таҕыстылар. Элбэхтик кисик Тара, манна Коля. О, да, өлөн, өлөн ола. Күстәк па бу. Үс кыйылаах э Матананов икки кыйы бир Табарады күстәктер бу. Бу хәрәдәхә Асемені биден бахта кай бире болады. Жарыкка. А, болун сөп. Оттар чугас табарсы болалар. Оны бекке билебет. Милге чиллелер. Юлус Нагивицин болан, Байбал Друзьяна болан. Бытта. Ботудар тоқтары. Қараңачылара. Аха, қараңачылара. Ну, онтон билен олоттор номно бээлere спортивный клубтардаахтар бытта. Уже, уже я. Онну сен Семенеп дегит ден спортивный клубтаах бэйтон халаяччы тренер онтон Николай Матананап Хоһун ден спортивный клубтаах Онтон бу уратылары диэн Матаннанап оҕолору эрчийэр, онтон Айсен Семенев бу туохтары улахан дьону. Куля. Шабата таққа керін көрер, Айсен Семенев. Өлөн боотур Хайда Айсен Семенов оттон атын көрүнэргэ ары ырахата болаана дьэ кини күнэ хапсаайга О, Коля, Коля митте бухан. Айсен Атара бара бир баран сала. Бәтин көрүҥэ булла дии. Бир икки уоннаҕа сыллаахха биир икки нэдиэлэ иһигэр хаҕа иһэрин маастарын хапсаайга уонна маска оҥорбута дии. Республика призера буолбута дии киир көрүҥэ. Туохха маска бастыыр чемпион болар онтон Кореяттан аҕадда, Корея аҕадда. Кэлэр нэдиэлэтигэр хапсаайга Ыгырым да Аҕа он килеҕэ үһүс миэстэтэ ыл болар. Сөҕөмөр көрдөрүү. Нера салгыы барабыт. Туоттан аҕатта дьэ суолакка аҕатта уоттамдыгар. Опыттаах хапсаайга киһи булуктаах диэн Этэҥҥэ сылдьын. Давыд Колесов Уйбан Степановна Байбал Друзьянов Өрө баһан таһаран барсыга баалын үлэлээн ылла. Үскэ халаата дьэ Байбал. Эти киһитин соһутан. Үгүччү киирэр. Күгүнна. Тэбилин көмүскэ не ханада да? Уолаттар хэггэхсидилер иккиэн харазы. Укта түстэр да? Аа, укта түстүлэр. Хайда хайда диэннэр. Хатас Баатыра олох шүйбүттэ хапсайга. Иван Степанов бэһэ мастар дыһытыгар үчүгэй баты табыллан киссибитэ дии. Оннук былырын эмиэ маһыгар чалхайдык киссибитэ. Кылмыччы биристээх миэстэҕэ киирбэккэ. Тура барбал. Надя, ол онтон ыла элбэх сүгүрүйээччилэммитэ диэххэ сөп. Бытта Уйбаан Степанов аатын уже билин бу трибунал олороччулар бары билэллэр. Баран өссө дьонноро кэпсиэхтэрэ. Маннык уол бары Хатас Боотура диэн ыахтаах уохтаах дэркэн ол. Үшүй олох үшүйбүт. Хатас Боотура. командалаах Хатаска. Бытта. Хатас дьушатын үлэһиттэрэ дьэ бары түмүллэн уолларыгар үлэлииллэр. Онон доҕоттордоох чугас ити спарринг партнердара Айлан Николаевты болду ким Владислав Корякин диэн этэ дуу. Биир бииргэ. Ол уолаттар бу аспыт неделя оттон тоҕус томторго Бу киһитэ оҕо хайпир НВК саха прикрепи гымытым не доҕоттор. Слепойдар кытта диэхин баҕарабын. Ону потаққа пуллабат да. Просто не ссылка прикрепи гыммытым диэн киирэн көрүҥүтүй бэҕэт баһалыста. Мигин тоҕо киирэн көрүҥүтүй эми хоппот. Манна мэ ссылка ыытабын билигин эһиэхэ бүгүн манна мэ тиийэн көрүн. Киирэн кытта урнан туран дьэ ВК онлайн онна ссылка бар дии эһиэхэ. Айкы хараккас Тута образцы көрдөстө. Буолааччы. Кистээн ини була сэрити далын чэпти. Тэник алкас болар харион харион аспаттар. Ооларын соруйун аньаһаннар эми көстөөчүлөр бытта ди бытта. Аны бар болон хэп. Урут дегеннер алах охсуһу керете киселер эте ди. Шуунга де шуунга. Биттен бир күстәх ырахан яаннах шунгалар да. Биирдэстэрэ мэ карата күскэ хайдара иккистэрэ эппиэттиир өссө күскэ эппиэттиир. Аны уже кисээччилэрди. Так. Кыыран бүт эрэ. Өшө бобата болат. Суотун аҕадда, суоларга аҕадда. Хараан манда уу булалар уна көстүбэт булар. Оны то көрөһөн инин бит тарбаға бытта да. Тустаах туохтаах булар. Тустаах булар. Бу уолаттар куйаас бай де бүгүн анда қапсай дир кухан бай. Бire. Павел Друзьянов диэн дьэ күрэхтэһиибит комментатора Серафим Терентьев ыытаабытыр хаатаабытыр манна дьэ Чурапчы былаахтараны тэлимнээн ыллылар. Үс хатыҥ киин түһүлгэтигэр. Төрө хоннох аннан ылла Байбал. Онно дьэ барый барыстаах мантан хайыр эбитий. Көмүскэнэр. Хатас Баатыра, дера шебадык. Төбөтүн быдьаата. Төбөтүн быдьаата дии, шебадык. Дьэ, уна усатардан туора. Бына тугу күндүрөбүн. Бу шеба захватка турар. Байбал. Ол гынан баран ыксамы ханаада. Иван Степанов дьыгырахан балыгanya ырта даҕаны иһин биир киһитин ганы көбүө таһыгар таһарын сөпө бутта. Куда, куда? Бэдэ дайна истэ. Павел Друзьянов илиитин көтөхтүлэр. Ол гынан баран дьэ манна хатастар тута челлендж бырахтылар бес тынчаларын бэлэмнээтилэр. Үчүгэй барахса буолла дии. Үчүгэй барахса буолла. Билин оттон дьэ хатлаһаны көрүөхпүт. Чурапчылааҕа бу. Баарын курдук илиитинэн таарыйбыт буолан Чарыннартаах, хаппа солко, алаастартаах. Нарын намчы. Ол мин дойдум Чурапчы. Байпал друзьяна. Отторун көрдөрөллөр. Дьэ, хатлааһын. Бу баата хонноон таһаайан баран упса тардатар. Ой, илиитинэн тайан. Илиитинэн тайан. Тайамматаҕа буоллар. Хин. Ону көрүн эти бу арбитр бутта ким? Семен Амосов дии. Шө баата көрдө дии. Ини хаттан элме. Ол шей кыйны тисте. Кимден кисерин билигин? Охтон өтөди сул барсан иһинэ көрбүт быһылаах илиитин тайнары. Юралын кисерде. Ана шө баата үөрдө таһаразы. Да. Мен кайдым. Пал Дуржанап болорор сылан чата чорапчы. Онотон Ночная охота диэн маҕаһыын баар дии. Булт тэрилин маҕаһыынын. Онно дьэ Петро Макаров диэн салайсылаах киниттэн өйөөн спонсор курдук буола сылдьар. Хаһыс таһылын. Дьэ быһаарыны ылыннылар онно дьэ Байбал Друзьянов манна туох да мөккүөрэ суох биир өтөхпүнэн дьэ кыайыыны итистэ. Ыраас кыайыы. Ыраас кыайыы. Бу манна киирэн кыттаргытыгар улахан үлэ наада буолла. Этиҥ этэр дуу? Акка. Хайдах дуу? Былыттарбыт хадара чугаһаан иһэллэр. Байбал друзьям көнөрө бу. Олох. Олох. Айылҕа чочуйан оҕобут бычыннара дии. Хаппыт таайди. Сүүрүүлэри еще батүрдилere бары олаттар. Өр байга иди. Адара. Простой холку. Төрдүс эргири түмүктээтибит. Яков Дмитриев төрдүс эргирге свободно этэ. Онно билин Жаныскы эргирге Артему кытта киирсэр дуу, Юрий Каприн киирсэр дуу. Кымытта. Артем Дьяконов хотторон хаалла дии соһуччу. Бэйэтэ атахтаан баран дьэ. Түргэн баада киирэни баарсан түстүлэр. Атахтаан баран кыһылаах баада киирэ баран түстэ бэйэтэ. Ата бэйэтэ буолуо да. Еще баты атаҕыттан көрөн түргэннээһин курдук буола бу. Утары түргэннээһин курдук оҥордо. Дьэ бу Байбал Туржанов хамаандата киниэхэ кэлэн лидер. Андрей Васильев турунду. Кынаттаах кылыһыт республика Кобахтан ойоһуҥҥа дьэ рекордсмена. Таатах түймөлөр наада диye курдук. О, Серебей крана оттоманна аятылар. Биэс болан хааллар Байбал Друзьянов сынньанар эбит. Он билинже Яков Дмитриев, Юрий Копырин, Артем Дьяконов, Айсен Семенев. О, дere. Жестко кесилер дя. Үшөө кесилер дяка. Жакобунна Юрий Копырина тахсаллар. Юрий Копыринга томанна көтөпүнэ секунданынан биир дойдулаға эме Чурапчы биир чулуу хапсаачыта тренера Анатолий Анатольевич Сипсеп кэлэн олордо. Да. Бу Толей кытта ким эме үлэлэһэрди? Николай Боев. Иккиэн дьэ бээлэригэр эпиэттэһэр уолаттарбыта дүҥ уохтаахтар, киэҥ хараннаахтар. Дьэ, метр он биэстэн үрдүк уолаттар таҕыстылар. Дьэ, уота халаатылар. Алло, утайдаах киси болан эрэр. Алло. Юра атакалыыр, атакалыыр. Юрий Копырин! Якова. Туропчу Баатыралаҕыттан. Яков Дмитриев. Молодец! Атамадарыш батталааны. Юрий Копырин. Бәтин көтөртө диэхныбыт бастыгы бастыгы кыттыыта Юра. Ачарбас. Ачарбас. Жаха шөйөтө хамсатта дии. Иккэбэй уолаттарын иккеннер хулаттата. Бутта бу иннинэ Артем Дьяконова, блин, ана Яков Дмитриева кыайда. Юра кураж хаппыт. Хаппыт детинди. Курдук. Бүгүн Артем каттырмоннада. Кират тахраз үлэлээн кирен барадык. Тууда кэтэспэт. Дьоннорун үчүгэй бата хамсатар. Онна мааттан Леха, здорово! Бу. Дьэ, биир кытаанах хапсыһы билин саҕаланан эрэр күндү көрөөччүлэр. Ол курдук дьэ. Хера манна! Дэвид лидера Артем Дьяконов уонна кини утарсааччыта Артем кайдаҕына бастыыр. Дианы мытта. То есть Артем Дьяконов бастакы сүүмэрдиир Овши түмүккэ. Айсен Семеновы кыайан турата. Тохсоҥҥо ытыллыбыт онно дьэ атахха киирэн өрө баһан таһааран бырахпыта. Өлөн Батыра, это үшүй кисini көрдөрбүтэ. Оччоҕуна Айсен Семеновка реванш була диэн. Онно куду буолар. Кыһыйа дьэ булахта кыайары. Өйдүүр бэ буолла. Өйдүүр була диэн. Антахтан оннук кыйтары. Онньон көрөр Өлөн Батыра. Артем Лавлин кыйытын да касты надо диэн күтүктэ. Дьэ. Бастакы баалы көрүнэр этэ. Артем Дьяконов бэйэтин сурунна. Биир нолга кыһыл муннук туһатыгар. Харибата өссө биир баалы ылла уонна дьаахсааммыт икки нолга буола түстэ. Биир кыайыылаах баал Артемҥа. Надо. Надо было. Дьада! Кытатах тутуу буолла, көбүөр таһаарыста. Артем Ох, кыах Артем! Хабанда бэйэбит хамсана олоробут. Мин көтөхпүнэ кытык Давид олох умса түһэр тиэрэ барар. Шөбай хасатар Артем. Хада, элем бу бу. Олох. Бу Сенерге время бербет түстө. Уятыгар уу киирэрин икки нолга хотторон иһэр. Аны Артемын ону диэбэккэ кыйын иһэр киһи быһыытынан Давигинар. Бэйэтэ. Дети умса отбрасывание отырар деді. Хамса ажаха ыныры хамсата де. Эти көрүнэ анда түркендерин эме көрдүү жүр бутта. Котон умнубат. Бэйэтэ хамса хамса де көрдүү жүр бир. Фирменне. Хада. Артем Дьяконов дьэ тоҕотто. Артем Дьяконов да Юрий Копырин кисер буолла буола. Это то, друзья, пар была бы. Бытта. Тоҕо диэн аныыскы эргигини сынньанан сөптөөх. Это бу манна өйдөмөттү. Блин, өйдөмөт. Ага. Бэйбэлэрин кисүү болта. Артем аняқтан механ тахуйтен. Олох. Улаттар олох. Да, да. Охсуу кэрэтэ. Кисилер. Артем чемпион болот, короче, тас, тугу да баабы. Эс. Бар, яка право бар иди. Бу манна буллаҕына Капырин Юра икки кэбээйи уолтарын кайталаабыта дии кэлэрин. Биле булана Айсен Семенов кисерде. Дружанов Павел Дьэ, кичоропчу уолтар киселер тохайылар дуу билин оттон аны биһи күүтэбит, туохтары күүтэбит. Протоколу күүтэбит дии. Протоколу күүтэбит. Ону хатлыттан дьэ. Аягым торда турулик булла. Биир хотурлаах бит дии. Мактайахайын. Былырын хапсаайга бастаабыта. Бары, пока не поздно. Сыспа пулохпуна эмиэ икки үс иһэр киирбитэ хапсаайга. Бытты да. Ол иннеме сүрдүк кисибитэ осенен бу стабильность. Стабильный. Хапсаҕай курдук халбас харата көрүҥҥэ. Блин, манна ким баара бастан хэп курдук буолан хаалла былаһынньылара. Бэбэллэн кэсээхтэн хэп. Очко ахсаһана буолар манна түгэҥҥэ. Кем колора собуонайдаабыт киһи туохтаах булан биэрэ. Очотоох булар. Очотоох булан биэрэ. Элбэхтэ тустубут кыйыы баалынан ылбыта ордук болар дии. Оннук буолар аха. Бу урукку браавыланан именно туох диэн. Биирдэ да хоттор, но элбэх киһини кыайбыт булахына бастаан таххана. Дьэ. Оттон дьаҕана көрөн биһиэннэ бу. Онтон сэрэтиинэн кайбыт буолхана эмиэ тура очко Артем тааска мөттөх буотах эс көрдөххөттөн олох мөттөх курдук буотах курдук буотах олох күүс күү олох хаайа дедди. Оҕо деді. Үчүгэй бай олох оло оҕо оҕонун этэ бутта алты эрэ тан тахса ыйааннаах олох. Күлэ үөрэ дьэрэтина. Билин дьэ көрүн эрэ бу туллан хабыллан туран көрөн истэн. Уже бэлэм ол. Мин кыайа кэллим диэн. Дьэ. Оҕотойдоох катерда диэбитэ. Шибай. Билигин биһиги күүтэбит. Протокол оҥоллорун нча соҕороллор ва Дьэ да оттор көрүн эрэ бу. Дьэ ардын баҕарда быһалаах. Дьэ манна. Арҕаа диэкинэн. Хараҥа былыттар. Чугаһаан эрэллэр, чугаһаан эрэллэр, манна тылбыт. Дыгын кэнниттэн туох буоларый? Туох да буолбат бата дии. Онон онно баҕар ардах да түһэн халлаана биһи соһуйбаппыт, бэлэм олоробут. Дьэрэ бу алтыс куруппут кэллэ. Алтыс эргийбит кэллэ. Манна оо дьэ да сири көсүү болар эбит доҕоттор. Алтыс курук Байбал Друзьянов, Юрий Копырин икки чоропчу уолаттара киирсэллэр. Ол кэннэ Яков Дмитриев уонна Артем Дьяконов. Икки Чурапчы уонна икки Кэбээйи уолаттара бэбэ Яков уонна Артем сири көсүүлэригэр иннэ баҕар Дыгын оонньууларын кыайыылааҕа быһаарылла. Бытта ити киирсиигэ. Бу иккиэн блин матч схватка жизни диэн буолар да? Хотторбуттара бастакы барар буола бу таска. Дьэ, эккирэтэр буолар. Оннуттан очко иһин инниэр болар булла дии. Онна очко иһин инниэр болар. Икки бидде хотурлаахтар. Төра, чурапчы, чурапчы, чурапчы барандара. Ага. Капырин, онна друзья. Хотурлаах. Юра сразу атакалыр. Юрий Капырин. Юра резко воспала кутугасынан. Дэтон икки чурапчы уолаттара биирэ төлөй, биирэ дириҥ. Друзьяна потом наһаа түгэнник истибэт. Төлөй боотура буолар Юрий Капырин онтон дьэ Байбал Друзьянов сылан аҕататтан ойо манна кэрийэ сылдьан дьэ уолугар ыалдьааччы баҕар үс хатыҥҥа баара буолуо баҕар дьэ дьиэттэн уоттан көрө олороро буолуо Юра тахтаан көрөр уонна уонна өрө Ачарбас убайын охторон баран дьэ турарыгар Юрий Копырин Юрий Копырин республикаҕа бүтэһик отборга үһүс буолбутун атабы дакаастыыр таҕа Дьэ. Юрий Копырин бээтин көрдөрдө быдыгынан ньуту бастыка ньута доҕоттор. Юрий Копырин дьэ итэҕэттэ. Юрий Копырин финал диги уверен барда. Үс бу уже кайбыки үс эркине булады. Оннук була. Бу элитин Удар здорово. Атаксан түһэн. Атакастан бара. Дөрө самай быһаарылаах хатыгылаах хапсыһыы болон эрэй. Маннык бу уолаттар Яков Дмитриев уонна Артем Дьяконов сири көрсөн Финалистар! түбэспиттерин минесе Спорный! Дьяконов Да? Үс төс секунда иһигэр дьэ ол киһинэн быраҕан кыйы манна челлендж кэлэн түстэ ары илиитинэн таарыйда диэн мин эмиэ хайда эрэ хараҕым кырыытынан көрөн ыллым тоҕо эрэ баар диэн бытта билин дьэ көрүөхпүт истиэхпит Ол меха на камера мэйдэмисте да кабака хааллым Еще бадык Көтө түгөн айда. Ары буда алты кисе кытында. Элбэҕи Дебедүйдэ. токойду барбакка кисе кирен. Атара. Чоң шүй бата жеке. Хая ката хаалым дие кытык. Дебе ката хаалым дие. Керетте. Ол атакта атата десе. Онна жара. Артем кайда, Артем кайда. Ыпыраскайы. Онна жа Артем Дьяконов. Яковы. Раскайы. Раскайы онна жа инниге таҕыста. Инниге тахамидде. Инниге тахамидде. Артем улахан кыйы оҥордо диэххэ. Билигин буллаҕына кини өссө даҕаны кисиитэ бар. Олор билэн Айсен Семенов Капырины киселер болу да. Онна онно сааланаллара болу дии. Дьэ, Артем Дьяконов кыйыны хитистэ. Сүрүн худья бигэргэттэ. Онно манна дьэ көрүнэр этэ ким Артем муннугар Уйбан Семенов бар Уйбанабыз ити эмиэ элбэҕи этэр буолуохтаах бу хапсаҕай түһүлгэтигэр. Тата баарар буолла бардын. Отон биир көрүн баарар баабын. Опсайбыт эр хас этэ очколарбыт? Биир очкоте арыттара Үрпөйүс Үрбөтөт, Үрпөйүс Артем, Үрбөтөт ким? Яков да. Яков, аха. Артем дьэ барда, өссө күүс уох ылар. Дьара, уогутор күстэ, уохта биэрэн, өссө даҕаны күрэхтэһиибит бүтэ илик, билигин бүтэһик ким биир көрүҥ баар, уонна уолбут өссө да киирсэ дьэ хапсаҕайга. Да, олох бутта. Уола, уол. Күөх харахтаах Артем дьахана. Хайдан көрөр ама чугастан кепсе турдахха киһи хараҕын көрөн хадара. Баһанай. Баһанай күөх харахтаах. Дьэ. Аны бэйэтэ хаха хаха курдук бутта. Хаха болута. Ана ана даҕаны. Хахалар былыр күөх харахтаахтар диэн эметээчилэр. Итог лидеров кимнээҕэй көрөрүн доктор Ыксаабан барта кырдык тулуйун барта көстөн иһиэҕэ. Көрүөххэйин манна кимнээх баалларый Руслан Михайлов сылдьар это бу биир дойдулаахтара бас көс киһилэрэ манна уолаттарга чигилин ылдьар. Дьэ, билигин оттон бу кыра тута тахсыбыт киһи картыгынньаны наадабытта быраабыла быһыытынан ол кэмҥэ дьэ тыыларан эрэр эрэ тыыларан эрэр хараҥа булуттарбыт өссө биһиэхэ чугаһаатар чугаһан Тааскын ол тулуйуон наада ардык түспэккэ Аннык Дьэ, бэттээхэй хапсыылары көрө олоробут. Оннотон саамай интэриэһинэй диэн күрэхтэһиибит өссө сытыырхайан иһэр. Быта хаамыыта ким билиҥҥи туругунан дьэ кыайара биллибэт. Ол эрэн круг лидеров сузился диэххэ бытта. Икки киһи дьэ. Да, перерыв. Реклама берелдере була билигин. Икки киһини кэрэтэ дьаллар. Билигин оттон биһи ити уолаттар сынньанар кэмнэригэр кыра тохтобулга баран ылыаххайын доҕоттор. Ратыман. Маданнара пока пока олорор. Таска бастаатаҕына топ-3 киирэрэ буолуо харбах курдук ханаабат. Будущее города создается уже сегодня. Каждый день Сетте создает новые пространства для жизни, развития и будущих поколений. ЖК «Гастелло». Современный микрорайон с благоустроенной территорией и комфортной средой для всей семьи. ЖК «Прайм». Сахабыт сиригэр уйгуну быйаны уһансабыт. Современные технологии, дизайнерские пространства и высокий уровень комфорта. ЖК «Сосновый бор». Дьолу-соргуну түстэһэбит. Живописные виды, продуманная инфраструктура и комфортная среда для отдыха и жизни. Скоро на карте Якутска новые жилые комплексы. СЭТ. Строим будущее Якутска уже сегодня. Встречай лето в новом стиле. Летняя коллекция 2026 уже в фристайл. Все, что нужно для твоего образа. Еще есть онлайн-доставка и доставка по Якутску и всей России. Ждем тебя в этих адресах. Фристайл. Твой стиль начинается здесь. Олимп мебель 2011 сыллаахха Бүлүү куоратыгар маннык кыра хостон саҕаламмыта. 15 сыл тухары Олимп мебель көмөтүнэн тыһыынчаннан ыал дьиэлэрин кэрэ көстүүлээх мебелинэн удамыр сыанаҕа тупсарбыттара. Үбүлүөйдээх сылбытынан сибээстээн улуустарга босхо тириэрдэн биэрэбит. Олимп мебель мэлдьи үрдүк хаачыстыба, удамыр сыана. За каждым проектом стоит опыт. Школы, центры культур, многофункциональный центр. Мы не просто строим здания, мы создаем среду для жизни. Наш новый масштаб – жилой комплекс «Город в парке». Строим будущее, в котором хочется жить. Кухни и любая корпусная мебель по индивидуальным размерам любой сложности. Огромный выбор фасадов, надежная фурнитура, высокие стандарты качества достигаются благодаря собственному производству на самых передовых станках. Компания «Ремстрой». Участвуй в голосовании «Народный Ботур Драйви». Три победителя голосования разделят полтора миллиона рублей. Заходи в приложение «Драйви» и поддержи своего героя Игорь Дыгына. Күндү Сахам сирин олохтоохторо, эһигини бу кэлбит үрүҥ тунах ыһыаҕынан эҕэрдэлиибит. Мин Игнат Чемчаев, Тимир Джим компания халайааччыта буолабын. Уонна бу Дыгын оонньуутугар иккис миэстэлээх Боотурга массыына бэлэх уунуохпут. Уонна эһиэхэ биһиги ыалдьааччыларбытыгар, көрөөччүлэрбитигэр эмиэ өссө биир массыынаны бэлэх уунуохпут. Спордунан дьарыктанын, чэгиэн буолун! Каждый шаг, каждый раз, когда хотелось остановиться, с самого начала, падая и снова вставая, дойти до вершины и показать дорогу. Чтобы шли выше, быстрее, дальше меня. Вот это и значит дать им крылья. Лучший жилой комплекс новостройка Республики Саха-Якутия «Ленские высоты». Победитель премии «Топ ЖК» 2026 года. Подробности в отделе продаж. Хайа, награждение буоллара. 30 тыһынча харчынан бириэмийэни Сахамото компаниятталла уонна бастаалар көрүҥ муҥутуур кыайыылааҕа Юрий Катерин Чурапчы! Киниэхэ Саха Мото компания атыттан Петр Чаковай, Саха Кабры атыттан Хунтук уонна кини тус спонсора Не понял. Хаалыбая Баһылай Баһылаевич Бурсов аатыттан Очконан да, получается, да? киирсиилэрин иһин 300 тыһыынча харчынан бириэмийэни олохтоото Саха Кабры салайааччыта Баһылай Баһылаевич Бурсов уонна Саха Кабрых Саха Мото компания салайааччыта Александр Александрович Колодезников аатыттан хаччынан бириэмийэ олохтонно. Юрий молодец. Бастыгы киирсиитэ доҕоттор. Дьэ, бу курдук Бэйэтин баарын биллэрдэ. биллэн иһэллэр. Өссө күүстээх дьарык хаҕааннара буолуо диэн Бириистэрбит призовой фондабыт 19 мөлүйүөнгө дылы таҕыста доҕоттор. Сүүрбэ алтыс тыгын оонньуута история киирэр чаҕылхай киирсиитэ буолар. 19 мөлүйүөн доҕоттор. Алта көрүҥ түмүгүнэн күрэхтэһиибитигэр Аҕуһун кыайыы школа 16 миэстэҕэ иһэр Илья Карамзин. 16 буолаабыт эбит, а? 15 миэстэҕэ иһэр 68 кыайыы школа. Э, сыһаахта. Протокол картык сыыһа тахсыбыт. Онон билигин көннөрүөхпүт. Тааска хоту дойду хоһууна Алексей Сазонов маҥнайгынан барыаҕа. Жесткая диэн тоҕус жесткая. Блин, таас быһаарар, тан быһаарар манна. Артем, кыайда балаахтаанымыта Яков бастыыр түгэнигэр да. Ата так даҕаны кимин иин үчүгэйдик барар буолла дии. Мээри тааска үчүгэй буолуо диэн Коля бешөй буола дьаһаныбыт. Ханна ханна буолар да булар Артемҥа? Дьэйигэр доҕоттоор, протоколбутун сырдатарбытын көҥүллээн, аҕыһын кыайыы школа 16 место. Доҕоттоор, өрөйөн-чөрөйөн биэрэбит. Икки күн ыытыллыбыт Дыгын оонньуулара дьэ тиһэх сэттис көрүммүт тиийэн кэллэ. Бу иннинэ хапсаҕай түмүктэрин эһиэхэ иһитиннэриэхпин баҕарабын. Көрүн, оттон эһиэхэ таблица көстөн турар. Юрий Копырин очко аахсытынан бастаан таҕыста Төлөй Боотура дьэ бастаата. Иккис Артем Дьяконов, Айсен Семенов үһүс, төрдүс Яков Дмитриев, Байбал Друзьянов бэһис. Уоннаттан дьэ очкону көрөр булаха Артем Дьяконов сүрбэ үс очколоох ата билин сүрбэ биэс очколоох күрэхтэһии лидера буолан иһэр. Бүтэһик түһүмэххэ Артемга эрэл улахан Дмитриевтан үс очко арыттаах доҕоттор. Маннык курдук балаһынньа иллэрээ аһыл эмиэ буолан турардаах. Ол курдук Артем Дьяконов алта көрүҥ кэнниттэн инники испитэ. Онтон дьэ бүтэһик тааска ыарархатан Дьулустаан Ноговицын ситэн ааспыта. Уонна муҥутуур кыайыылаанан буолбута. Ол хатыламматар ханнык диэн эмиэ саныыбыт Артем дьэ инник түгэҥҥэ билиин оттон ити анаан-минээн ыйааһынын таһааран күүс-уох эбинэн билигин дьэ анаан-минээн тааһыгар күүскэ үллээбитэ түмүгэ көстүөхтээх билигин. Яков Дмитриев даҕаны тааһы хайдах илдьэрин билэбит. Бэйэтин эти киистэр күрэхтэригэр эмиэ мэлдьи инники күөҥҥэ сылдьааччы, онон дьэ таас барытын быһаарар буолла. Муҥутуур кыайыылааҕа доҕоттор. Билигин икки Бүтэһик хапсаҕай, бүтэһик хапсаҕай очконан буолла. Икки уол, икки кэбээйи чулуулара дьэ инники иһэллэр. Тааспыт ыйааһына улааппыта үһүс сыла барда. Ол иннинэ 110 120 килэлээх таас эбит буоллаҕына, билигин онкобут ыараата 138 104 киилэни диэки үктүүр таас. Бу тааһы сылга биирдэ эрэ таһаараллар. Туохха куорат дьаһалтатыгар онно дьэ гаражка күлүүскэ хатанан сытар. Ой, Онно билин кэлэн дьэ саҥа арыйаллар. Сылга биирдэ таһаараллар дьэ тааһы. Сорох-сорохтор бу түөт саҥа кыттааччы бар быйылгы күрэхтэһиигэ олор дьэ бу тааһы тутан хаман көрө иликтэр. Онтон дьэ Артем Друзья, бастан эп, друзья, барара була я, Уолаттар Яков Дмитриев бэккэ диэн билэллэр. Хайдах курдук Барар бар көрүннэр, друзья. Хайдах курдук бу таас кытанаҕын. Ол сай түмүк доҕоттор. Таблица. Иһин нигитигэр алта көрүн түмүгүнэн. Үстөгүлүс тутум мас ох сүрүү хапсаҕай. О, Коля шанс пара битти да. Бес кыйы очколаах Артем Дьяконов бастакы миэстэҕэ иһэр киниттэн үс очко арыттаах Дьэбилин Яков эккирэтэр буолар. Онтон доҕоттор үһүс миэстэҕэ эмиэ кытаанах киси Билэр киси доҕоттор. Үһүс миэстэҕэ эмиэ үчүй бириис турар 1 миллион суммалаах дьэ Ремстрой компания бириис олохтообута онно дьэ киисиини ыытыахтара Байбал Друзьянов, Николай Матананов, Борис Дишков уонна дьэ Алексей Содунов эмиэ киисэрэ буолуо диэн Ариан Мэрин даҕаны хаалсыбата буолуо. Бастакы миэстэҕэ оттон санатабыт квартира группа компания СТК туруорбута, онтон иккис ону таһынан 3 миллион солкуобайы дьэ Яков спокойно булун сеп. туттарыаҕа Алексей Семенович Пинигин сэттис төгүлүн дьэ бу Дыгын оонньууларын сүрүн спонсора буолар. Иккис миэстэҕэ доҕоттор массыына оонньонор китайскай Тенет 4 диэн Эхо Черри Тиго дии. Черри Тиго диэн эмиэ 4 диэн үтэ үчүй массыына оонньонор ол массыынаны дьэ Игнат Чопчоев туруорбута Тимир Джим спорт саала салайааччыта. Ону таһынан төрдүс, бэһис миэстэлэргэ эмиэ хаччынан бириистэр бааллар. Ону таһынан доҕоттор аны туран ити драйви диэн тэрилтэ, такси тэрилтэ баар дии олор уу хаччынан куоластааһын оҥоро сылдьаллар. Ону та бары бэккэ билэн олорор буолтаахы, куоластаабыт да буолуохтааххыт, онно дьэ Николай Матананов кыайан иһэр да? Мин билэрбинэн, бэһээҥҥи туругунан Николай Матананов ырааҕынан хаалларан иһэритэ, онно да ол уопсай призовой фондата 1,5 миллион кыайбыкка диэтэ. Оо, олох үчүгэй Оннук. Алексей Сазонов билигин алтыс миэстэҕэ. Төртөн төрт кыайыы очколаах. Спонсорство вроде доҕоттор. 19 бөлүөн. Хайдаҕай? Доҕоттор отон билигин бүтэһик таас көрүҥүн биһиэхэ кэпсииргэ көмөлөһө уонна дьэ сэргэхситэ ыҥырдыбыт эфирбытын Алексей Ефимовы дьэ Муома Боотурун Алексей үтүө күнүнэн диэхэ уонна үрүн тунах ыһыахтарынан Здраволорун. Оо. Алексей тон күрэхтэһии хаамыытын көрө истэ Муома Боотура. таас Ман Тааттаҕа олорор. мээнэҕэ эниин ыҥырбатыбыт эн Дьарыктаах дьаммыт көсөөччүбүт. Сөбүлүүр көрүҥүн буолар. Үшө баады кэлэн дарабылаан бырааччы. Дьэ, Алексей Сазонов хапсаҕайга хомойуох иһин дьэ 16 миэстэ буолбут буруйугар кини бастакынан барар таас көтөҕүтүгэр бу тааһы туһунан дьэ Абыты ыарахан буолар. Алексей бэһэ былырыын эн бу тааһы хайаан көрбүтүн, билсэ сылдьыбытын Табаларын кыттар барыта кыра эчилээх кэллэм де. Олен хаддара ситэри үшөдү билсэ хаалбытым. Тон мен ханабар быыта таһата олох тух тилдер идеальный бай. Көтөҕөргө дии. Көтөҕөргө дии. Ыарахан туттан. Оттон Санным şey олар билем это полностью. Оттон эн биэхэ бу дыгыҥҥа кытта кыттыбыт киһи буолар быһыытынан бу действующий бөҕөс буоларын быһыытынан биэхэ манна бу ыппыктарын чыппыктарын кэпсэтээхин бу сир түһэр дуу аллараат барар сирдэрин кыра нюанстарын билэн иретээхин дьэ хатаачыбыт оннук Дьэ, бу хаһан хас сыла буолла? Үһүс сыла. Үһүс сыла да. Дьэ. Тааспыт ыараабыта. Дьэ. Бары бары атлетическай көрүҥҥэ бары сайдаабыттара. Ол иһин бу тэҥнии таарыйа силовой көрүҥнэри арый баланстаан биэрдэхтэрэ дии. Тымыһана барынны көрөппүттэрэ сөп сөп диэн анаабытым. Улахан уолаттар били дөббүтэ биллэллэр этэ дии үксүлэрэ. Да-да, Алексей Созонов баттан бэһэ күн түмүгүнэн бүгүн эмиэ син бэккэ саҕалаан испитэ. Ол эрэн кини хомойуох иһин хапсаҕайга уонна мас тардыытыгар икки көрүҥҥэ 16 миэстэ буолан дьэ. Жеребия Ото Сергей сөбүлэспэппит тоҕонньоттон Сэрэбиэйгэ улаханнык эрэнимиэхэ наада. Бытта. Барыларга ыарахан этэ. Оннук. Кимиэхэ да тэҥнээх маннык проходной туох буолбат. Барылара тэҥ дьөрү. Бу холобур очко туга төһө хайыырый, оонньууруй? Эн холобур билэн тураҥҥын туохатай холобур төһө ыраах барыаххын сөбүй холобур? Ким эрэ эккирэтиэххин баҕарар булаххына билин холобур сезоном эбиэн сөп этэ дуо арай өскөтүн кини тоҕуһу метринэн дьэ була бастыыр түгэнигэр. Оттон в любом случае толору кыаҕын кими туһанар да? Толору кыаххын туһаныаххын наада буоллаа дии. Ол Толору кыаххын хаан баҕар туһаныаххын наада диибин. Бачча. сылга биирдэ буолар. Ол түмүктээтэ. Хаас буолбута булай. Хин. Ол 8 мин бара булу. Дыгын оонньуулар дьоҥҥо бу күөх ыгыранан көрөөччүлэргэ самый бэҕин максимум көдөрүхтэх буллаан дии. Аннык. Алексей, оттон бу үс сүүмэрдиир күрэхтэргэ үһүннэрэр кыттыбытын токка олох кырадан киирбэтэҕин дии. Да. Бытта. Эһиил оттон ниин көрүөхпүт то, күтэбит то. Ата бу билигин бу быдыгынга Владимир Шагоновка секундан ырыттым. Оттон секундан үлэтин эмиэ хайдара бастакыбын секунданнаатым ду. Эттен күрэхтэһээччинин хыджаалэрдим отбордарга. Хайдах эбитий? Та эмиэ 15 оҕус эбит. Эмиэ бэйэн кисе жыр курдук экен. Ата бу кычагаланным аҕай көрөн кырдьык бу атмосфера Эдэр уһаама эдэр уолбут. Эрэ Руслан Слепцов баран эрэр буолуута тэн эми бэхтэ тутуһан турардаахын Руслан Слепцов хаама эдэр кыттааччыбыт буолар уонна бу тааһы кытта бастакытын эми билсэр барда буол туһунан тугу этиэхин сөбүй? Бастыы барар буола. Олох чалхай уол олох улахан потенциаллаах диэн көрөбүн. 16-таах эрэ дии. 19-таах сүбэт доллар сылдьар. 19-таах. Олох аҕыйах аҥалаах аҕыйах аҕыйах саҥалаах элбэх аҥарбаах дьыалатынан постоянно дьарыкка баарын көрөбүн. Олох Онотон улахан фанат бүгүн сүрү көрүҥэ хайдах куду сүүрбүтүн бары көрбүппүт, итэҕэйдибит, сөхтүбүт, махтайдыбыт. Биир көрүҥгэ чемпион сүрүгэ. Аһара батта. Олох шөйдү бу таабыр. Тааскын олох шөйдү. Эдэр уолбут. Оннук улахан буота хайбытта. Оҕоҥо тиийбэт, онно көрөн эрэ да бахайта хоту баран иһэр. Таа үйэ таабыки. Тон 1 метрэ кэлэн баран, 71 метрэ кэлэн баран кини. Улаханна хынньаммата. Болду ол. Оп, олорон баҕатта. Оттон билиҥҥи уосанан бу кэлин ари бэрээдэктэннэ дии күрэхтэһии таһаан маннаттан бу бытых блогердар даҕаны раз фотографтар даҕаны ити секунданнара даҕаны батыһа дьаачылар дибитэ. Били судья бар. Өнник буоларын уруккуттан баҕарар этим бэйэм даҕаны кыттар эрдэхпинэ. Көрөр эрдэхпинэ. Көрөнөр үттэ сүтүк тааһын эмэрийэр. Онно дьэ эһиил көстүөхпүт дэтэ буолахпытта. Муураан оллонно олох. Бэттэхэй кадрдар. Этэҥҥэ буолла өссө да инникилээх буолбут буолла. Уонна оттон биһи Руслан Слепцовка Чемпион буолан олор. Биһиэхэ оттон бу икки күн тухары устатыгар үтэ үчүгэй киселери бэлэхтээбитигэр хайдах куду сүүрбүтүн бары көрбүппүт. Онно кини эмиэ бу түгэнтэн күүс ыла турар бу түгэни кини хараҕар уонна сүрэҕэр хатыктаах. Мэҥэ Хаҥаласта көчөй уоламмыттар. Уоламмыттар дьэ. Бөҕөстөххө эрэр. Бас Михайловна Майаҕатта Бэрт Харайыттан Уус Алдан улууттан Баатыр спортивнай клуб иитиллээччитэ Оттон бу тааска уочаратына хайдах баралларын бары бэккэ билэҕит. Хапсаҕай түмүгүнэн буолар дии. Хапсаҕай түмүгүнэн. Онно очередностара. Дьэрэ билигин ким баран эрэр? Билигин Илья Карамзин Карамзин барар турар. Бу эмиэ Хаҥа дебютант дии. Дебютант бастакытын кыттар. Оттон арый-арый хадара табыллыбата баҕалаах киниттэн эчиилиэх этэ дии. Кыра эчиилээх диэбиттэрэ. Тарбаҕын тоһута сылдьыбыта. Ол тоһутуута киниэхэ ди маһыгар эрчиллэригэр күүс уоҕа түһэр үлэлииригэр дьарыгар мэһэйдэрэ дии. Бытта. Ситэ бэйэтин көрдөрбөтө дии санаатым эми мин эмиэ көрөн. Тон биллэн турар эчэйии олох олох олус дем мэһэйдиир. Бачча улахан күрэххэ. Баран иһэбит, оттон бу Илья Карамзин бүтэһик иһэр уопсай түмүккэ кини үс төгүл үскэ 13 миэстэ буолбута. Тас урал диэн туолаҕай. 12 миэстэ мас тардыытыгар 12 ох сааҕа 14 14 школаах. Сүүрүүгэ 15 хапсаҕайга 14. Айылхана хана диэбит күндүк. Эһиил өссө күүрэн кэлиинэн биһи киниэхэ эрэнэбит. Уус Алданнарыттан биир эрэллэрэ буолар. Күүппүттэрэ. Иһин бутаннаата Уус Алданнар. Да. Эдэр. Илья эмиэ дьарыкка олох. Карамзин. Илья Карамзин. Дьэ, Илья Карамзин түмүктээтэ. Ало боростой уол майгытынан. Көстөр дии. Ири көстөр дии курдук. Дьэ, оттон биһи Илья Карамзинга эмиэтэн баҕарыаххайын өссө күүскэ эрчиллэн, өссө күүрэн уоҕуран эһиил эмиэ көстөрбүт буолуо. Көстөрбүт. Уол эдэр. Уол эдэр, барыта иннигиде булла. Дьэ. Дьэ, Иван Шалунов турар, ол оттон кини быраата Владимир турар. Ой кудук дии. Икки төрөөбүттэр. Ой кудук дии. Үһэ Бүлүү, Намын. Ыччаттара. Владимир туһунан эттэххэ үс отбор тухары да биир бастыҥнар этэ. Дьэ. Тым механавар сылый биллэ быһыылаах. Улахан сылый. Тым пигар таппата ду диэххэ ду. Үс отбору быһа. Бартыгар бес иһэр киирбитэ. Билиҥҥи туругунан Владимир Солоһунов 12 миэстэҕэ иһэр алта көрүҥ кэнниттэн уоннаттан кини 60 очколаах үс төгүл үскэ тохсус миэстэ буолбута 32 31 ойон онтон тутумга төрдүн түттэ эргиэмиспитэ төрдүн түт кини уровень ботах кини 61 61 бэс буолбута Оннук алтон биирдиргэ эргиэн бэһис, онтон маска уон бэһис, эмиэ сэрэбиэй дии хаттаммыта. Сэрэбиэй, сэрэбиэй биэрдэ. Онтон ох саҕа ахсыс. Шолгунап. Манна бастакы сериятын сыыһа. Хас сылдьар буолла? Уонна бу иккис сериятыгар тардыбыта. Эрэ, Сологунап батта. Эм барара курдук ата. А, барара була. Уол эмиэ бэйэтин сүз бырыһын кыаҕын көрдөрбөтө диэххэ наада. Ыстаныт таҕалаан. Бу быйылгы түһүлгэ киниэхэ улаханнык күүскэ тосхойбото диэн аҕаастык этиэхэ сөппүттэ. Киниттэн оттон бу биир дойдулаахтара даҕаны сүгүрүйээччилэр даҕаны арый күүстээх соҕус үрдүк результаты кэтэспиттэрэ буолуо. Оннук. Ол эрэн оттон санаатын оҕотун иһиттэххэ Яков биллибэт доҕоттор, биллибэт. Яковтаах Артем быраларын көрүөхпүт. Сүрпөтүөт биһиттэн солгону буруккаттан киирсэ диэн ыбыт. Сүрпөтүөт ыраастаах. Оннук булла. Бэйэтин Кыдамыки. Илибитин кыдамыки. Дуол диэххэ наада. Оттон ким Алексей? Бу Хас ыйааннаах билбэппин, кытаан көрбөтөҕүм диye курдук. ыарахан турарга өссө бытта улиһин баннык сынньанар төһө наадалаах или биитте түһэн биэрэххэ наада дуу. Атом олорунар буллахха оччо уһуннук олорумуохха Ой, кис места идет. Оу, ты болдун. Атаҕасы кислээси болар. Үүрэр. Эдэр батты дии. Турарга эмиэ ыарахан оҕус болар. Дьэ, туран кэллэ. Соловонов ол Турбата ордук кудуктаах хандара. Бата дии, туран баран 5 метр барты уохту. Орот оттон ити тааспыт ари 110-аҕа 120 киллээх эрдээнэ уолаттар олоро-олоро баран иһэллэр этэ бытта. Билин дьари оннук Ай, я. Ыраата ол тактикаҕа эмиэ охсор буолуохтаах. Тас. Сиз отутааста. Оо. Сүүс почти. Бары сүүстэн таһара булбуттар кыччаабыта. На плечо нельзя, вот так, на плечо врагы ыарахан оҕус буолар буолуо. Мин да, мин да, манна барарым баарабын диэкин. Ба нельзя было. Точно не знаю. Табары уже Мин да бараман бары кыдыкпын диэбитим та аяк метре, 10 метре диэбитим. Үөрэнихтэрэ. Тэмиэ хотору үөрэтэллэр тухайылар. Сылтыл бары. Да, Владимир Шолоновка тон Людмила, эми баастан букаана баран көрүй, манна олор бокко сеп. Манна стрим болар. Бэм канал бар стримни олорабын ол иһин эйэхэ именно Онбука онлайн бар. Ссылкатын дигада битим. Сағайгар шүй патык сағалан баран эме Прикрепи битим ссылканы набаттаан дигидахына бар болуга. Борис Дружков опсай түмүккэ кини бэһис миэстэҕэ иһэр уонна дьэ үс иһигэр киирэргэ күүскэ үлэлиир буолуохтаах. Бытта тоҕо диэн Павел Друзьянов, Николай Матананов, Борис Движков бары үһүс миэстэни былдьаһаллар күүскэ. 14 очко разница. Мин бараҕа дьыбытын санныга да. Дьэ, вот бу ким Үс үс үбэ биэрэ доҕаллахай. Бир уон метр бардахпына. Бир Движков төрдөн икки очколаахтар. Да bir şakada тавар факында. Борис Движков Малырын эме бу. Э, байы көрөбүт. Бу тугун бэһэн кетен баран эме бытта бастаабытын өйдүбүт. Онкотун эмиэ кэппит. Ото sen бу таҥас сапыт түр эмиэ бытта холобур Дьулустан Борис Адидаскатын эмиэ мэлдьи кэтэрди. Ол Дьулус диэн этилэр даҕаны ол харахпар ити тааһы дьэниэрэ көстөр. Атын таҥаһы кэтэрэ бастыга курдук да. Николай Дьяконов ити урут күннээн көтөхтөөн киисэр кэмигэр туохтаах да бытта. Мастер-класс Та блин барра булу э бу. Сылыгар Борис. турардаах. Да, наһаа шөйдө. Тэнни курдук. Борис Дышков былырыын аңы түһүлгэ муҥутуур кыайыылааҕа быйыл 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 арыйда хайдах эрэ бэйэтин кыаҕын ситэри маска уонна хапсаҕайга туһаммата. Олорон олорон тутумга соһутта дии. Тутумга 67 рекорд олохтоото дии. Да. Бу курдук бэйэтин рекордун Махтал олохтоото. за стрим. Махтал эйиэхэ доҕоттор. Махтал Махталабын эйиэхэ эмиэ. Соколову. Көрөргүтүгэр. Эргиэн дьэ. Ким да кэтэспэтэх булуктаах көрөөччүлэртэн. Бэйэтэ кэтэспэтэх бүтиэххин. Дра, билигин икки куруук барара боло. Кэддибитэ билин математика хаттаабыта буолла. Борис. Үс мессене кини көрөр буолуохтаах бытта. Оннук буллаа дии. Дыгын муньуларыгар кини Дра. иккис мессене ылаат дьыбыта бөтөн сыллаахха Дьулус Санаговицын кыйар сылыгар. Онтон былырыыҥҥы чемпион. Биир самый опыттаах доҕос буллаа дии. Баран эрэр таас ыарахан ыйааһына Борис Дышков ити сирэйигэр сурулла сылдьар. Түһүн баттыы буолуохтаах, тыынын хаайар буолуохтаах. Олох. Ото манна ылдьарса Мичээр Баатыр. күүс көмө буолаллар. Ыытаан хаһытаан дьэ наадалаах тыллары булан истэр буолуохтаах. Алтуону ааста, Хеттоҥҥа чугаһаата. Хеттон бииргэ, Хеттон биэс диэки ким баар этэ? Батара курдукта. Руслан баар этэ. Руслан баар этэ. Кэлэн сынньанар буолла. Маннык халатахтарын халаялы куттары ханаабар. Наоборот. Ой, бады. Тугу ханыыр эбит буолла манна дьэ. Бытта да. Бэйэтэ эрэ билэн эрдэҕэ. Бэйэтин өйүн ханаатын кытта киссер буолла дьэ. Дьарыгын ханыыр буолуохтаах. Былырыыҥҥы түгэннэри ханааннар буолуохтаах. Ол тураарынна кыаллыбата. Сынньанар туга. Өр бай олордо байлаах. Ол эрэн Борис опыттаах киһи уонна дьэ тугар тоҥхонноото тааһыгар уонна дьэ Мичээр дэбэлэхтэ Борис. Фирменный жестын көрдөрөр да. Көрдөрбөтө оттон кини О, бар бар бар. Изде. Мичээрэ бар. Ол аттан кини туруга үчүгэй эбит. Элита туһар, элита дулаахтар Хамалталаах баах оттара. Буола сылдьаллар. Таҥардас барыгытта элита туһар бытта. Эми дьоллоох түгэн булла. Брата Гарри Тугун чүксүн бытта. Аттыгар дьэ. Тахтаайдын. Дышков аныскы нэдиэлэҕэ туохха барара буолуо Кэбээйигэ олоххо ыһыаҕар онно дьэ эр бэртэ диэн күрэхтэһии баар кыраанах күрэхтэһии. Эрэ салгыы аны Тимофей Большаков уочарата кэлбит эбит олох барыларын кытта дьэ ыксаабакка или или тутуор манна дьыала вот Оннук ба. Диннээх олох спорт фана сулустара булла дебитта. Ылырын. Сүй батыларын өтеллер дьоннор. Үс киһи бар хэп. Друзьянам, онна Артем, онна Не Тимофей Большаков. Сунтаар. Яков. Аллаҥа. Дьэ, кини билин холонор. Тимофей Большаковтан эмиэ биһи син элбэҕи кэтэспиппит диэххэ билин уопсай алта көрүн түмүгүнэн кини тохсус миэстэҕэ иһэр. Тимофей дьэ Бастакы күн түмүгүнэн оччо куһаҕаны куһаҕаны оту испитэ кини үс төгүл үскэ бэһис миэстэ буолар 32 аҕа төрдү түһэр онтон биэһин биирдэ эргийэр кини биэһин аҕыста биэһин тоҕуста эргийээччи манна арый тупсан биэрэн сөп этэ арый бэйэтин уровень быта онно маһыгар 13 буолбута маһыгар кини бэйэтин профильнай көрүҥэр бытты да Оннук эбит. Эһо, онньат. Маһыгар кини алтыс буолбут. Алтыс буолар, ha. Үчүгэй. Окко. Окко хаалбыта бары. Окко Биир эрэ куобахта. Аа. 16 миэстэ буолар дии. Итин кэтэ кинигин. Коля мен окко хаалла. Сүрүтүгэр атын бэйэтин профильнай буолар бытта. Сүүрүгэ эмиэ. Уонна хапсаҕайга он бирис. Башуков. Биир аттах суллаах спортсменмыт саха бүтүн киэн туттар спортсмена болар. Таастара 130. Манчары оонньууларын чөмпүйүөнэ. 130. Аҕыс тиэтилэр. Былырыын дьэ ытык көргө ытыллыбыт оонньууларга хайдах курдук дьэ кини Мичийэ Большкованы кытта ойоҕун кытта кытта олох хатыламмат түгэн буолбута дии. Киэн бастаабыттара. Тимофей барда. Үшүй бадын барар. Хаддагары. Баран иһэр, баран иһэр, баран иһэр. Хамара түргэн. Эт сыгынньах барда дии көрүнүбэ. Холобур ити ытта. Итими Будь здорово, бро. Какие люди в Голливуде. Ханар мандык бар бырабылаан уруккуттан. табыгастаах болуо. Таҥаҕа майдатар буола. Ок, эмискэ Алтуна амара эмискэ тохтон хаалла. Олору муха надо. Бүгүҥҥү күннээххэ олохпут өр барбатаҕа дии. Муҥутаан 5 метр бара сылдьыбыттара билинчэ Тимофей ону уларытар эбит туһуох эбит ту. Хаддар өр баай олорарын дадым. Көхсүн бычынын көрүнчэ. Быыта өттүнэ мааныга. Ханныгар олох плечик илне чапытыппыта. Ол барыгыларына Дера уол көх бар. Бет эрэллээхти турда. Аа, хадыр көх бар турда. Олох жүйе. Онна жа хаамтаран эрэр. Эттуонга тиийдибит. Эттуон ылла. Эттуон ааста. Эттуон ааста. Манна жа кини хаста киһини кини хаалларда. Аҕа оһоҥҥо тиийдэҕинэ кини инники күөҥҥэ тахсан кэлиэхтээх. Бу уолаттар оттон мин саныахпар Артем Дьяконов бүттээх болҕомтолоохтук көрө турар буолуохтаахпыт да баҕаласта наара хадьымэн диэби курдук дии. Бутта да. Олор олор быыстара киирэн халлаана дьэ кини очко аахсытыгар. Ок, сена турда. Да, ему было характер диэн доҕоттор. Хамтарда. Дьэ. Настрой күүстээх. Тарааны бе туспа техникалар. Көрөнөр хата хамтара уҕатаҕын үчү батын нер ура ура бутта. О, олох Доҕоттор. Аҕа оһон ааста деді. Аҕа оһону ааһын баран таас көтөҕүтүн көрүҥэр дьэ пока инники күөҥҥэ таҕыста. Молодец, Большаков. Тимофей Бартын. Большаков быйыл сүүрүүтүгэр тааска жөдүк барда. Тааһыгар барда, тааһын эмэриэхтээх, хомуруйуохтаах, ууруохтаах. Кини билин Тимофей Большаков дьэ ити комментаторбыт Серафим Терентьев кыйыларын хотуларын билиһиннэрдэ. Элбэх түһүлгэлэр кыйылаахтар. Бытта да матчаха бөҕө буоллун, Бүлүү Боотура буоллун. Манчаары оонньуулара буоллун. Республика чемпионата хас да төгүллээх чемпионы. Онон Молодец. Таанан берин, балайма көрмөлөр кутта. Улахан түһүлгэлэр бартын. Диэбитиде. Ааспыт спортсмен буллаады. Оны бу эмиэ эҕэрдэ хомуйар, эҕэрдэлэһэр, илии тутуһар. Онно дьэ иннигэ иннигэр турар көрөөччүлэргэ дьэ Аллаатаннар. Олох бу көрүнэр бу бары илии тутуспут дьоннор эҕэрдэ тылларын этэллэр, ханаатыгар өссө күүс эбэллэр. Бу тыллар истэн баран дьэ кини нэһиил эмиэ дьэ кыттар эбиппин диэн. Кэлиэҕим диэн ананар буолуохтаах. Алта Боотур. Муннуга харда харда. Махтал эйиэхэ дот. Түмүктэринэн Ким барар диэтэ? Большаков 13 метрин Оо, дьэ таас баатыр тааһа дьиэхтээх тыллабат да. Буолла Ариан Мэрин. Дьэ, Чурапчыга ыытыллыбыт үһүс сүүмэрдиир күрэх муҥутуур кыайыылааҕа ол күрэх сулуһа, онтон ыла кини дьэ элбэх киһи билэн турар күүстээх уохтаах боотур буолар. Ол гына мата бу тааһыгытта кини Тыра! Үшөө кисини көрдөрдө оттон мэрин. Уста, уста, уонна дьэ хаамтаран барда. Ол кыарахан соҕустук хааман иһэр холоо Тимофей Большаков Адара былырыын э былырыын бу бэһэ ада хараабар кыайы курдук этэ. Турниры хаамаллар. Бараларыгар кимиэхэ эрэ сөп түбэһэр, кимиэхэ эрэ сөп түбэспэт быыларыттан таһаларыттан эмиэ тутулуктаах. Оолорон дьэ тише едешь, дальше будешь диэн дэлэҕэ эппэттэр. Манна дьэ кэлэн бата эргийдэ уонна Хоберт курдук баран иһэр курдук. Ыархатарын таспыт. Алтоҥ ылла. Баран иһэр, баран иһэр. Пана хадара буда мэтэ пана бара кудук тагана шүдүк бадда хадара. Баганда минни махха кэллэ. Биде ханелик. Ас те курдук. Де болбакка жага оңга кэлэн баран арый арый дьэ аны тобугар наһаа аллара олорбот көрүнэрэ буолбутта чохчойбот. Дэ илити шүн тутта. Дэ барда. Уонна салгыы барда. Ок, эрийэн буруйан хааман дьэ. Таас ыйаһына ыарахана олох манна биэхэ бэриллэр. Арый бу Аҕа уну аһыннада. Аҕонтан арый такыы битте. Аа, ди. Олин кадара. Сыыры такыы курдук онно дьэ биллэн турар ыарахаталлар. Бүдүрүйэн ылла кыратык. Таһаҕа билинчэ хаамтаран эрэр. Утуйа хаамыытынан баран эрэр дьэ. Сантиметр сантиметр ылытты дьолохпут да. Кыралаан сири ыла турар. Оҕо барда. Удьуола кэлиннэр дьэ билин суоттуохтара. Оҕо аста лаппа. Молодец! Пeki сини көтөдө мээрин. Ариан Мэрин. Үрүҥ уолан. Дьэ Ариан Мэриҥҥэ томахтаныаххайын биһиэтэн бу боотуру өссө да көрүөхпүт турдаҕа буолуохта. Бытта, оннотон кини бастакы холоноһуна кыттаһына Сүүтүк аста диэн көрөбүт. Онно да буолу биһи өссө даҕаны көрүөхпүт турдаҕа буолуохтун күндү көрөөччүлэр. Ариан Мэрин бэйэтин сүрдүк көрдөрдө. Ол кэмҥэ дьэ биһиэхэ манна микрофоҥҥа миэхэ аттыбар кэлэн олордо. Дьокуускай куораппыт аҕа баһа Дьокуускай куораппыт аҕа баһылыга Евгений Николаевич Григорьев. Евгений Николаевич оттон үтүө Күннэн О, Макс Конталес турар. Гелик Макс турар. Быйан ыһыахтарынан диэхэ. Күрэхтэһиибит оттон түмүктэнэн эрэр. Оттон бу Тыгын онньуулара саха сирин туга буолар була дии биир саамай киин туттуута онно быйылгы күрэх хайдах ааһан иһэр дии санаатын Барыгытын урун тун кыахтарынан эҕэрдэлиибин. Бу спорду хэҥэрээччилэр чуолаан Дыгын оонньууларын Хэҥэрээччилэр бу 2026 сыллааҕы Дыгын оонньуута этэҥҥэ түмүктэнэн эрэринэн эҕэрдэлиибин. 16 боотурбут бэлэмнэрин көрдөрөннөр бу үс хатын туонатыгар кэлбит дьону Ариан, молодец, андык. Телевизорынан көрө олорор дьону үөртүлэр. Тара, ким күйдэ? Үрдээх үчүгэй Сөйнүк тэрээһин апта. буолла дии саныыбын. Уонна махтаныахпын баҕарабын мен бастатан туран тэрийэр комитекка Управление культуры и спорта куорат кэнин Эдуард Васильевич, Эдуард Яковлевичтен тутаах үлэһиттэр. Махтаныахпын баҕарабын спонсордарбытыгар. Бу бириистэри туруорбут. Онно уопсайынан элбэх киһи үлэлээбит. Барыларын ааттаталатпын бириэмэ тиийэ Чэ бу квартира туруорбут Анатолий Прокопьевич Заболоцкайга СТК кемп Алексей Семенович Пинигиҥҥэ 3 миллион биэрбиккэ бу Игнатка уонна массыына турбутугар улахан махтал Ото сылтан сыл уопсан таһыма үрдээн иһэр бытта. Оннук буолла. Биһилтан сыл аайы бэйэбитин ну, нууччалыы эттэххинэ, былырыыҥҥыбытын хин бир предвосхищать таппыт. Конечно. Хин бир өссө өрөсүнэн бир Планка турарат, ону өссө коһоран иһэтти. Конечно, конечно. Оннук эрэ гыннахына киһи дуоһуйар. Тылы Атыннык күрэххэнтэн биэри каап курдук. Манна киирэ боллар дии курдук. Ол кэмҥэ тон Александр Пшенников хаамтаран баран иһэр буотун бу уолу биһи бэккэ билэбит Өлүөхүмэ Дабаанынтан сылдьар күүстээх уохтаах уол. Онно бу тааһы кини Алты оҥо чугаһаата. Онтон Евгений Николаевич МБН тус бэйэн сөбүлүү көрөр боотурдааххын да бөҕөстөөххүн да кимиэхэ ыалдьаҕын диэхэ. Биһиги тэрийэр комитет быһыытынан, сүрүн тэрийээччи буолар быһыытынан биир киһини чорботорум сыыһа буол диэхнибин. Ол иһин мен бу 16 боотурга бартыгар ыалдьабын. Хас биирдиилэрэ улахан бэйэтин сыралаах үлэтин түмүгүнэн манна сылдьаллар. Бэйэм онтон спордунан кырдык дьарыктаммыта буоллар киһи быһыытынан өйдүүбүн. Бу күрэхтэһиигэ максимально на пике кэлэргэ диэки дылы нууччалыы үрдээх улахан үлэ барар, үрдээх улахан психологическая нагрузка, но хас биирдиилэригэр бу кэлбиттэригэр махтанабын. Бу кинилэр кэннилэригэр тура тренердэригэр махтанабын. Онно бу кэлэн үс туонаҕа тоҕуруһан кэлбит дьоммор махтанабын. Дьэ. Көрө истэ кэлбит дьоҥҥо. Үс хатыҥ оттон бу киин трибуната икки күн тоҕус толору турда. Минимум 15 тысяча. Те олор, это наҥаар инни кудук. Онтон өссө элбэх киһи аны күөх экранныҥы көрө олорор. Оннук була. Бу дьоҥҥо аһаҕастык эттэххинэ, Хаха эрин үрдүнэн самый популярный дьайыы бу буолдура. Дьэ, дьэ. Ол курдук Александр Пшенников дьэ быйылгы түһүлгэтин күрэхтэһиитин түмүктээтэ. Ытыс тыһа Александрга манна өлүөхүмэлэр эрэ буолбакка, саха эрэтэ барыта кини күүһүгэр-уоҕар, кыаҕыгар махтана, сүгүрүйэ олорор буолуохтаах. Дьэ, күүс көмө баран ылар. Эмиэ бу барылар Билен кимий? Боотурдагы үгэс курдук буолла барылар Аданнарап да. дьаһили тутуһаллар. 73 метрэ 5 сантиметры баран дьэ кини инники көҥүмэ тахсан кэлэр. Ол гаммата кини нигер манна дьэ Эттон үйтте да бар, онна ким бар ди. Тимофей Большаков бааллар. Атах көдөрөр да? Дыгын онньутуттан кэлин аһар күүскэ сайынна. Бытта. Бэйэтэ туспа олох Кыыс хаска түһэрмэ үөрбэт. Тугура курдук буолла диye хайапта. Бытта да. Молодец. Кини тула элбэх киһи мустар, кини тула тула элбэх киһи баар буолуон баҕарар буолла. Ити барыта элбэх үлэттэн кэллэҕэ дии. Оннук бу бу 31 сылын ыытылла турар буолан бэйэтэ дириҥ историялаах бэйэтэ дьон тардыытын биһирэбин ылбыт көрүҥ буолар бу. Биһиги бу маны көрөммүт сайдарыгар хөптөөх хамнаныылары оҥорорбут оттон ол результата буолар. Биһиги көрүүбүтүнэн бу манна 15 тыһыынча киһи мустан олорор, хүрбэчэ тыһыынча тиийэ сылдьар, 400 тыһыынча киһи телевизорынан көрө олорор. Бу барыта тахсар, бу кытта сылдьар боотурдарбыт бэйэлэрин туох баар кыахтарын көрдөрүөхтэр. Ол иһин мин этиибин хатылыам өссө биирдэ мин бу көрүҥмүт профессиональный буоларыгар хамнаныахпын баҕарабын, сайыннарыахпын баҕарабын. Ол иһин бу спонсордарбын кытта үлэлээммин бу быйыл таһымын, приз таһымын көтөхпүт уолтарга үрдээх үчүгэй мотивация. Боростуойдук ылан эттэххинэ бастакы миэстэ ылбыки уонча миллионер. Хачынан хачынан ааҕан таһаардаххына Оннук куһаҕан ох мотивация буолахта. Олус хаһан да бу ханна да буолбат. Өссө бада бада Мантан аллара түһүөхтэх. Өссө үчүгэй профессиональный лига бардахпытына бу уолаттар хас биирдилэр ый аайы хамнас ылыахтаах. Уонна республиканан кэрийэ дьон улуустарга күрэхтэһии ыытыахтаахпыт. Эдэр ыччат көрөннөр чөл олоххо спортка тардыахтаахтар. Ол кэмҥэ дьэ Алексей Соколов былырыыҥҥы бронза призера күүстээх уохтаах буоларын итэҕэттэ уонна көрөн эрэ 9 метрэҕэ чугаһатан баран дьэ тааһын уурда. Уонна Тимофей Большакова ситэн инники күөҥҥэ таҕыста таас көтөҕүтүгэр. Алексей Соколов сааһа эдэр сүрпэткэлээх. Онон то быйылгы арыы Адаҕар кыаллыбата. Ситиһитин арыы хатылаабата. Онно та кэккэ биричиинэлэр бааллар этэ бары бэркэ билэҕит. Ол гынан баран кини санаатын түһэрпэт. Тоҕо диэн Молодец, үчүгэйдик күлүмнэ. Көхсүгэр кэннигэр халыҥ армиялаах, сүгүрүйэр дьонноох. Ол иһин дьэ Соколову кыайыыларын хотуларын биһи өссө да көрүөхпүт турдаҕа. Бу бар дьэ көрүҥүтүй дьон кыратыттан хаҥылаан оҕонньоругар хаастаах киитэрдилэр бары бары кэлэн көрөллөр. Бу дыгын оонньуутун көрөбүтэр биһиги туох да туохпут суох. Бары кыратыттан улаханыгар бары биир тэҥнээхпит. Бары астынабыт. Ол иһин бу уолаттарбыт, боотурдарбыт эдэр ыччакка холобур буолуохтаахтар. Ама холобур буола сылдьар. Уолаттарга бэҕэһээ көрсөммүн эппитим, эһиги бу күрэххэ эрэ буолбатах, күннээҕи олоххутугар эһигитини эдэр ыччат көрө сылдьар диэн өйдүү саныы сылдьар. Ой, оҕо баадара Үтүө düşüyor быһыы баадыр. холобура эрэ буолуохтааххыт диэн. Молодецтар оҕолор ди. Көрүн эрэ бу оҕолор иэдээн харахтарын. Оннук де. Бу оҕо бүгүн илиитин уһуммат. Туолахай. Оннук булла. Дэ. Дэ, оттон кыттааччыларбыт аятар билин мин көрдөхпүнэ ким Биле диэхтэрэ Соколов түһэн дьибиттэрэ. Уйбаан Степанов эдэркээн уол бу Дьокуускай куорат ааттан киирсэ сылдьар Бу Уйбаан Степанов эмиэ олох шүдү киристэ. Сүрбэ биир аастаах уол. Эмиэ дьэ спорт диэн баран муннукка ытаабыт уол бу уол тула хатастар дьэ күүскэ үлэлии сылдьаллар. Пан Степанов. Астаколов бастаан иһэр. Уйбаан Степанов уопсай түмүккэ сиһири диир өй булаха билиҥҥи туругунан кини 11 11 миэстэҕэ иһэр алта көрүн түмүгүнэн биэһин алта кыйы школаах дьэ онно барда хапсаҕайга мас тардыытыгар бэйэтин үчүгдүк көрдөрөн сылдьар сүүрүүгэ даҕаны куһаҕан оһох этэ. Хатыр илиитин тарынна. Дьэ, сэттэ көрүҥү түмүктээтэ. Уйбаан Степанов Бэргэн оонньууларын сүрбэ үс сылааҕы муҥутуур кыайыылааҕа, Манчаары оонньууларын сүрбэ биир сыллааҕы ыччаттарга чемпиона, Россия уонна Аҕа эрэн ыччаттарга мас тардыыга чемпиона. Буол үбү биир аастаах онон дьэ өссө даҕаны көрүөхпүт турдаҕа. Сиһин этэ ситиэ, буутун этэ буһуо. Оннук бу. Өссө буһуоҕа доҕоттор. Онно да ол Дьонноро. Дьонноро бааллар эбит. Хатас сабылааҕын дьэ. Былырыыҥҥы көтүрүүтүн сүрбэ 4 сантиметрынан тупсарбыт эбит. Уопсай призовой фонда оттоманан иһиттэҕинэ Артемдаах кэлэр итэ доҕоттор. этэллэр дии. Мунньан тараан. Оннук куту буолла. Бу хүбэ бир ыллаахха бир миллион тахха этэ. Бес сылынара түр кэлэн бастаан дыгын да онньутун ытар бар. Бу 5 сыл иһигэр Дыгын оонньуутун сылтан ыла эбэммит таһамга таһаардыбыт. Эн билэрин курдук бу Чурапчыга, Уус Алдаҥҥа, Сүмэрдээһиҥҥэ ыытыллар этаптарга томус туора залга ааһар эмиэ. Дьон биһирэбилин ылла. Инник ise курдук атын улуустарга ыытыахпытын наада. Эдэр ыччат бол буолтары көрөн чөл олоххо, спортка тардыһар элбиэ этэ. Бу Боотур оонньуулар диэн ыытабыт өссө оҕолорго. Онно эмиэ сүүһүнэн оҕо кыттыан баҕарар. Бу үчүгэй диэн маннык дьарыктанар оҕон эт-хаан өрүтүнэн буотах өй-санаа өттүнэн эмиэ онно сахатын тылын билэр буолар. По-любому шанс суох, саха тылын по-любому билэр буолар. Ким билэр буолар. Дьэ, Николай Матаннанов онус төгүлүн дьэ. Дьэ, Коля, кытаат. Тоҕо диэн кини онус төгүлүн кытта. Бардан өйдүөхтээх билигин. Таатта, талах курдаах. Бастаатаҕына топ-3 бар диэн аныыбын. Бу халлаан күөх Бу манна, бу көрүҥҥэ бастаатаҕына. Бу билим барыга дьэ. Николай Матананов уопсай түмүккэ кини бронза медали былдьаһа сылдьар. Төрдүс миэстэҕэ иһэр Jordan биир кыайыы очколаах. Кини иннигэр 38 кыайыы очколаах үһүс миэстэни былдьаһыыга Павел Друзьянов баар. Кэннигэр Борис Тришков баар. Борис Тришкову тан ырааҕы илдьэн наада, ол эбэтэр 80 миэтэрэни куоһарыан наада. 80 миэтэрэни куоһарбата даҕаны балаһыанньата уустугурар. Ол кэнниттэн дьэ сотору кэминэн аны Байбал Друзьяна барыаҕа. Балаһыанньаннык. Тура, Коля! Сена бу Николай Матананов техниката инник Коля, тоҕо лыахха наада. Тоҕо ону? Атын шүй батылбыт хаҥас илиитинэн оҥо илиитин дьэ куспут. Биэһини холкутук ылла уонна дьэ бу манна арыы кыра түһүү баар. Онно дьэ кини разгон ылар. Онтон алта уону ылла. Сэттэ уоҥҥа чугаһаан эрэр. Онно кини аҕа уону ааһан баран сүүскэ Бэттэ бэт, Балаһыанньата тупсарыахтаах. Боруонса медалларга. Аҕа уоҥҥа чугаһаата. Николай Матананов Аҕа уон үс төгүллээх үрүҥ көмүс Тоҕо уоҥҥа чугаһаатыбыт? Аҕа уону ааста, тоҕо уоҥҥа баран эрэр. Тэбэт-тэбэ! Тыра сүүскэ! Ылла, сүүскэ дылы сынньаммакка баран Олор үчүгэй! Күрүн доҕоттор! Молодец! 32 килилээх тааһы сүүс Даша барабыт! Манна кэлэн кыратык сынньанар буолла, тохтобул ылла. Дэн аунна баппыт. Дэнэ күүстэ охталла. Коля барда. Оп, санада турда. Атан баран. Тыра Коля кытаат. Хорош! Көрүнэ зря бутта. Бары. Ыалдьаллар 110 ылан эрэр. Олооши! Улахан планка тураран эрэр. Рекорд! Кинини эккирэтээччилэргэ сүүс сүрбэни ылла. Рекорд хайа так? Николай Матаннана бэйэҥи күн мас тардыытын чөмпүйүөнэ уонна үс көрүҥ кэнниттэн лидера. О, это он! Николай Матаннанов. Все, лучше. Молодец, Коля. Шүй бады жабыктааһын. Топ-3 бар дианыбын. Урата. Да бастан да кудукта. Арай. Дьэ маннык кутугулаттан биһи мытта. Холобур оҥостуохтаахпыт. Оннук. Бу, бу профессиональная лига кудук оҥордоххуна бу боотурдарбыт оҕолору кытта көрсөһүүлэрэ атын спорт өттүттэн ураты темаларга кэпсэтэн хоро үөрэтэн такайан Друзья, барара була дианыбын. Хөптөөхтүк туһаннаххына омукпутун Друзья, эме мош пулаттаах тианыбын. Онтон Николай Матананов кини аҥардас спортсмен эрэ быһыытынан буолбакка кини бэйэтэ уосанан эргиччи талааннаах киһи кини үчүгэй дьиэ кэргэн аҕата буолар кини үчүгэй үлэһит буолар, кини үҥкүүһүт, кини ырыаһыт, кини бытта киинэҕэ уһуллар, бары өттүнэн сайдылар. Топ-3 так бар булар. Диэханыбыт. Аны ким кэллэ? Бастаатаҕына. Байбал Друзьянов. Байбал Друзьянов билиҥҥи туругунан үһүс миэстэҕэ иһэр. Үһүс миэстэҕэ 38 очколаах. Киниэхэ уустук хатаача турда. Тоҕо диэн кини хаамай кырата 9 метрини дьиэн наада. Тоҕо инни диэбит буллахпына дьэ Матаннанов Николай. Бронза медали былдьаһыытыгар дьэ ити киирсии буолар. Көрүн эрэ манна дьэ Көтөҕөн олордо хайырды. Секундана хайдах кудук ыараханын көттөттө ити таас. Алтыс төгүлүн Эн барара буолуо диааныбын. Тото тианыгыты. Эми биир хаама опыттаах. Барар, барар көрүннээх уол. Бөҕөс болар. Бандуржанов үс төгүл үскэ алтыс миэстэ буолбута. Дөрө. Тутум эргииригэр биһин астарген ахсыс миэстэ. Мастардыгы бэһис миэстэ. Ох, отытыгар. Мамай барытын барда балаах тиандыгын хайдагара. Ахсас школах рекорд тина охту жыбыта оны сүүрүтер 12 болан ари аритте биллибите. Ол гынан баран билигин үһүс миэстэ кайар. Санатабыт, атааспыт ыйааһын оттон манна. Дьон оттон арастан этер 132. 132 барбыт, да? Ааспыт. Эрдэ 118 киллээх тааһы илдьэр булактан билин дьэ буоллаппа ыараттылар. Тааһы. Хада, хада! О, колорорун Хада бу! Сэрэхтээх. А, хада. Муталара зверь буолах. Олох, зверь буолах, зверь. Тактикатын билэн олорор курдук саныыбыт. Барытын өйдүүр. Колуна өйдүүр наада батта дьэ. Биристээх миэстэттэн матар. Кырата тоҕуһуну диэн наада. Мин көрдөхпүнэ. Аа, аны курдук. Өссө таҕана суолун аҥара баар. Оп. Урумун наада, урумун наада. Түһүгэр уутта. Онно бастаан Хокурун барда. Онно жарасгон ылыктаах. Алтон ылла. Сетте оҥа чугаһатан эрэр. Оҕонулар болла бола о олорумун наада пытаарда пытаарда өссө иккис саньынты болаарыгынна Тоҕоҥҥо тиийэн наада доҕоттор. Туора ботугуруур. Туора диир. Кэпсэр ким дуоҕа. Бэйэтэ бэйэтин кытта кэпсиир баһылаах, кэпсэр баһылаах, бэйэтэ бэйэтэ кынньыыр. Да. Байпал, Бурьянов. Байпал, Байпал. Диэн манна трибуна хатыллар. Байпал кыта хаамтараары гынна. Алексей Семенов. Баха ылбыга баран көрүөххүн сөп. Чүй байдык. Этэҥҥэ буолсун. Оччоҕуна биирдэ хаамыа. О, кылла дии. Бэм каналба бэм билэбин тугун хаҥарабын. Хаман барда, оҥо дьугуйахтаах, оҥонулла, тоҕоҥо тиирэ тиийэҕэ, тоҕоҥо тиийэҕэ. Сүүскэ да тиэрэ боло. О, хорош! Олохши! Метр диэки иччэн баран атааһын бырахта. Чүнү подда? Саха ньоҕой оҕото өссө ньоҕой диэн быһыртаады. Молодец. Молодец, олох хаттара. Метали диэн аатым үчүгэй бадда. Боронсо металь ким буолара билин да биллибэккэ турар. Онон эмиэ интрига баара үчүгэй, интриэһинэй. Чего? Ол курдук. Дьэ, аҕыйах, 5, 6 кыттааччы эрэ хаалла. Тоҕуон 1 метрэ 13 сантиметр буолла Байбал Друзьянов көрдөрүүтэ. О, дьара, бу бас тренер. Егор Филиппов турар дуу диэн көрбүтүм. Кини Яков. Егор Филиппов тренердыы сылдьар Яков Дмитриевка. Егор оттон дьэ көрүнэрэ манна ылан да баран хааман киирэн бардаҕына көҥүл буолуо дии саныыбын. Биир саамай опыттаах оннуттан дьэ бөҕөс буолар буолла дии. Былырыҥҥаттан Яков Дмитриевы кытта ыкса ылсан үлэлэһэ дьаллар. Браво. Билибэт тугу сүбэлиир. Эттэ уонна бүттэ. Яков Дмитриев. Хараҕа батуһурулуо дьаримэ тугур батугуруур, көрдөһөр ааттаһар, үрдүк айыыларыттан. Яков Дмитриев сүрүппэ аҕыс очколаах алта күнүн кэнниттэн иккис миэстэлээх үс төгүл үскэ 35-14 сантиметры ылан бастаабыта тутум эргииригэр 5-7 эргийэн тохсус миэстэ мас тардыһыгар иккис миэстэ ох саатыгар үһүс миэстэ сүүрүүтүгэр тохсус уонна хапсаҕайга төрдүс миэстэ буолан уопсайа сүрпэ аҕыс очколаах Яков Дмитриев Кэбээйи чактатын ынахтаах кылыыта. Бэрт тэтимнээхтик хаддаара эрэллээх баайтык кэллэ. Ол жөнү кэллэ. Сүүбата баран иһэ манна хати атаҕын аннан эмиэ көрүнэ иһэн наада тоҕо диэнинэ оллур боллур сирдэр бааллар. Дабараскы уйатыгар да үттэнэн ылыахха сөп. О, сана сеттоҥ кэлэн олорор буолла. Сеттоҥҥа кэлэн баран сынньанар буолла. Дьэ, турда түһүгэр ылла уонна барар буолла. Билигин бу хаам ыарахан манна кэлэр сэттэ уонтан тоҕуһуҥҥа дылы иннэ сыыры тахса курдук баар. Онно дьэ бары бысталлар. Ох, сэнигэр хараары гынна, дьэ эрэ хаамтараары гынна. Кытаат Яков! Тоҕуһан курдук кытыйыхын надо. Көрө олорор. Артем Дьяконов маны барытын көрө турар. Билигин кыайыылаах быһаарыллар түгэнэ буолан эрэр. Дэрэ умса тутан баран хаамтаран эрэр. Сис үлэтэ. Тарбах үлэтэ, тарбах үлэтэ, илии үлэтэ, өй, санаа үлэтэ. Оона ааста, манна иннигэр хаста киһи бар, манна дьэ секунданнара ыытыллар, хаһытыллар. Олох сири бата сурулла дьадди хайдах курдук ыараханы Сыннылар. О, куурда. Дьэ интригабыт баар, интригабыт баар. Туох даҕаны билин биллибэт. Хаһааҥҥытааҕар даҕаны тыҥааһыннаах дыгын оонньуулара буола тураллар доҕоттор. Ол эрэн онтон Яков Дмитриевы баҕар иккис миэстэтинэн баҕар баҕар дьэ биллибэт. Ол эрэн бу күрэхтэһиитин этэҥҥэ түмүктээбитинэн биһи кинини эҕэрдэлиибит уонна дьэ Айттай булла. Махтал тылларбытын киниэхэ аныыбыт. Яков Дмитриев дьэ доҕоттор. Макс Густадер. Бэккэ киирсэн түмүктээтэ. Сылтан сыл эбэн иһэр, оннуттан кини төрдүс кыттаһана болар. Үс төгүл төрдүс миэстэнэн ылаһдьыбыта быйыл. Артем бастакы дүкте. Артем. Кини ол көдүрүтүн тупсарар. Дьэрэ үс боотур хаалла. Үс эрэ боотур хаалла доҕоттор. Оттон Евгений Николаевич биһиэхэ туманна кэлэн сэргээн, кэпсээн-ипсээн барбыккар махтанабыт. Оннуттан эйиэхэ үлэҕэ-хамнаска, олоххор-дьаһаххар, дьиэ кэргэҥҥэр, чугас дьоҥҥор ситиһиини баҕарабыт. Бата оннуттан чэгин буол. Оны үрүн тунах ыһахтарынан түмүк тулган биһиэхэ кыратык этэн аһар эрэ. Бу көрөргүт курдук саха омугун биһирэбилин ылбыт, барыбытын болҕомтобутун ылбыт дыгыммыт онньуута өрүү баар буоллун. Сайдан истин, сылтан сыл аайы кэҥээн истин, кыттааччылар элбээн истиннэр. Күүстэрин-уохтарын көрдөрүүлэрин таһынан өйдөрүн-санааларын, үтүө быһыыларын көрдөрөргө эмиэ күрэх курдук буоллун. Бэйэ-бэйэбитин үтүө быһыыга ситээһиҥҥэ күрэхтэһэр буолуоххайын омук быһыытынан. Ону этиэхтээхпин. Бу Туймаадабыт ыһыаҕа өрүү бара турдун, өрүү Саха сиригэр олорор омуктары түмэ турдун. Өлөөн Боотура. Үгэстэринэн бу үс туона үс хатыҥ сиригэр Туймаада туонатыгар тоҕуоруһаммыт муста туруоххайын. Сылын ахсын күнү көрсүөххэйин. Сылын ахсын маннык атах тэпсэн олорон бары кэпсэтэммит, ирэ-хоро кэпсэтэммит, дуоһуйаммыт. Атын Артем, смотри, Артем тэһэ дьэрэттэн тулуктаах доҕоттор. Коля бастыра. Чөл олоҕу тутуоххайын. Арыгыттан ыраах дьиэххин. Дьэ мин үөрбүтүм диэн бөлүүн түүн кэрийэн көрбүтүм, итирик киһини олох почти көрбөтүм. Ити бар бу биир үтүө быһыыбыт. Дьон үөрэнэн эрэрэ. Биир да уоруу уоҕа. Революция барар. Быдылартан ыйыппытым. Ити бар, дьэ биһи омук быһыытынан сайдан иһэрбит. Бэйэ-бэйэбитин үтүө сыһыаннаах Үтүө оҥочуга хатыы палах. Үтэ эдэр ыччаттарбытын үтүөҕэ эрэ угуйуоххайын. Оччоҕуна барыта үчүгэй буолуоҕа. Кырдьаҕастарбытын араҥаччылыы арыллыы диэххэ. Махтал буоллун Евгений Николаевич. Уонна көрсүөххэ. Көрсүөххэ диэри. Махтал. Доҕоттор, ол кэмҥэ, ол кэмҥэ ол кэмҥэ дьэ Айсен Сэмэнэп Айсен Сэмэнэп баран иһэр. Тоҕо хайаата? Хаалайбыт баҕалаах. Хапсаҕайга киирсэ диэн. Хапсаҕайга бүтэһик курканы кииристэҕэ диэн. Таас буоллун, хапсаҕай буоллун, Анда ким баар өссө? Абба даҕаны. Юра баар, Юрий төһөнө барар этэ буолла. Күүс уох наада буолар көрүннэр эрдэ кини. Инники күҥҥэ сылдьааччы уонна дьэбилин баран иһэр. Айсен Семенев. Дьэрэ манна кытаанах кадр буолла. Көрүнэр эрэ бу. Бу Артем Дьяконов чугас дьоно олох сүбэ буола Олох дьэ Айта барыктааҕын тактикатын О, наһаа оннук олордо, наһаа оннук олордо дии. Ана бу сен Семенев 5 метр тиийбэккэ О, атаҕа атаҕа хайата буну. Эргийдэ 5 метрэтин ылла. Салгыы билин ари түһүү бар, манна кини ари холкутук барын наада, алты оҥо чугаһаан эрэр. Эмиэ сынньанар иккис сынньанаһына Былыр это он эппитэ да. А, он день себебі чоно. Дэ турун бағатта. Хамтар, о, хамтарықты болан баран жекини уурта. Молодец, үчүгэй кисини көтөрдө. Өлөөн Боотура. Күрэхтэһиитин түмүктээтэ. Уонна киниэхэ дьэ махтал атылларын эмиэ этиэххэйин. Уопсайа кини алта көрүҥ кэнниттэн 68 очкыйы очколаах этэ. Үс төгүл үскэ оттон 30 метр төрдүн аҕыһы ойон 15 миэстэ булбута тутум эргииригэр төрдүн алтаны эргийэн 15 миэстэ мас тардыһыытыгар соһуччу 13 миэстэ буолан хаалбыта ох сааҕа алтыс миэстэ төрдүн алта кыйы школаах сүрүтүгэр 16 хапсаҕайыгар үһүс миэстэҕэ тиксибитэ. Айсен Сэмэнэп. Билигин Артем батта. Дера Артемы көрөбүт доҕоттор. Биэһэн аҕыс метрэ 9 сантиметр көрдөрүүлээх тааһы дьиитэ. Коля бастаан яры пока. Доҕотторлоҕун аҕабаппыт. Артем төһөнүк дьириттэн тулуктаах. Түгэммит тигинээн тиийэн кэллэ. Билигин кыайыылаах быһаарыллар, доҕоттор. Билигин кыайыылаах быһаарыллар. Артем Дьяконов ту эбэтэр Яков Дмитриев ту. Коля таска бастаан иһэр. Вообще темикке ботах. Коля топ-3-га бар дианыбын. Хапсаайка Юра Копырин. Чурапчы Баадыра. Бэкке саастаах дэркэн ол үттүгэ 179 сантиметр аҕуһун киирэ буолбута быйыл доҕоттор. Дыгын онньулорун былырыҥҥы үрүҥ көмүс медаль хаһайына иллэрэ аллааҥҥа боронса призера Уонна дьэ быйыл төрдүс төгүлүн кытта сылдьар. Ыччаттарга сүрбүй биир хаастаах уолаттарга дылы республика икки төгүллээх чемпиона буолар. Хамаанда, хамаанданан Кубок Федерации диэн ыытыллар. Онно Яков Дмитриев уонна Алексей Уваровский буоланнар икки төгүл эмиэ Кубок хаһайынан буола сылдьыбыттара. Манчаары Көрөбүт уолу. Уһатта сыллааҕы чемпиона. Оннук курдук. Дьэ, Артем барда, барда, барда. Геолого-разведочный факультет. Аҕа уолта таардаҕына бастыыр. Студена буолар. Чемпион буолар доҕоттор. Артем Барыта бэйэттэн результаттаах диэби курдук. Худуллаппыйбытын көрүөххэйин ити тарбахтарыгар кириэс накрест тутан барда. Өйдөөн көбү булаха бары атыннык туталлар. Артем Холкутун барда. Сынньамакка ылла. Холкутун баран. Манна кыра түһүү бар. Чемпион буолла балаадалттар. Дьэ манна дьэ бары туран эрэ көрөллөр. Артем Дьяконов баран иһэрин доҕоттор. Алтуна аста, Сеттон. Туон, дөрө кыргалла! Сеттон ылаһдьыбыта. Оҥа чугаһаата. Дөрө! Уонна доҕоттор! Уонна! Чемпион! Аҕа миэтэрэнэҕэ кэлэн сынньаммаппын диэтэ. Хаамтарар бок бүдүрүөн ылла. Кэнни баралайах. Дьэ уурда. Уонна доҕоттор! Дыгын оонньууларын. Чемпион! Истиэхэйин. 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 Пока бигэргэппэппит. Бигэргэппэппит. Интригалыахха, доҕоттоор. Дыгын оонньуутун 2 Уонна доҕоттор Дыгын оонньууларын 2026 сыллааҕы саҥа чемпионун көрсөн биэхэйин. Кини аата Артем Таһынан, таһынан ытыкытын бэлэхтээн уолга. Көрдөрүүтэ 82 метрэ 63 82 метрэ 63 сантиметр доҕоттор. Яков Дмитриевы Артем Дьяконов аһары түһэн саҥа Дыгын чемпиона кэлбитинэн барыгытын эҕэрдэлиибин. Ох, сына дьэ бу хартыынаны көрүн эрэ. Манна дьэ бары кэлэннэр Молодец! буолаллар. Алексей Уваровскай кэллэ доҕотто көрүн эрэ. Биир дойдулааҕа. Биир дойдулааҕа Руслан Михайлов. Дьэ олох бары кэлэн. О, Артем дьэ хараҥын утун дьэ уйумаары гынна. Обратан эрэллэр болу. Биир даҕаны уйумаарын ну манна кэлэннэр дьэ бары уолларын ордуллар ахаллар манна секим бар Иван Семенов бар. Аны устааччы болой бу мэй баатыр үндүрө баада. Төрүппүт уола Арылхан Уйбанов эмиэ баар эбит. Ити уолу аҕыйах сылынан хайаан да көрүөхпүт доҕоттор. Артем Дьяконов төрдүс холонутуттан Дыгын оонньууларын чөмпүйүөнэ үрдүк Молодец! Эҕэрдэлээн биэхэйин, эҕэрдэлээн биэхэйин Артем Дьяконова сүппэкки сааһыгар ылла дьэ. Квартира уонна 3 миллион доҕоттор. Биһиги уонна билигин кини дьоллоох чааһа. Наш Дэлэҕэ иллэр аһыл үһүс миэстэ буолбатаҕа, дэлэҕэ былырыын иккис миэстэ буолбатаҕа. Кини олох кирилиэһинэн үөһэ үрдэлгэ тахсар курдук үһүс, иккис уонна бастакы үрдэллэргэ таҕыста. Кэбээйилэр бастакы иккис миэстэ буоллулар. буолла. Онтон үһүс миэстэбит бээрэ кимий? Николай Матананов Байбал Друзьянов ону манна мин олороммун билбэккэ олоробун билигин. Отон да Юра хүрбэт да, барбат да, хүрбүт да, барбыт да. Айда эппин дии, абадаҕаны. Абадды буолла да, абадаҕаны. Дьэ, доҕоттор, Артем Дьяконов бүгүн билгэ. Сүрэҕин көтөрөр барытыгар барыгытын таптыыбын, барыгытын уурубун, барыгытыгар махтал диэн биллэрэр Артем Дьяконов уонна манна бу күүһүн бэссэр күүс уох ылар да диэххэ сөп. Ким хайдах өйдүүрүнэн хараҕым бэс-бэсимэ хаамар олох күүстээх дьарык, күүстээх тулуур, күүстээх дьулуур. Үлэ түмүгэ бу Юрий Капуридо дииллэрэ. Бу түгэни дьэ кини билэр. Уонна доҕоттор Артем Дьяконов квартира хаһаайына буолла дии. Квартира да үс бөлү. Хастаах уол. Бу уолугуттан мен ити кыах биэригэ кэпсэтэ ититэ сылдьыбытым ыҥыран ыалдьыты сылдьыбытым онно дьэ Юра баран Артем икки. Дьяконов квартирам суох диэбитэ манна аймахтарым квартираларыгар манна дьэ көрдөһөн олоробун диэбитэ билигин да кини бу эдэр ыал оҕолоохтор онно дьэ кыра оҕолоохтор уонна дьэ эдэр ыалга биир улахан дьол тосхойдо доҕоттор квартира ону таһынан үс мөлүйүөн арба нукта Ада Юраны кытта бэппит бу. Ребята, молодцы, а. Дьэ доҕоттор. Чүй уолтардаахтар. Оннуттан Николай Уйбанов тренер, мастаах тренера өссө биир улахан кыайыытынан эмиэ биһи түгүннэн туһунан эҕэрдэлээн биһи тоҕо диэн Николай Уйбанов 2021 кыһыллаата Алексей Уваровскай таһаарбыта онтон дьэ аҕыйах сыл буолан баран кини биир иитиллээччитэ Артем Дьяконов кыайыылаах үрдүк аатын ылла. Тэлээн бэйэхэй оо кыыма дьэ Юрий Копырин эмиэ биир эдэркээн сүрбэккэ хаастаах Чурапчы чулуута Төлөй Боотура. Көрүөхпүн баҕарбытым тээнэ барар. Биэ барда. Кыттыыта дьэ кини Дыгын оонньууларыгар сүрэхтэниитинэн сүрэхтэниитин көрдүбүт. Татааһын ровно 5 метрга тиийэн уурда уонна дьэ Чурап Чурапчы была вот дии. Э, Чурапчы уонна Уус Алдан да. Э, Копыринна дьонтон Уус Алдандар эмиэ булла дии. Аҕатынан Юра. Оннук дьэ доҕоттоор көрүөххэ Уус Алдан Чурапчы былааҕын иккиэннэрин тэлинниттэн санныгар ууран баран дьэ Юрий Копырины эмиэ эҕэрдэлээн биһиэхэйин Молодец, Юра. чөмпүйүөнүн доҕоттор. Онон биһи Артем Дьяконовы Онно дьэ Артем Дьяконовы дьэ Бастаан оттон Артем Дьяконов манна миэхэ тыл олорон иһэн билим манна дьэ Ил Дархаҥҥа баран илии тутуһар буолла дьэ доҕоттор куустуһуу үттэ үчүгэй момент буолан эрэр. Көрдөрөн эрэ, көрдөрөн ол Артем Дьяконов онно Ил Дархан Буолла хайа бу. Эҕэрдэлэ тураллар. Илии тутуһан баран дьэ. 31 өтүгүлүн ытыллыбыт. Дьэ доҕоттор, 31 төгүлүн ытыллыбыт Дыгын оонньууларын сүрбэ алта сыллааҕы дьэ түмүктэннэ. Чэ оонньуу буолла доҕоттор. Элбэх киһи дьэ Артему эҕэрдэлиэҕэ уонна Артем Үчүгэй киирсии буолла. Биһи Дьяконова диэн аамай тобу билиҥҥи кэмҥэ биллэр-көстөр бөҕөс буола түстэ. Артем отун биһи манна билин тута ыҥырабыт. Юрий Копырин Чурапчы. Артем олох дьэ олох эҕэрдэлиибин Артем. Элбэх киһи күүппүтэ, элбэх киһи Үһүс ким буолбутун билэппин баарабын. кэтэспитин буолуо. Төрдүс төгүлүн кыттаҥҥын. Эллэр аһыл үһүс миэстэ. Былырыын иккис миэстэ, быйыл бастакы миэстэ. Кыйдым диэн түгэн хаһан төбөҕөр кэлбитэй? Үтүө күннэн, үтүө киэһэннэн Саха сирин олохтоохторо. Ата, бастатан туран махтаныахпын баарабын. Бу тренердар баар, бу төрөппүттэр баар, чугас дьоммор, болельщиктар бар. Тоусайынан кыайбыппын билин да таҕайбах олоробун. Протокол көрүөхпүн наадаса. Кыйдын, кыйдын, кыйдын. Ото бу сайынан кыайыбын бу Хахам дьонугар аныыбын. Бу үрүн тунах ыһыах түмүктэммитигэр бу бары хахалар түмсэммит бу тобу бырааһынньыгы киэргэтэн ол сайынан бу хахам дьонугар чугас дьоммор дойдулаахтарбар аныыбын кыайыбын. То билин даҕаны олох итэҕэйбэххэ Кырабай кыйы буолла. Үлэрэ ол төһө кыйбыкыный, былырын төһө кыйбыкыный, уонна тобу кыйы хайдах курдук кэлэр эбитий? Күүстээх үлэ түмүгэ. Күүстээх үлэ. Отон туох эбит? Олох ыҥыр элбэх ханаалар киирэлэр этэ. Дьарыктанан иин бүтүөхпүн баарар этим. Үһүс, иккис иһин буолан абарар аайыт. Ото мин дьиҥинэн туох да талаан оһох киирбит. Күүстээх үлэ, күүстээх дьарык түмүгэ тренердэрим миэхэ итэҕэйэннэр бастаатым диэх. Дьэ, онотон тренерин сүрүн тренер Николай Иванов болар була дии. Кини манны бэлиэтээтибит иккис Дыгын оонньуулаан чемпионун иитэн таһаарда. Иккис буолду. Отон ааспыкка интервьюга эппитим курдук. Тренерим миин кэтэһэртэ Дыгын чемпиона буолуо диэн. Ото баҕа санаам этэ толордум диэммин. Дьэ. Оттон эмоцияны өйдүүбүт. Биир ыйытабыт хорох боотурдартан маннык бүтүөхпүт диллэр эн бүппэт ниин. Саан сүрбэк. Бүтүөхпүн баарбаппын. Мин сыалым өссө туола илик. Бу сыалым биир эрэ этаба буолла. Ол иһин мин тохтур былааным ыйын хоох. Саҥа хаҕаланна дии. Саҥа хаҕаланна ха. Эн историян. Аха. Оннук курдук. Хаҥа хаҕаланна. Бу сыалым пока туола илик. Дэ. Оннуттан биири өссө чопчулаан биһиэхэ квартиралаах этин дуо? Атан дьонум дьиэтигэр олоробут. Ити бар. Бэс бас билэр квартираны хоот. Бытта. Билин бээн аккар. Саҥа тутулла турар дьэ квартира хайаны боллун. Эдэр чыгылга дьиэ кэргэнтэн бытта. Ата хаамай туох буллаа дии. Бу Дыгын чемпиона диэн аата буллаа дии. Бэбин бу историяҕа киллэрдим. Квартира диэн буолбакка дии. Квартира диэн буолбатах. Бары даҕаны манна бириис туһугар кисиэппит бары Дыгын чемпиона буолан маннык холобура хаалар буллаа дии. Холобура бу тугу атыылаһан бараҥҥын олороххун хаппа ким даҕаны хайаабат онтон бу Дыгын чемпиона буоллаххына бу уһун үйэлэргэ хаалаҕын Достоин эбит олох а кыйпат туга булла баҕардаҕына даҕаны оннук буолла отон ыҥырык элбэх үлэни оҥоробут иһин биир биллибэт буоллаа ким кыайара бары үчүгэйдэр бары тэбис тэҥмит онно түһүлгэ быһаарар уонна бу үрдүк айыылар бу миигин талбыккытыгар үрүҥ айыы тойон таҥарабар махтанабын бу миигин Тыгын түһүлгэтигэр муҥутуур кыайылаах оҥорбуккутугар. Молодец. Тема шүдүк бүппэппин абылыһинти. Олох. Истэмин сөҕөллөбүн. Оннук. Онотон Артем энигин элбэ хүтэ элбэх билин кэтэһэ олорор бутта нин манна өр туппаппыт. Бастан отон аҕадалибит онтон эн кыйыгыр хаттары элбэх киһи итэҕэйэр этэ. Билэр этэ. Ото долгуйар аҕан этим. Элбэх киһи кэтэһэр этэ. Бу буолуон иннинэ даан хайдар увереннай хох сылдьыбытым. Куттанаҕа сылдьыбытым. Оо, дьэ хайдах форма сылдьарым буоллар, хайдах дьарыктаах тиийэрим буоллар диэн маннык бэйэбэр итэҕэйбэххэ сылдьыбытым буолуон үрбалтыска ылла диэбит курдук. Хайда эрэ иһин биир туох эрэ баар курдук. Онтон түһүлгэҕэ киирбиппэр олох атын буолан хаалбыта. Манна хайдар уһуктаммын, хайдар үчүгэй баайтык кэллим. Чачым, эн билин күнүн тосхойор эниги билин Молодец, эҕэрдэлииллэр, Алох. фристайлын гыраллар, Уважение. босхолубут өссө төгүл эҕэрдэ боллун. Этэҥҥэ. Окуя олох үчүгэйбит. Эдэр диэтэххэ. Олентон үрдүк айылар көрөндөр. Ол курдук, билин матч ТВ Бастаатаҕа дии, а? кэпсиир буолла. Матч ТВ курдук федеральнай спортивный компания манна кэлэн бу дыгын оонньууларбытын кэлэн эмиэ уста сылдьар. Э, матч ТВ-ге мен көрө көтөр доҕоттор. Онно көрө көтөр диир да. Кэпсиэххэйин ол курдук оттон таас көтөҕүтүгэр бастакы миэстэни ылла Николай Матаннанов 130 метре 13 сантиметр иттэ. Иккис көрдөрүү Павел Друзьяновка барда 91 метрини илдьэн кини кэпсиибин да үһүс миэстэ буолла доҕоттор. Байбал Друзьянов сэттэ көрүнтүгүнэн боруонса медаль хаһаайына буолла 91 метрини илдьэн Ариан Мэрин тааска үһүс Алексей Соколов доҕоттор тааска төрдүс буолла. О, Алексей Соколов бэһэ дойбута буоллар манна киисиэн сөп эбитэ буолла. Большаков Артем Дьяконов алтыс көрдөрүү онно кини Алексей Артем Дьяконов Яков Дмитриевы эрэ ситиэн наада этэ дии. Манна көрүөххэ эрэ 4 сантиметр ордук ууран дьэ Артем Дьяконов чемпион үрдүк аатын ылла. Биһини битер тас көрүҥнэрэ. Онтон Николай Матананов төһө даҕаны төрдүс миэстэ ылбытын үрдүнэн кини бу күрэхтэһиитин үрдээх үрдүк түмүктээтэ. Тоҕо диэн оттон кини бу сэттэ көрүҥтэн икки көрүҥэр бастакы миэстэни ылла. Маска уонна тааска саамай отон күүс уох быһаарар көрүннэрэр диэхэ. Маннаттан дэгитин маннык даҕатан эттэххэ биир хаама күүстээх уохтаах боотурбутунан дьэ матананах буолла диэн биһи этэр буоллахпыт диэн. Онно билин дьэ таас Иккис бочуоттаах миэстэни ылары ситистэ Чурапчы чулууна Боотур спортивнай клубтан Көрүнэрэ бу Ульяна Вишнякова диэн корреспондент матч ТВ-ттан Москваттан кэлэн үлэлиһиттэр. Биһиги Дыгын оонньууларбытын Саха иһигэр буолбакка бүтүн Россия үрдүнэн эмиэ билиэхтэрэ көрүөхтэрэ бу Дыгын оонньууларын туһунан ыһыах туһунан улахан сюжет тахсаары бэлэмнэрэ сылдьар. Онон эмиэ оттон биһи үөрэ истэбит. Ариан Мярин! Иккис бочуоттаах Дьэ билин оттон мас Боотур спортивнай клубтан Чурапчы улууһуттан таас көтөҕүүтүн дьэ түмүктэрэ баран эрэр Бастакы, иккис, үһүс миэстэ, миэстэни быһаарыы Ариан Мэрин үһүс миэстэ, иккис үрдэлгэ Байбал Друзьянов уонна бастакы үрдэлгэ Николай Матаннанов. 13 сантиметры олохтоон. Өтүс буолла. Ото толору үөрүтэ суоҕа тоһатара хараҕар быраҕыллар Николай Матананов 13 төгүлүн кыттарыгар кини ары-ары Молодец эмиэ, молодец өссө үлэлэспитэ Биллэр, кини бастыан баҕарар этэ. Аамай куһаҕана үс иһит киирэн баҕарата гыма хомойуох иһин кини төрдөн иккис школаах төрдүс миэстэнэн түмүктээтэ. Иккис болбот Байбал Друзьяновка Сылтан сыл дьэ дыгын оонньууларбыт сытырхайан иһэллэр. Уонна муҥутуур кыайыылаахха Николай Матаннановка кыһыл көмүс медаль. Оны төкөрөн да бу. Николай плюс народный аха, оннук. Онон үчүгэй диэбит курдук. Бириистэр тураллар диэбитте аҥардас бу муҥутуур кыайыылаах эрэ буолбакка хас биирдии сэттэ көрүммүтүгэр сыаналаах бириистэр, ону таһынан анал бириистэр эмиэ бааллар. Онон дьэ бытыгыммыт онньута сылтан сыл сайдан, үүнэн иһэр. Манан арап үһүс булун баабытым да буоллар, ча буоллар ытта. Манан арап манан уже бүтэрэ бол диэхэ күндэ бүтэһигэ диэхэ күндэ хайдара ханаабар. До кайдаҕына бүтэр ду. Кахи. Дьэ дэ. Икки күн тоххолуу бэттээхэй күрэхтэһиини көрдүбүт. Ча доҕоттор, үчүгэй баайдык хап. Ким кыайбытын көрдүбүт батта. Награждение көрдөрбөт дибин. Бэм барыхпын наада билигин. Ол ата билин айтты. Награждение көрүөхүтүн баара булахынаттан да. Көрүөхтэрин баҕарааччылар элбэхтэр. Тоққа кирен көрөрүн доҕоттор. Үчүгэй баайдык махтал турнир көрбүкүтүгэр ээ Маны көрбүккүтүгэр барыгыта махтанабын, шөп баайдык ыһыктаан. Девизтаахтар ити девизтерин ити Тэтэнгэ булуктур. боллун араас күрэхтэһиилэр боллун Махтал эйэхэ. тура атын тэрээһиннэр да боллун кэбэйэлэр ити Бу девизтерин эси бидэ МВК диэн көрөрүн награждениены диэн. Аны туран бу кэбэйэлэр кыйбыттар эмиэ мээнэҕэ буолбатах аныскы нэдиэлэҕэ өрөбүллэргэ аны кэбэйи.